Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 4. febrúar og fundurinn í dag að mestu helgaður atvinnumálum í Reykjavík og ber dagskráin þess merki. Forseta hefur borist dagskrárbreytingartillaga frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins þar sem lagt til að dagskrá fundarins verði breytt þannig að tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins kostnaðarmat á mögulegum sviðsmyndum varðandi stálgrindahúsið við Álfabakka verði sett númer 2 á dagskrá fundarins og að tillaga sama flokks lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði verði sett númer 3 á dagskrá fundarins á meðan tillaga sama flokks að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri verði númer 8. Björn Gíslason hefur óskað eftir að koma með athugasemd þetta og sæti. Gjörðu svo vel, Björn. Já, forseti, ég ætla nú að óska eftir að fá að koma upp. Mér finnst nú betri bragur á því og það svona megin reglan að menn flytji mál sitt úr pontu. Það er ekki hefð fyrir því í upphafi fundar. Hér dagskrártillögu að ræða, það þarf svo sem ekkert að fylgja henni neitt sérstaklega eftir, en þú hefur tækifæri til þess úr sæti núna. Gjörðu svo vel. Býtum nú við. Já, þú ert að hafna mér að fara upp eða sem sagt? Já, forseti hafnar því að þú komir hingað upp. Við höfum ekki verið að gera það fyrir bara dagskrá fundarins hefst. Gjörðu svo vel. En fyrirgefðu, forseti, ég vil þá fá að gera smá fundarhlé til að ræða hérna þetta mál. Óskar borgarfulltrúinn eftir fundarhlé í upphafi fundar? Já. Forseti verður við 2 mínútna fundarhlé. Komum fram.
Er settur aftur. Forseti var spurður að því hverju það sæti að taka athugasemdir og fundarsköp úr sæti og vísar forseti til 20. greinar. Þar 5. málslið sem segir borgarfulltrúi skal flytja mál sitt úr ræðustól nema forseti leyfi annað. Borgarfulltrúar skulu þó að jafnaði veita andsvör og gera stuttar athugasemdir úr sæti sínu. Og á þessum forsendum og þeirri hefð hefur borgarstjórn verið unnið hérna áfram. En ég geri ráð fyrir því að Björn Gíslason vilji fylgja eftir þessari dagskrártillögu sinni úr sæti. Gjörðu svo vel. Já, forseti, það er gott að heyra það. Þetta meginreglan að flytja þetta úr pontu en ég flyt úr sæti. Meginreglan að ræður séu úr pontu en athugasemdir. Já, þú last akkur að greina, ok. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð mér hér hljós undir fundarsköpum forseta. Fyrir fund forsætisnefndar borgarstjórnar föstudaginn 31. janúar síðastliðinn óskuðu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins eftir því að á fundi borgarstjórnar 4. febrúar 2025 yrðu eftirfarandi mál tekin til umfjöllunar. Númer 1. Tillaga kostnaðarmat á mögulegum sviðsmyndum varðandi stálgrindahúsið við Álfabakka. 2. Tillaga að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri. 3. Tillaga lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði. Málunum 3 var forgangsraðað í þessari röð. Beiðni fulltrúa Sjálfstæðisflokksins var breytt í meðförum forsætisnefndar þannig að samkvæmt útsendri dagskrá fundar borgarstjórnar 4. febrúar 2025 tillaga að lækkun fasteignaskatta Númer 1 af hálfu Sjálfstæðisflokksins, tillagan Álfabakka númer 2 og flugvallarmálið númer 3. Tillöguflytjandi í þessu Álfabakkamáli, það sá sem hér situr, vill og talar, vill að röðun málanna ráðist af því sem fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu til upphaflega. Ég ætla að lesa þessa tillögu bara aftur, ekki? Nú tíminn útrunninn. Þú ætla að gefa þér heimild, Þorsteinn ætlar að gefa þér heimild til að lesa bara heiti tillögunnar. Já, ég fæ ekkert að lesa þetta aftur, nei. Óþarfi, það allt. Gjörðu svo vel. Já, það semst heiti tillögunnar, semst dagskrártillögunnar, það með það. Já, það Álfabakka-tillögunnar sjálfsögðu, já. Það sem sagt, já, fyrir fund, hvað heitir, það tillaga kostnaðarmat á mögulegum sviðsmyndum varðandi stálgrindahúsið við Álfabakka sem var heitið tillögunnar. Takk fyrir. Einn hefur óskað eftir að gera örstuttu athugasemd við fundarsköp. Gjörðu svo vel, Helgi Ás. Forseti brýnir að fundarsköp og andsvör eru mínúta. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er mikilvægt fyrir alla borgarstjórna að átta sig á því að það er grundvallaratriði að borgarfulltrúi hefur fullan rétt samkvæmt lögum að leggja fram mál. Sjálfstæðisflokkurinn er stærsti flokkurinn hér í borgarstjórn og hefur rétt á því að vera með mál númer 2. Hann lagði fram ákveðna uppröðun og það er engar forsendur samkvæmt lögum að hafna því að setja Álfabakkamáli númer 2 á þessari dagskrá fundarins. Það er rökstutt í greinargerð hvers vegna Álfabakkamáli hefur tengst við atvinnumál í borginni vegna þess að mergur málsins sá að það mál var bara ljós á skort á framboð á viðunandi atvinnulóðum í borginni og hvers vegna æ fleiri fyrirtæki sé að flýja með starfsemi sína í önnur sveitarfélög. Og ég vísa hér sérstaklega í álit innviðaráðuneytisins dagsett 13. nóvember 2023 þennan óskoraða rétt borgarfulltrúa. Þannig að þetta er ekki bara fonsaðri. Þetta snýst grundvallar lýðræðislegan rétt þeirra sem hér eru meðal annars í stjórnarandstöðu að leggja fram mál á dagskrá borgarstjórnarfunda og það sé í samræmi við vilja þess flokks í hvaða röð málin séu tekin fyrir. Takk fyrir þetta og forseti hefur einmitt álitið ávallt í fyrirrúmi og einmitt þess vegna er málið á dagskrá eins og borgarfulltrúum er heimilt. Það segir hins vegar ekki neitt röðun og þar hefur skapast hefð undanfarin kjörtímabil, en í því felst engin réttur, hvorki fyrir stærstu né minnstu flokkana. Tveir hafa átt að óska eftir að koma með stuttar athugasemdir, og mér sýndist að vera Kjartan Magnússon fyrst og síðan Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel, Kjartan. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég tek undir
það sem kom fram í máli Björns Gíslasonar og Helga Áss Grétarssonar borgarfulltrúa hér á undan. Það er alveg ljóst að samkvæmt 27. grein sveitarstjórnarlaga og 34. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar þá eiga borgarfulltrúar rétt að máli verið tekið á dagskrá borgarstjórnarfundar hvert af málefni sem varðar hagsmuni sveitarfélagsins. Meirihlutinn hefur verið iðinn við það á þessu kjörtímabili að skapa ýmsar nýjar hefðir í því skyni að koma í veg fyrir að fulltrúar minnihlutans nái fram málum sínum. Eins og í málefnum ljósleiðarans þá var beinlínis bannað 2 fundi í röð að ræða málið. Meirihlutinn bannaði málið þó það hefði verið lengi í nokkra mánuði í opinberri umræðu. Nú er gengið lengra með því að raða málum að geðþótta meirihlutans greinilega til þess að koma í veg fyrir að umræðan við óþægilega og vandræðalega álfabakkamál verði rætt á þessu fundi. Það var rætt á síðasta fundi og borgarstjóri fann þá sérstaklega að því við þann sem kom því að dagskrá þess fundar að það væri til umræðu 2 fundi í röð. Þannig að meirihlutinn er greinilega að sveigja og misnota og brjóta fundarskrá borgarstjórnar í pólitísku skyni. Takk fyrir þetta og forseta ber skylda til þess að upplýsa að umræða þema fundarins var rædd fyrir áramót. Póstur fór til allra í forsætisnefnd þema fundarins og uppröðun einnig. Þannig að þetta er svo sem allt til skriflegt. En næstur í andsvar og forseti mun síðan halda áfram og við göngum þá bara til atkvæði þessa dagskrá og gera tillögu. En einn hefur í viðbót óskað eftir andsvari og forseti hefur lokað mælendaskrá fyrir andsvör að þessu sinni. Það er Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er mikilvægt að þau alvarlegu mistök verði leiðrétt sem að gerð hafi verið útsendri dagskrá borgarstjórnar með því að forseti borgarstjórnar hefur tekið sér það vald að hlutast til röðun mála Sjálfstæðisflokksins á dagskránni. Samkomulag hefur ríkt frá síðasta kjörtímabili það að Sjálfstæðisflokkurinn, stærsti flokkurinn, eigi annað málið á dagskrá borgarstjórnar og það er því ákvörðun flokksins sjálfs hvernig hann raðar sínum málum en það er ekki á höndum forseta að gera það eða við meirihluta borgarstjórnar. Og það vald að hliðra til máli Sjálfstæðisflokksins á dagskránni með þeim rökum að það mál sem Sjálfstæðisflokkurinn óskaði eftir yrði annað mál á dagskránni flokkaðist ekki undir þema fundarins sem atvinnumál stenst enga skoðun vegna þess að máli varðar atvinnulóðina á Álfabakka og tengist skorti á atvinnulóðum í borginni. Og ég bara vísa í það eins og þeir hafa gert hérna félagar mínir bæði Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi og Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi og vísa til álit innviðaráðuneytisins 13. nóvember 2023 þar sem kemur fram að ráðuneyti leggur áherslu á réttur sveitarstjórnarmanna samkvæmt 1. málsgrein 27. greinar sveitarstjórnarlaga til að koma málefnum á dagskrá sér ríkur. Ok, hvað er ekki með þetta? Takk fyrir þetta, forseti ítrekar að máli á dagskrá. Við búum bókun. Og það er bara sjálfsagt mál, en forseti vill ítreka það að máli á dagskrá. Það er sjálfsagt mál, eins og við margótt farið yfir hér. Forseti ítrekka líka 10. greinina í samþykktum, það sem er alveg skýrt að forseti ber ábyrgð á dagskrá borgarstjórnar. En við skulum halda fundinum áfram, mótmæli hafa komið fram, það er bara sanngjarnt að það sé gert í lýðræðissamfélagi og nú hefur alheimurinn móttekið það. Gjör svo vel, það er bara fínt, þið gerir það. Er Marta Guðjónsdóttir að óska eftir að gera örstutta athugasemd? Vissulega er það forseti ágæta borgarstjórn. Marta Guðjónsdóttir, þú ert alltaf búin að gera athugasemd nú þegar. Ég ætla að gera stutt athugasemd. Gjörðu svo vel, örstutt, hún verður ekki 1 mínúta. Já, bara... Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, vissulega er það rétt að forseti ber ábyrgð á dagskránni en forsetin hefur ekki það vald að ráða röðun mála flokkana á dagskránni. Takk fyrir þetta. Jú, forseti hefur einmitt þá ábyrgð að raða og gerir það gjarnan í samráði við forsetisnefnd. En við skulum bara lesa 10. greinina hérna í hliðinu og eftir, það er sjálfsagt mál. En þeir sem samþykkja þessa dagskrárbreytingatillögu gefi merki vinsamlegast. Þú samþykkja þetta? Þeir sem samþykkja eru
má ég sjá má forseti ekki bara stýra fundinum? Þeir sem samþykkja dagskrárbreytingatillöguna vinsamlegast gefi merki og það eru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins, þeir sem á móti kunna vera og Flokk fólksins og það eru þá fellt með atkvæði meirihluta á hjásetu Vinstri grænna og Sósíalistaflokks, ekki satt? Friðjón samþykkti. Ég samþykkti, ég var bara annars hugar. Varstu annars hugar? Já. Það var allir einhver rögli. Já. Það er rétt, borgarfulltrúi Friðjón, það voru einhverjir ekki með. En forseti ætlar að halda áfram. Forseti hefur aftur á móti ákveðið að gera breytingu á dagskrá þannig að mál númer 9 sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri verði mál númer 2 á dagskrá fundarins. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði færist neðar á dagskrá í staðinn og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, er það rétt skilið hjá mér að við vorum að gangi gegnum atkvæðagreiðslu hvort að færa ætti 9. mál upp sem annan dagskrárlið. Það er fellt að meirihluta en forseti borgarstjórnar leggur síðan til að það verði annar liður. Er þetta bara er ég að misskilja hlutina þarna? Þetta er sitthvort málið. Sjálfstæðisflokkurinn er með 3 mál að dagskrá fyrir þessum fundi og við vorum að fella það, borgarstjórn var að fella það að mál stálgrundarhús í Álfabakka yrði ekki gert að máli númer 2 en hins vegar barst forseta fyrir helgi ósk dagskrárgerðarbreytingu og litla orðalagsbreytingu á tillögunni og forseti samþykkti það að tillaga Sjálfstæðisflokksins um að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæði í Vatnsmýri væri færð sem var einnig ósk Sjálfstæðisflokksins. Þannig að forseti leggur til að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum og þá lít ég svo þá að það sé. Forseti þarf einnig að leita afbrigða til að taka á dagskrá lausnarbeiðnir vegna 2 varaborgarfulltrúa og lausnarbeiðnir bárust eftir að fundur var boðaður og verður sendur fundamönnum núna. En þá skulum við gera smá forsetaskipti. Þá göngum við til dagskrár og við hefjum borgarstjórnarfundinn á umræðu atvinnulífið í borginni, stöðu, áherslur og tækifæri og fyrst tekur til máls borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum í dag með þemafund atvinnumál og efni fundarins, eins og þið sjáið á dagskrá fundarins, er fjölbreytt. Við erum hér að fara að ræða almennt atvinnumál, stöðu og áherslur. Við ætlum að ræða hér atvinnustarfsemi á flugvellinum. Við ætlum að ræða hér menning og listir og áhrif þess og mikilvægi í atvinnulífinu. Við ætlum að ræða hér vinnumarkaðsmál og við ætlum að ræða hér svona áfangastaðamál. Þetta eru svona þessi stóra vídd atvinnumála sem við ætlum að ræða hér í dag. En hún er engan veginn tæmandi, svo langt í frá. En í þessari umræðu hér er allt undir. Það er atvinnan í borginni, það er nýsköpun, það er menning og listir og það eru atvinnugreinarnar okkar. Atvinnugreinar eins og ferðaþjónusta, útgerð, verslun og þjónusta, svo eitthvað sé nefnt og það er gríðarleg flóra af atvinnutegundum hérna í borginni. Við eigum hins vegar engar sérstaka tölur yfir það, nákvæmlega í borginni. Við eigum tölur yfir það fyrir landi í heild. En eitt af því sem við viljum gjarnan fá er betri mynd af atvinnuvegum Reykjavíkur. Og ég er eiginlega, svo ég segi það nú enn og aftur, ég er eiginlega alveg viss með að við værum lítið sveitarfélag út á landi og værum við kannski með þetta svolítið á hreinu.
svona í grófum dráttum væru við með það í beinunum og í DNA-in okkar. En við vitum að stórar atvinnugreinar eru hérna. Við þekkjum ferðaþjónustuna vel, við þekkjum verslun og þjónustu, við þekkjum áhrif menningarlífs og við þekkjum það að Reykjavíkurborg er einn stærsta útgerðarborg og höfn landsins. En förum aðeins í tölurnar. Byrjum og ég á að benda hvert. Á. Ekki þrátt fyrir að ég íti á. Og þarna kikkaði það inn. Byrjum á. Þannig að ég á að vissa þess að þanga. Eitthvert, ég ætla að gera test. Já, sko, þetta svona örlítið meiri diskant í þetta. Byrjum á Reykvíkingum. Hérna eru tölur síðan 2023. Þá vorum við 136.900 og borgin vex hratt og það er hægara sagt en gert að vaxa á sjálfbæran hátt við þær kringumstæður sem við höfum búið við undanfarin ár. Bara árið 2023 sem þið sjáu á þessum tölum, þá fjölgaði okkur hér í Reykjavík 3.783 og við erum í dag 140.000 manns. Við höfum oft sagt, ef við setjum þetta í eitthvað samhengi, þarna erum við árið 2023 að stækka 1 stykki Hveragerði, sem er nú eitt af frábærum sveitarfélögum Suðurlands. En við þekkjum öll þau áhrif sem svo mikla fjölgun hefur á borgina og við þessu höfum við brugðist og erum stöðugt að. Það er verkefni okkar hérna í borginni að vera stöðugt að hugsa húsnæði, samgöngur, grunnþjónustu í mennta- og velferðarmálum og allri þeirri flóru af þjónustu sem borgin veitir og ég veit að fáir þekkja það betur en þið hérna í þessum sal. Helstu uppbyggingar svæðin okkar eru tengd svokölluðum uppbyggingar ás sem að við höfum haft fyrir framan okkur og var samþykkt í nýju aðalskipulagi árið 2014. Og samgöngusáttmálinn var síðan samþykktur árið 2019 en síðan eru liðin 5 ár. 90% af því sem við erum að gera, 80-90% af því sem við erum að gera tengist nákvæmlega þessum samgöngu ás bæði í nýjum íbúðum en líka í uppbyggingu á atvinnuhúsnæði. Og hér sjáum við glæru eða myndir af þróunarsvæðunum. Ég ætla ekki sérstaklega að fara í þessi þróunarsvæði í minni ræðu en ég ætla aðeins að veita miðborginni dálitla athygli. Stóra málið okkar þegar kemur að atvinnu er atvinnustefnan okkar sem var samþykkt árið 2022 hér í þessum sal samhljóða sem skiptir gríðarlega miklu máli. Þar er lögð áhersla á alþjóðlegt samkeppnishæft umhverfi fyrir borgina þar sem atvinnulíf, menning og nýsköpun er í forgrunni. Og það er einnig lögð alveg sérstök áhersla á stöðugt og gott samtal við atvinnulífið og byggja upp traust og samvinnu. Og við höfum haldið atvinnulífsfundi sérstaklega til þess. Og hvað hefur atvinnulífið sagt við okkur á þessum fundum? Og á síðasta fundi sem við héldum í Höfða fyrir rúmlega ári síðan, þar fengum við líka með okkur klasasamfélagið, háskólana og verkalýðshreyfinguna ásamt atvinnulífinu. Og hvað sagði þessi frábæri hópur við okkur? Hann sagði, við þurfum fyrirsjáanleika. Við þurfum innviða uppbyggingu áframhaldandi á húsnæði og samgöngur. Og þetta vitum við. En svo sögðu þau líka ýmislegt sem er mikil pólitík í og er heljarinnar sprengju svæði og það er við viljum góða þjónustu á leikskóla og rýmri opnunartíma. Þetta segir atvinnulífið. Við viljum lengri opnunartíma leikskóla. Af praktískum ástæðum, sannarlega, ég átta mig á því. En þetta er til dæmis eitt af því sem getur verið mjög viðkvæmt að ræða pólitískt. Af því að við höfum ekki verið að rýmka opnunartíma sveitarfélögin þvert á móti. Við höfum verið að stytta opnunartíma. En atvinnulífið segir við þurfum rýmri opnunartíma. Við þurfum aukna áherslu á nýsköpun og stuðningu klasa sem samfélag. Stefnan okkar er alveg skýr í borginni. Borgin vill skapa nærandi umhverfi fyrir fyrirtæki til þess að blómstra og dafna. Við viljum að umhverfi þar sem sköpunarkraftur fær að njóta sín. Við viljum tæknilega sterka innviði, gott aðgengi að grænum svæðum og sterka samfélagsgerð. Og við viljum ýta undir fjölbreytta atvinnuþróun að Reykjavík sé alþjóðlega viðurkennd, miðstöð, sköpunargleði, menningar og nýsköpunar. Og til þess að það megi verða, þá þurfum við að taka þátt
í margvíslegum verkefnum. Og orðspor Reykjavíkur skiptir nefnilega gríðarlega miklu máli fyrir okkur á erlendir grundu. Eins og þið sjáið, þá eru Íslandsstofa og markaðsstofa höfuðborgarsvæðisins að sinna markaðssetningu fyrir Reykjavík á erlendum vettvangi. Við rekum síðan alþjóðaverkefni með styrkjum frá Horizon og Live og Bloomberg, þetta eru verkefni sem þið þekkið, sem hafa auðvitað líka áhrif á orðspor borgarinnar erlendis. En það skiptir okkur máli að samræma skilaboðin þvert á öll vörumerkin og við séum að stuðla að því að Reykjavík sé spennandi og sjálfbær áfangastaður fyrir ferðamenn, erlenda sérfræðinga og fyrir fjárfesta. Og verkefnin sem við sjáum hér tengjast einmitt fjárfestingum, þróunarsvæðum borgarinnar og ekki síst ferðaþjónustu. Visit Reykjavík nú sameiginlegt verkefni alls höfuðborgarsvæðisins og ég ætla að fara betur í það seinna á eftir. En mig langar kannski núna að draga sjónum aðeins að Inspired by Iceland, sem alþjóðlegt markaðsverkefni sem við höfum tekið þátt í nokkurt skeið, en verkefni snýr að ferðamönnum og fyrirtækjum sem hafa sérstakan áhuga á menningu og listum og eru líklegir framtíðargestir Reykjavíkur og kaupendur af íslenskum vörum. Og við höfum einnig endurnýjað þennan samning við Íslandsstofu og gerum það í borgarráði á dögunum. Annað stórt verkefni sem við tökum þátt í og erum leiðandi í, það að segja Reykjavíkurborg, og það er Meet in Reykjavík sem einnig fóstrað af Íslandsstofu. En verkefnið samstarf Reykjavíkurborgar, Hörpu og Íslandsstofu og ýmissa fyrirtækja úr ferðaþjónustu sem snýr að því að fá til borgarinnar ráðstefnu og fundi og verkefni miðar að því að minnka árstíðasveiflu sem eykur hótelnýtingu á veturnar en ekki síst laðar að betri borgandi gesti eins og við ræðum oft. Og bara til að setja þennan geira ferðaþjónustunar sem heitir innan ferðaþjónustunar MICE-markaðurinn, af því að hann snýr Meetings and Incentives Trips, sem eru þá ferðir og fundir, ef við íslenskum það. Áhrif þessa gríðarlega mikill. Hann 30 milljarðar í heildar áhrif inn í hagkerfið og það eru 72.000 ferðamenn sem koma bara í kringum þessa viðburði. Þessir ferðamenn eru lengur og þeir eyða meira. Þannig að þess vegna erum við að tala að þessi hópur sé betur borgandi. En þá það hvað höfum við, hvernig borgin hjá okkur núna? Það hefur gríðarleg breyting orðið á miðborginni undanfarin ár. Heilsársferðamennska hefur gríðarleg áhrif og við fundum það bara í heimsmarkaðnum hvaða skiptir miklu máli. Og ferðamenn hafa glætt borgina lífi sem gerir það að verkum að íbúar borgarinnar búa nú við öflugri og skemmtilegri borg. Það miklu meiri sátt þróun miðborgarinnar sem öflugt og kraumandi miðborgarsamfélag. Þar sem fyrirtækin í borginni taka þátt og markaðssetja og það það miðborgarfélagið sem fer fyrir því. Og við höfum sérstaklega unnið með miðborgarfélaginu í kringum síðustu jól, ég held að öll inn í þessum sal þekki það hvað jólin voru falleg hjá okkur í ár. En það eru nokkra tölur sem eru sláandi skemmtilegar núna, sem eru samantekt þá það hvernig staðan í miðborginni, því að hér alltaf talið. Og við heyrum oft mikla umræðu tóm rými í borginni. Slík umræða ekki nýja nálinni. Ég þekki það vel eftir að hafa verið rekstraraðili í Smáralind. Það alltaf umræða verslun og þjónustu. Og það ekki óeðlilegt í þessum bransa að það sé 10% rýma alltaf á hreyfingu. Nú miðborgin undir því, hún í 9,8%. Ég ætla að leyfa ykkur aðeins að ná þessum tölum inn og ég ætla að fá að halda áfram í ræðu númer 2 þar sem við förum í ferðaþjónustu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næstur á mælendaskrá borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér í borgarstjórn í dag ætlum við að ræða atvinnulíf, stöðu þess, áherslur og tækifæri auk fjölda annarra tillagna sem að tengjast atvinnumálum. Og atvinnulíf í borg ekki bara störfin sjálf og fyrirtækin, heldur hefur atvinnulífið djúpstæð áhrif á samfélag, menningu og lífsgæði í samfélögum. Og það má kannski segja að atvinnulífið sé einhverjum hætti samofið sjálfsmynd borga. Og þá veltum maður fyrir sig hver eiginlega sjálfsmynd Reykjavíkur í þessu samhengi. Jú, við byggjumst upp sem verslunarþorp á 18. öld, útgerðarbær eftir að Höfnin var byggð í byrjun 19. aldar og ennþá erum við stærsta útgerðar
bæjarfélag á landinu og svo erum við stærsta matvæla framleiðslusvæði landsins og svo erum við orkusveitarfélag og miðpunktur ferðaþjónustu í landinu og þessi grunnur gömlu Reykjavíkur, hann í sjálfu sér óbreyttur. Útgerð, iðnaður, orka, matvæli og svo með menntaskólanum í Reykjavík og síðar Háskóla Íslands byggðist upp menntasamfélag sem styður við stoðir atvinnulífsins. Og í dag borgin blómstrandi að þúsundum sprota þar sem að hugmyndir hitta fjármagn á hverjum degi og borgin styður við. Og þetta það sem að gera það verkum að borgin samkeppnishæf í alþjóðlegum samanburði og þannig verður hún að vera. Við viljum að hér sé auðvelt að stofna og reka fyrirtæki. Og við verðum að bjóða atvinnulífinu kjöraðstæður og veita góða þjónustu og sýn okkar í því birtist í stefnum í atvinnu, nýsköpunar og ferðamálum. Við viljum að hér séu aðstæður og jarðvegur sem laða að hugmyndaríkt og atorkusamt fólk. Og það sem borgin leggur til og við þurfum að passa að sé alltaf í lagi bara þessi grunninnviðir. Vegir, flugsamgöngur, hafnir, lagnir, háskóla og rannsóknarsamfélag, líka falleg borg, falleg almannarými og að sorpið sé hirt og snjórinn mokaður. Allt þarf þetta að fúnkera. Og svo erum við með þessa stærri samfélagslegu þætti eins og að búa við öryggi og frið og sem blessunarlega á við hér í Reykjavík. Annað dæmi innviði sem eru nátengdir atvinnulífinu leikskólar og dagvistunarúrræði og eins og foreldrar þekkja fara leikskólapláss, þau haldast í hendur við það að geta farið út á atvinnumarkaðinn hratt og örugglega og við í meiri hlutanum erum með þessi mál í forgangi og á næstu misserum tökum við aftur í notkun leik- og grunnskóla sem hafa verið í framkvæmdum vegna myglu og eins á teikniborðinu samningur vinnustaða leikskóla við fyrirtæki og stofnanir enda viljum við brúa bilið með fjölbreyttum aðferðum og þurfum að ræða þetta hugmyndafræðilega en líka fjárhagslega þegar að kemur inn í ráðum borgarinnar. En leið og við sköpum aðstæður fyrir öflugt atvinnulíf þá verðum við að stuðla að öflugri uppbyggingu íbúðarhúsnæðis að því okkur fjölgar, störfum fjölgar, íbúðum fjölgar og nú hafin uppbygging á Ártúnshöfða og ný svæði á Kjalarnesi og í Úlfarsárdal eru opnuð. Vogabyggðin heldur áfram að stækka og framundan umfangsmikil uppbygging á Keldum og á Keldnaholti. En við þurfum líka að byggja fyrir þá sem að hætta á atvinnumarkaði og erum að undirbúa og vinna að þróun lífsgæðakjarna á nokkrum stöðum þar sem að hugsunin að byggja fyrir eldra fólk með þarfir þeirra í huga og hugsunin með lífsgæðakjörnum að tryggja fjölbreytni, góða þjónustu í nærumhverfi og búa því í heildina til aðlaðandi umhverfi fyrir fólk með ólíka þjónustustarfir. Og þetta ákveðin nýsköpun að því við erum að búa líka til viðskiptatækifæri í kringum lífsgæðakjarna í því nýrri tegund af þjónustu fyrir eldra fólk. Þannig getur borgin með borgarskipulagi, með velferðarhugsun og nýskapandi hugsun búið til og stuðlað að auknum viðskiptum og nýjum tækifærum. En þótt að ég hafi verið svona dálítið í gömlu atvinnuvegunum hérna áðan og þeir séu ennþá til staðar, þá vitum við að atvinnumarkaðurinn að breytast hratt samhliða tæknibreytingum, störfum án staðsetningar, jafnvel þvert á landamæri, þeim fjölgar og í okkar nútímalegu borg þá viljum við sjá enn meiri áherslu á nýsköpun og skapandi greinar samhliða miklum vexti ferðaþjónustunnar og annarra atvinnuvega. Og atvinnu- og nýsköpunarstefna borgarinnar leggur sérstaka áherslu á hugvitsdrifinn útflutning, skapandi greinar og grænan vöxt. Og dæmi hvernig nýsköpun getur allstaðar virkað sjávarklassinn út á Granda. Hann leiðandi í verðmætasköpunu í bláa hagkerfinu og þar hafa orðið til snilldarlausnir og vörur sem að tengjast hafinu og ég vona að við höfum öll farið þangað og heimsótt sjávarklassan en ég geri það á dögunum og nú fyrirhugað að stækka húsnæði sjávarklassan sem að mun gerbreyta tækifærum til haftengdrar nýsköpunar. Og þetta ótrúleg orka og grunnurinn að þessu öllu þessir öflugu háskólar sem við eigum hér í Reykjavík í rannsóknum og kennslu, Háskóli Íslands, Háskólinn í Reykjavík. Þeir eru gríðarlega mikilvægir bakhjarlar og samstarfsaðilar nýsköpunargeirans og borgin styður með beinum fjárframlögum og öðrum óbeinum stuðningi við verkefni eins og Hringiðu, Gulleggið, FabLab, Innovation Week og nýsköpunarsjóð námsmanna sem öll mikilvæg fyrir frumkvöðla.
Af því að unga fólki okkar verður að hafa eitthvað að leita með hugmyndirnar sínar. Og auk þess að vinnur borgin með orkuklassanum, ferðaklassanum og fjártækniklassanum að skapa aðstæður fyrir spennandi verkefni og vaxtarsprota. Og þessi tenging á milli og samstarf á milli háskóla við fyrirtæki og stofnanir í kring gríðarlega mikilvæg og þar má nefna Íslenska erfðagreiningu, Landspítalann, Nýja Landspítalann og Alvotech. Allt hverfist þetta utan það að vera meðvituð að þessi tenging menntunar, atvinnulífs og innviða lykilatriðið í samkeppnishæfni borga. Og þá má nefna Vísindaþorpið í Vatnsmýri sem samstarf Reykjavíkurborgar, HÍ og HR, Vísindagarða og Landspítala og Vísindaþorpið vinnur á sviði innviða og samgangna fyrir svæðið í heild og markaðsetur Vatnsmýrina sem ákjósanlegt svæði fyrir erlend nýsköpunarfyrirtæki og fjárfesta í samvinnu við Íslandsstofu. Og þá samhliða unnið að því að laða að borginni erlenda sérfræðinga af því að það skiptir máli til þess að viðhalda samkeppnishæfni okkar að fá til okkar erlenda sérfræðinga með nýjar hugmyndir og nýja þekkingu. Og fleira, við höfum eins og þið vitið að þróa þekkingar og nýsköpunarkjarna í Miðborg, Vatnsmýrinni, Gufunesinu, Álfsnesinu. Í Gufunesinu hefur risið kvikmyndaver á heimsmælikvarða og á Álfsnesi verður hringrásargarður enda sjáum við sífellt fleiri tækifæri í því að vinna verðmæti úr því sem áður var talið rusl. Og hefðbundin athafnasvæði eru líka til staðar fyrir iðnað og vörugeymslur, til dæmis á Esjumelum og að því að einhver var nú að segja hérna áðan að það vantaði atvinnulóðir, þá vil ég bara minna á það að nýlega skrifuðu 5 fyrirtæki undir lóðavilyrði lóðir á iðnaðarsvæði á Hólmsheiði og þetta eru bara risastór fyrirtæki, lykilfyrirtæki, Ölgerðin, Alvotech, Parlogis, Veritas og ferðaþjónustu fyrirtæki Safari. Þetta er bara mjög flott að fá þessi stóru fyrirtæki inn í borgina aftur. En það þarf að vera gaman í borg til þess að hún sé vaxandi. Menning, það verður að vera menning, tónlist, góður matur, þá viljum við vera hér og menningarstefnan okkar tekur á þessu. Það sem segir skýrt að menning borgin vilji búa til framúrskarandi aðstæður fyrir listafólk og menningarstarf og við rekum sjálf öfluga menningarstofnanir, Borgarbókasafn, Listasafn Reykjavíkur og Borgarsögusafnið sem að reka samtals 16 menningarhús alla borgina, Borgarleikhús, Sinfonían, Harpan, allt þetta hluti af því að búa til dýnamískt menningarlíf en á sama tíma erum við að styðja við sprotana eins og Tjarnarbíó og ýmissa sjálfstæða hópa af því að þangað leikar unga fólki til með hæfileika sína. Ferðaþjónustan hefur náttúrulega fest sig í sessi sem ein af stærstu atvinnugreinum landsins og höfuðborgin gegnir þar lykilhlutverki. Við erum að markaðssetja borgina sem sjálfstæðan áfangastaf meðal annars í gegnum samninga við Íslandsstofu, Meet in Reykjavík og markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins og flest ferðaþjónustu fyrirtæki landsins eru í Reykjavík og þannig að þessi samstarfssamningar eru mikilvægur liður í því að styðja við þessa stóru atvinnugrein og samstarfi í Íslandsstofu, það má nefna að á síðasta ári skiluðu Inspired by Iceland North America verkefnin 760 milljón birtingum af umfjöllunum í bandarískum miðlum til markhópa. Þannig að þetta og þarna fáum við tækifæri til þess að kynna okkar menningarlíf, hátíðirnar og matarmenningu og ýmislegt fleira. Þannig að við erum held ég að gera þetta rétt og öflugt atvinnulíf undirstaða í góðu samfélagi. Í Reykjavík eru allar forsendur til þess að við náum að þróast áfram og skapandi hátt, þar sem allir borgarbúar hafi tækifæri til að þróa hæfileika sína, þar sem gott að stofna fyrirtæki og þar sem borgin góður samstarfsaðili og þjónustuaðili. Takk. Borgarstjóri hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka þessa yfirferð borgarstjóra, en hann talaði skipulagsmál meðal annars, eigna og atvinnu og borgarþróun. Og við ætlum nú að vera hérna með mál sem að varða sérstaklega mjóttina og það er þá spurningin, kemur til greina að breyta skipulaginu í mjót með einhverjum hætti, meðal annars í norðurmjót, en svo er það kannski stærra mál og það er það að mjög mörg fyrirtæki eru lítil eða meðalstór fyrirtæki
og það er verið að umbreyta hverfum eins og í Vogum og í Ártúnshöfða og eins og til dæmis bifreiðaverkstæði og alls konar þjónusta sem var boðið upp á þessum hverfum. Hefur borgarstjóri áhyggjur af þessum rekstraraðilum og líka bara almennt séð hver framtíðarsýnin hjá Reykjavíkurborg við að þróa atvinnustarfsemi í austurhluta borgarinnar? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, auðvitað verðum við vör við þá umræðu sem fer fram þegar við erum að umbreyta svæðum úr iðnaðarsvæðum í íbúðarhúsnæði, eðlilega. Það þarf líka, sumt af þessum svona stærri og grófari iðnaði hefur farið upp á Esjumela og annað að fara upp á Hólmsheiði og við erum að reyna að skipuleggja lóðir fyrir þann iðnað. En við vitum alveg samt sem áður að það er mjög mikilvægt að það séu léttari iðnaðir eins og bílaverkstæði og fleira sem þarf að blandast inn í byggðina. Við þurfum að huga því í allri okkar skipulagsgerð. Þess vegna til dæmis varðandi Keldur og Keldnaland, þar er gert ráð fyrir minnir mig 6.000 störfum. Það er eðlilegt að það sé léttari iðnaðir með einhverjum hætti reynt að vefja hann inn í skipulag af því að annars þarf að leita út fyrir þéttustu parta borgarinnar í þá þjónustu. Það er ekki það sem við stefnum að, þannig að þetta þarf að gerast í gegnum skipulagsgerðina. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, punkturinn það er þá bara staðreynd að það er nátengt einstök skipulagsmál og þróun atvinnulífs í borginni. Og það bara þá skiptir máli eins og í Álfabakkamálinu að greina hvað fór hér úrskeiðis. Hvers vegna vildi viðkomandi rekstraraðilar fá þessar lóð til að sinna þessari tilteknu starfsemi? Jú, það var staðsetningin. Sú skipulagning að færa mjög mikið af starfseminni á Esjumela og Hólmsheiði, hún gerir alla samgöngur flóknari og erfiðar og lengri og maður velti fyrir sér stundum hver eiginlega pælingin að útrýma í raun og veru iðnaðarhverfum og í staðinn komum bara íbúðir. Og svo er það annað að ekki ástæða að borgin hafi sérstaka stefnu að færa sem mest atvinnustarfsemi úr miðbæ Reykjavíkur eða vesturhlutanum yfir í austurhlutanum. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og svarað andsvar öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held ég hafi skilið borgarfulltrúann réttir, hann sagði hvort það væri ekki stefnan að fjölga störfum austar í borginni. Það er sannarlega stefna og markmið að gera það til þess að sem færri þurfa að keyra hingað inn í flöskuhálsinn vestur í bæ. Þannig að ég held að það sé skynsamlegt. Aðalatriðið er að gera þetta bara í réttum hlutföllum og huga því í öllu okkar borgarskipulagi að það sé atvinnustarfsemi eins og hendar inn í hverfunum. Við vitum alveg eftir alla okkar umræðu stóra húsið í Álfabakka að þar tókst ekkert sérstaklega vel til. Ég held að væntingarnar þeirra sem sá fyrir sér höfuðstöðvar Haga hefðu ímyndað sér allt öðruvísi hús heldur en risið þarna og við þurfum ekkert að vera ósammála það. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvarum undir þessu ræðu lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ef við rýnum aðeins í þessa tölur þar sem frá var horfið, sem var gerð á talningu miðborgina, þá sýnir það okkur að það er aukning á verslun og þjónustu og menningu í miðborginni. Rýmum sem eru laus þeim fækkar og eru núna 9,8% sem er undir meðaltali þess sem telst eðlilegt
í allavega það sem unnið með í verslunarkjörnum eins og ég kom inn á áðan, sem eru þá Kringlan og Smáralind. Þar telst eðlilegt að hreyfing sé á 10%. Þannig að við erum undir því núna í miðborginni, en þessi umræða ekki nýja nálinni. Hún getur oft orðið mjög pólitísk, en hún í rauninni af viðskiptalegum toga og við ættum ekki að hafa svona miklar áhyggjur af henni ef að sú tala í kringum 10%, en sannarlega skulum við hafa áhyggjur ef að það mikið meira. En mér langaði að fara aðeins dýpra í stóra mál, atvinnumál borgarinnar sem ferðaþjónusta. Og eins og þið sjáið hér að þá 90% af öllum ferðamönnum sem heimsækja Ísland koma til Reykjavíkur. Og Ísland og Reykjavík hefur gríðarlega mikið að bjóða, þessan miklu nálægð við náttúruna, menningarlífið og fleira sem að borgarstjóri fór yfir hérna áðan, og ég ætla ekki að tíunda meira og ég held þekkið það öll. En á hverju ég að draga þessa atvinnugrein svona fram? Jú, það vegna þess að samtök ferðaþjónustu hafa unnið að mælaborði þar sem segir að 10% atvinnutekna Reykjavíkurborgar tengt ferðaþjónustu og 13% starfa í borginni eru beintengt við ferðaþjónustu. Það eru sveitarfélög hérna á höfuðborgarsvæðinu sem eru með hærri tölur en þetta, en við erum langflest hérna á höfuðborgarsvæðinu í kringum 10%. Þannig að þetta hefur gríðarleg áhrif á borgina. Þol heimamanna gagnvart ferðamönnum hefur hins vegar breyst. Það var allir mjög jákvæðir hérna eftir heimsfaraldur, en þolið fer dvínandi og það verkefni og áskorun sem við þurfum að taka alvarlega. Þess vegna erum við ekki síður að hugsa að dreifa ferðamönnum yfir allt árið og ná til betur borgandi ferðamanna, en við skulum ekki gleyma mannréttindunum sem all höfum í að ferðast, og við erum ekki að fara að búa til nein hlið á borgina hverjir koma inn í hana og hverjir ekki. En það verk að vinna. Við erum búin að gera ýmislegt. Ferðamálastefnan okkar var samþykkt 2020 í COVID. Hún rennur út núna 2025. Þetta eitt af því sem við þurfum að fara að vinna að. Við þurfum að taka hana upp, við þurfum að skoða hana og uppfæra hverju við viljum breyta og hverju við viljum aðlaga að næstu 5 árum. Og hérna verk að vinna. En við erum búin að vera að vinna nýja stefnu fyrir skemmtiferðaskip sem við förum í seinna á þessum fundi. Við höfum hins vegar verið að taka risaskref og við þekkjum flest þetta samvinnuverkefni Reykjavíkur og kollega okkar hérna á höfuðborgarsvæðinu sem þá markaðsstofan Visit Reykjavík sem var stofnuð fyrir hartnær 2 árum eða í apríl 2023. Og mér langaði kannski að draga aðeins fram hvað við erum að gera í samvinnu með öðrum sveitarfélögum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Verkefni stofunar þríþætt. Það að halda utan áfangastaðinn Reykjavík, höfuðborgarsvæði og gera áfangastaðaáætlanir. Það að markaðssetja áfangastaðinn Reykjavík sem þá höfuðborgarsvæðið og gengur alltaf undir alþjóðlega nafninu Visit Reykjavík, og það að vinna að þróunarverkefnum sem efla svæðið. Og hver þessi þróunarverkefni? Jú, það nefnilega stórmerkileg verkefni sem þá að þróa segla höfuðborgarsvæðisins, þróun kjarna og ferðaleiða höfuðborgarsvæðisins, þróa útivistavef höfuðborgarsvæðisins og vinna að alls kyns samvinnuverkefnum, og vísa ég þá til dæmis samtal hagaðila í kringum Hallgrímskirkjusvæði þar sem komu gríðarlega margir að, Reykjavíkurborg, hagaðilar, íbúar, kirkjan, tækniskólinn og fleira og fleira. Og þarna hafa áfangastaðastofurnar okkar mikilvægu þróunar hlutverki að gegna. Að lokum, að því að ég veit að það allir með tölvur í þessum sal, þá langar mér sérstaklega að draga fram eitt verkefni sem við erum bara akkurat á barmi þess að opna. Og það vefurinn út allt. Ef þið googlið núna útumallt.is, þá sjáu þið glænýjan vef fyrir höfuðborgarsvæðið, fyrir Íslendinga sem búa hér og fyrir ferðamenn og alla sem búa á höfuðborgarsvæðinu til þess að ganga og hjóla. Og þetta dreg ég sérstaklega fram af því að það eru svona samlegar áhrif sem við höfum saman, ferðaþjónustan og mannlífið í borginni. Nákvæmlega þessi vefur út allt ljóslifandi hvernig borgarbúar geta fengið eitthvað glænýtt á einhverju sem að ferðaþjónustan síðan vaxar og dafnar með. Mig langar að þakka fyrir þessa umræðu og ég hlakka til dagsins í dag þar sem við ræðum atvinnulíf frá mörgum sjónarhornum. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er mjög þarft að borgarstjórn taki hér umræður atvinnulífið í borginni, stöðu, áherslur og tækifæri. Auðvitað skiptir atvinnulífið gífurlegu máli og á ekki að vera hornreka. Það er nefnilega í atvinnulífinu þar sem hin raunverulegu verðmæti eru sköpuð sem við notum síðan til framfærslu með einum þeirra hætti, annarkvort sem einstaklingar eða sveitarfélög og stofnanir, fyrirtæki eða annað slíkt. Og við höfum borið gæfu til þess á Íslandi að hafa einkaframtakið í öndvegi við verðmætasköpun. Það er náttúrulega mörg hundruð eða mörg þúsund ára reynsla fyrir alls konar kerfum og við sjáum að þeim þjóðfélögum vegnar best þar sem lögð er áhersla á að nýta krafta markaðarins og einkaframtaksins til verðmætasköpunar. Síðan nýtur hið opinbera auðvitað góðs af og víða hefur það tekist vel eins og við sjáum til dæmis í Svíþjóð þar sem ákveðin frjálshyggja hefur ríkt í atvinnulífinu meira að segja undir stjórn sósíaldemókrata þar sem áttuðu sig á því að það væri best að virkja krafta atvinnulífsins, gefa því svigrúm til athafna og til vaxtar og til þess að skapa mikil verðmæti því að þeir áttuðu sig á því að síðan gæti að ef atvinnulífinu gengi vel þá myndi hinu opinbera líka ganga vel og það verði hægt að efla opinbera starfsemi og velferð með því að skattleggja atvinnulífið. En það má hins vegar ekki ganga of langt. Skattlagning þarf auðvitað að vera í hófi þannig að hún drepi ekki í dróma þann kraft sem atvinnulífið getur sýnt. Nú Winston Churchill komst ágætlega orði þegar hann fjallaði ekkert einkaframtakið og hann sagði kommunistar líta á einkaframtakið sem tígrisdýr sem þarf að drepa. Sósíalistar og sósíaldemókratar líta á einkaframtakið sem kú sem þarf að blóðmjólka. En þegar allt kemur til alls þá er einkaframtakið uxinn sem dregur vagninn. Og þarna komst hann nokkuð vel að orði. Nú, staða þessara máli í Reykjavík, það er sem betur fyrir mjög öflugt atvinnulífi í Reykjavík, en það er eins og það er mörg dæmi það að meirihluti borgarstjórnar kunni ekki að meta atvinnulífið og líti á atvinnulífið sem svona skattlagningar aðila, kú sem þarf helst að blóðmjólka og það eru auðvitað mörg dæmi. Nú borgarstjóri nefndi hér réttilega að helsta hlutverk borgarinnar á skyldur gagnvart atvinnulífinu væri að hafa innviðina í sem bestu lagi. Nú við getum tekið gatnakerfið. Það er víða í Reykjavík þrengt að umferð og eitt dæmi það er það sem var gert á gatnamótum Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar. Þar sem helstu gatnamót þar sem í tengslu við stærstu innflutningshöfn landsins, þar var þrengt og þetta kom illa niður á atvinnufyrirtækjum sem hafa kvartað sáran yfir þessu en borgin ekki komið til móts við þau ennþá. Og þarna skýrt dæmi þar sem farið var af stað og gatnamót þrengt án þess að hugsa þarfir atvinnufyrirtækjanna sem þurfa að koma vörum frá sér á öllum tímum sólarhringsins og þetta hefur leitt til öngþýttis á gatnamótunum og þess að umferðin leitar inn í íbúðahverfi. Og það eru fleiri dæmi þetta. Það er mikil tregða við umferðarbótum í Reykjavík þessum meirihluta, til dæmis mislægum gatnamótum. Sundabraut hefur verið tafin þó hún sé vonandi komin af stað núna aftur verkefnið. En með því að skirrast við að grípa til lausna í umferðarmálum eins og mislægra gatnamóta, þá er auðvitað verið að tefja umferðina, búa til meiri tafatíma og draga þannig úr verðmætasköpun sem kemur auðvitað niður á atvinnulífinu. Nú, menntamálin eru í slæmu horfi í Reykjavík. Menntamálin
eru gífurlega mikilvæg og þetta kannski, það oft sagt að menntamálin séu stærsta efnahagsmálið og það rétt. Það hefur verið athyglisvert að fylgjast með ábendingum samtaka atvinnulífsins og samtaka iðnaðarins og viðskiptaráðs undanfarin ár. Þessar stofnanir atvinnulífsins hafa komið með margvíslegar ábendingar, eru með mikið starf á sviði menntamála, koma reglulega með ábendingar til okkar hvernig hægt sé að bæta menntakerfi í borginni, auðvitað til þess að það geti þjónað atvinnulífinu betur og bæta menntun. Skemmst frá því að segja að þessar ábendingar eru sjaldnast að ekki teknar alvarlega hjá þeim sem stýra menntamálunum í borginni. Reyndar kom hér menntastefna fyrir nokkrum árum og ég verð að segja eins og að mér fannst hún vera bara fróðusnakk, eitt mesta fróðusnakk sem ég lesið, og menntastefna sem var samt fyrir 5 árum eða svo. Og kennarar og skólastjórar hafa sagt mér, sem hafa lesið þessa stefnu mjög í lífir, þeir hafa sagt við mig persónlega að þeir geti alls ekki nota þessa menntastefnu sem einhverja leiðbeiningu það hvernig þeir geti bætt kennslunni hjá sér eða námið sem þeir eru allir að vilja gerðir til að gera samt. Nú, það er þetta mikilvægt sem borgarstjóri kom inn á að borgin haldi sig til hlés og fari ekki í samkeppni við fyrirtækja á einkamarkaði, en þetta eru dæmi. Borgin hefur sett milljarða í samkeppni í fjarskiptarekstri gegnum Orkuveituna. Upphaflega áttu þetta bara að vera 200–300 milljónir innborgað hlutafé sem síðan áttu að margfalda sig og borgin græða, og þetta orðnir núna cirka 30 milljarðar sem við höfum sett í samkeppni á fjarskiptamarkaði í samkeppni við einkaaðila. Borgin setti gegnum Orkuveituna 30 milljarðar og við höfum ekki séð krónu tilbaka. Eins og með Carbfix, ég veit ekki hvernig það mál stendur nákvæmlega, en þar átti borgin að koma með brúarfjármögnun upp á held ég hámark 2 milljarða og það átti að duga fyrirtækin til að komast vel á legg og fara í hlutafjárútboð og stór græða, en lánalínan bara hækkuð, þetta frá borgin, ég held að það sé komin í eitthvað 7 milljarða núna eða eitthvað og við sjáum ekki krónu, en vonandi fer það nú allt saman vel. Nefna má óskir fyrirtækja lóðir. Við höfum séð mörg fyrirtæki flýja úr borginni vegna þess að þau fá ekki hentu á lóðir í borginni. Við vitum að Stórverslun vill byggja hús og verslun í Grafarholti Ólafsárdal, en hefur ekki ennþá fengið leyfi til þess frá borginni þó að lóðin sé tilbúin á lóð á Bauhaus út af þröngum skipulagsskilmálum. Síðast en ekki síst vil ég nefna skattamálin. Nú stendur fyrir dyrum stór hækkun á gatnagerðargjöldum í borginni, þar sem á að skattleggja eða auka skattlagningu á atvinnuhúsnæði 38% miðað við gjaldstofninn, og svo koma viðbótargjöld, þannig að hækkunin líklega yfir 40%. Þetta eru kaldar kveðjur til atvinnulífsins í borginni sem þarf auðvitað að byggja yfir sína starfsemi eins og aðrir, og þetta eykur möguleika á að þessi starfsemi fari úr borginni. Nú, fasteignagjöld á atvinnuhúsnæði eru mjög há í Reykjavík. Þau eru 1,6% í Reykjavík, 1,4% í Kópavogi, 1,39% í Hafnarfirði, 1,52% í Garðabæ, 1,55% í Mosfellsbæ og 1,15% á Seltjarnarnesi. Reykjavík langhæst. Þarna tala tölurnar sínu máli og sýnir að fasteignagjöld eru mun hærri í Reykjavík en bara í nágrannasveitarfélögunum. Ef við lítum síðan til útlanda, þá við sjálfstæðismenn lögðum líka fram fyrirspurn og fengum svar við henni fyrir nokkrum vikum varðandi fasteignagjöld, og við fengum þetta svar með við sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu. Við fengum hins vegar ekki svar við þeim hluta fyrirspurnarinnar sem sneri að því hversu há fasteignagjöld eru í Reykjavík miðað við sambærilegar borgir bara í nágrannalöndum okkar. Auðvitað ætti að vera auðvelt að kalla þessar upplýsingar fram, enda er fjármálasviðið sem svaraði fyrirspurninni að mér skilst í miklum tengslum erlendum samskiptum, og mjög slæmt auðvitað þurfa að sitja 10 milljóna í erlend samskipti ef það er ekki hægt að svara einföldum spurningum eins og þessum. En mér hafa sagt menn úr atvinnulífinu, menn til dæmis sem að reka fyrirtæki í nokkrum löndum á Íslandi, Englandi og í Eystrasaltslöndunum, þeir hafa sagt mér að fasteignagjöldin séu ótrúlega há í Reykjavík, og þeir efist að nokkur staðar á byggðu bóli séu jafn há fasteignagjöld bara í heiminum. Og þetta auðvitað, ef það rétt sem ég held að sé, þá þetta hluti kemur náttúrulega fram í hærra vöruverði til almennings,
og þannig þrengt atvinnulífinu í skattamálum og þetta væri sennilega auðveldasta leiðin til þess að liðka til fyrir atvinnulífinu og þar við almenningi að draga úr þessari fádæma hörku í skattlagningu á atvinnufyrirtæki í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Okay. Já, ég ætlaði bara að segja það svona, það er eitt sem er svo einkennandi fyrir ágætan eða málflutning ágæts borgarfulltrúa. Það er alltaf vitni það að það er einhverjir menn sem að segja honum í einhverjum prívatsamtölum þetta sé svona og þetta sé hinsegin sko. Og mér finnst þetta smá skrítið, en ég ætla ekki að gera svona fetta fingur út í það heldur út í þessa sem tilvitnin í Winston Churchill, hún var röng. Hún hljóði einhvern veginn þá þannig að sumir lítu á einkaframtak sem árásarkennt tígrisdýr sem að þyrfti að skjóta, aðrir lítu á það sem mjólkurkú og aðeins örfáir lítu á það sem dugulegt hross sem að dregur hlassið. Ekkert minnst á sósíaldemókrata, ekkert minnst á sósíalista, ekkert minnst á pólitískar skoðanir rauninni og ekki tala um að blóðmjólka. Þannig að það er ágætt ef verið að vitna í einhverja svona snillinga að hafa þá rétta tilvitni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka Hjálmari Sveinsinni fyrir þennan áhuga á Churchill og vilja til þess að sé rétt haft eftir Churchill. Þakka fyrir þá ábendingu. Hins vegar það sem ég er að vitna í að ég las frásögn fyrir margt löngu að las ég frásögn af fundi frjálslyndra íhaldsmanna með Churchill þar sem hann var spurður út í þessi ummæli og það er alveg rétt, þetta er bara einhver setning sem er höfð eftir honum. En hann var semst ekkert tímann á fundi þar sem hann var spurður nánar út í þessu ummæli og menn fóru að svona filósófera í kringum þau og þá kom þetta fram að þessari hugsun var þetta snúa upp á kommunista og sósíaldemókrata og aðra og ég man ekki nákvæmlega hvort þau voru höfð beint eftir Churchill en þetta var semst andinn á fundinum og Churchill var á þessum fundi og lét sér held ég þessa túlkun vel líka eins og ég las það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég efast ekki að þetta hefur verið andinn á fundi breskra hægrimanna en þetta er ranglega haft eftir Churchill. Það er mjög auðvelt að googla það er svo auðvelt nútildags að finna svona hluti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, þetta er náttúrulega orðingisháttur hjá borgarfulltrúa Hjálmari Sveinsinni að reyna væntanlega að gera minna úr málflutningi mínum en eftir stendur til með því að benda á einhverja svona veikleika í honum. Nú, svona var þetta eins og ég las það að þarna var lagt út af þessari snjöllu setningu Churchills og svona var lagt út af þessu fundinum og þetta var fundur sem hann sjálfur tók þátt í. Það getur hins vegar vel verið að þetta hafi verið andinn á fundinum eða túlkun einhverja lærisveina Churchills á fundinum eða jafnvel bara mín túlkun á þeim og það er bara í góðu lagi mín vegna, menn leggja þannig út af þeim, ekkert mál. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir.
vera þungameðja atvinnulífs og nýsköpunar hér í landinu. Því miður þá víða pottur brotinn í þeim efnum og ég get farið yfir sviðið í þeim efnum. Hér hefur verið rætt til að mynda skort á atvinnulóðum hér í borginni og veruleikinn sá að sú þéttingarstefna sem hér hefur verið við lýði síðustu ár og hefur beðið skipbrot að mati okkar sjálfstæðismanna, hún hefur leitt til þess að á atvinnusvæðum hefur verið ráðist í uppbyggingu íbúðarhúsnæðis án þess að huga sér sérstaklega að því hvert þessi fyrirtæki eigi að fara. Ein af afleiðingum og birtingamyndum þess græna gímaldið við Álfabakka en þetta á sér auðvitað mun fleiri birtingamyndir. Við sjáum það að aðeins lítill hluti af stærstu fyrirtækjum landsins nú staðsettur í Reykjavík. Við erum að sjá það hvernig fyrirtæki að flytja brott til annarra sveitarfélaga. Við gætum nefnt Icelandair, við gætum nefnt Malbikunarstöðina Höfða sem fyrirtæki okkar eigu og við gátum ekki útvegað lóð undir sína starfsemi og við gætum nefnt það sem mig svíður sérstaklega Tækniskólann. Það auðvitað algjört glapræði og hræðileg mistök að okkur hafi ekki tekist að finna Tækniskólanum nýja lóð undir sameinaða starfsemi sína. En mjög gjarnan þá það Hafnarfjarðarbær sem hleypur hraðast og finnur lóðir undir starfsemi fyrirtækja og það vel gert hjá þeim sannarlega og auðvitað samgleðust við þeim en þessa starfsemi hefði ég vilja hafa hér í Reykjavík. Höfuðborgin á auðvitað líka að vera, í dag hún, hér erum við með miðstöð innanlandsflugs í Vatnsmýrinni og á meðan svo og á meðan ekki hefur fundist annar nýr staður fyrir þá miðstöð þá þurfum við auðvitað að standa vörð rekstraröryggi þessa innanlandsflugvallar. Við erum líka með stærstu innflutnings- og útflutningshöfn landsins hér og það sem við þurfum auðvitað að gera að standa vörð hana og tryggja vaxtarmöguleika hennar og vera á varðbergi við útfærslur á Sundabraut sem verður auðvitað gríðarlega mikilvæg samgöngubót, hvaða áhrif hún getur hugsanlega eða útfærslur hennar geta haft á höfnina. Það auðvitað líka mjög bagalegt hvernig höfuðborgin hefur staðið í samkeppnisrekstri og við höfum ítrekað lagt til að borgin selji ýmis fyrirtæki í eigu borgarinnar sem standa í samkeppnisrekstri vegna þess að veruleikinn sá að höfuðborgin með styrk sínum og ákveðnu ægisvaldi að leggja stein í götu þeirra sem að sækja hér fram í borginni af frumkvæði og dugnaði og ofan að þessu þarf að vinda. Við þurfum auðvitað líka að bjóða samkeppnishæft skattaumhverfi og eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kom hérna inn á áðan svar við fyrirspurn okkar í borgarráði fasteignaskatta að þá kemur í ljós að skattaumhverfið fyrir atvinnulífið ekki hagstæðast hér í Reykjavík, sannarlega ekki og við höfum ítrekað lagt til lækkun á fasteignasköttum á bæði atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði hér í Reykjavík og liggur fyrir fundunum tillaga okkar einmitt lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði. Og ekki síst vegna þess að fasteignamat húsnæðis hefur hækkað gríðarlega á síðustu árum, hækkaði alveg svakalega hér í upphafi þessa kjörtímabils þegar að kynnt var nýtt fasteignamat fyrir árið 2023 og þar var hækkunin fyrir landið allt, ef að tekið allt húsnæði, með í reikningin 20% og nágrannasveitarfélög brugðust við með því að lækka hjá sér álagningarhlutföll en höfuðborgin gerði það ekki. Við höfum heyrt það að fyrirtæki eða forsvarsfólk atvinnulífs sem að stígu fram og fjallar hvers vegna, við erum til dæmis að sjá allir þessi stóru fyrirtæki flytja til annarra sveitarfélaga, að þá nefnt það sem hér hefur verið talað það skortur á atvinnulóðum, skortur á samkeppnishæfu skattaumhverfi og þung og svifasein stjórnsýsla. Og þetta allt saman tækifæri til umbóta. Nú við þurfum auðvitað líka til að laða að okkur öflug fyrirtæki að bjóða gott umhverfi fyrir starfsfólk, gott umhverfi fyrir fólk sem að mun sækja þau störf sem hér skapast. Því miður þá höfum við séð það að erlendir listar sem að mæla samkeppnishæfni borga, við getum vísað í lista sem að mæla öflug borgarsamfélög, lista sem mæla lífvænlegar borgir, að við erum að hrapa niður, höfum á síðustu árum verið að hrapa niður þessa lista. Og það sem þeir mæla meðal annars greiðar samgöngur, heilbrigður húsnæðismarkaður, fjölbreytt úrval skóla og því miður að þá eru þetta þeir þættir sem að draga okkur niður. Við komum vel út hvað varðar örugt samfélag og slíka þætti en veruleikinn sem við stöndum frammi fyrir auðvitað þegar við erum að horfa á samkeppnishæfni að við erum í lifandi samkeppni við önnur sveitarfélög og erlendar borgir fólk og auðvitað fyrirtæki líka og þá erum við ekki bara að tala erlendar sérfræðinga, við erum líka að tala fólkið okkar. Við erum líka að tala fólkið sem fer út í háskólanám
og sér ekki fyrir sér að koma tilbaka vegna þess að það sér ekki fram á að fá hérna dagvistun eða hagkvæmt húsnæði eða nennir ekki að sitja fast í umferðinni og hér er ekki nægilega góðar almenningssamgöngur eða hvað það nú er. Það eru margar ástæður fyrir því. En Reykjavík hefur allar forsendur til þess að vera samkeppnishæf borg og það er rosalega margt sem við höfum sem er einstakt til brunns að bera. Við höfum aðgang að ótrúlegri náttúru, við erum með skíðasvæði hérna í túnfætinum, við erum með laxveiðiá sem rennur í gegnum borgina, við erum með þétt net reiðleiða hér allt og það áfram mætti telja. Við erum með þetta örugt samfélag, hreint andrúmsloft, aðgangað hreinni orku og áfram mætti telja og við höfum allar þessar forsendur og ég tel að við höfum að leggja mikið kapp á að auka samkeppnishæfni okkar til þess að laða hér að erlenda sérfræðinga en ekki síst okkar eigið fólk sem hefur flust brott og sér ekki tækifæri í því að flytja aftur heim. Þannig að því miður þá er höfuðborgin að dragast aftur úr í samkeppni fólk og hugmyndir og fyrirtæki og við þurfum að gera betur og við þurfum að bjóða betur og við þurfum að gæta þess að við séum í raun að ryðja veginn fyrir þau sem vilja sækja fram. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alessandra Briem. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Hlutverk borga er eins og við vitum margþætt og sumar borgir velja sér ákveðna aðaláherslu. Það geta verið verksmiðjuborgir, háskólaborgir, ferðamannaborgir, stjórnsýsluborgir, fjármálaborgir eða margt annað. Reykjavík er eins og við vitum höfuðborg og í rauninni eina borg Íslands, svona þegar farið er í skilgreiningar. Það gerir að verkum að við þurfum svolítið að vera í öllum hlutverkum sem að borg á Íslandi þarf að sinna að meiri eða minna leyti. En við getum svolítið ákveðið með hvaða hætti við viljum gera það, hvað við viljum svolítið í forgrunn, á hvaða forsendum, þó við getum ekki leyft okkur að sleppa alfarið því sem að þarf að gera í borgarsamfélagi á Íslandi. Og þess vegna er það mjög mikilvægt að hafa skýra atvinnu- og nýsköpunarstefnu, þar sem að vilji og áherslur borgarstjórnar koma fram. Og eins og þar kemur fram, við viljum leggja áherslu á grænar lausnir, við viljum leggja áherslu á skapandi lausnir, við viljum ýta undir nýsköpun, við viljum tryggja félagslegt réttlæti að enginn sé skilinn eftir, við viljum tryggja umhverfið. Það skiptir máli að þessar áherslur séu ákveðnar í sátt við borgarsamfélagið, atvinnulífið, skólasamfélagið, frumkvöðlasamfélagið og bara íbúa almennt. Ég ætla ekki að telja upp alla mismunandi hópa. Og þess vegna skiptir máli þegar að við erum að ákveða hvert við ætlum að stefna, þá eigum við gott samtal við frumkvöðla og klasasamfélagið, við verkalýðshreyfinguna, atvinnulífið, háskólana og það skiptir máli að við setjum okkur upplýsingar skýrt fram eins og við höfum gert til dæmis með gagnahlaðborðinu og bara með þeirri miklu bætingu og gagnainnviðum og millilæginu sem við höfum verið að innleiða sem að gera upplýsingar læsilegar fyrir þriðju aðila og ef við viljum vera með í næstu skrefum eiga öflugt samtal, vera samkeppnishæf við erlendar borgir, þá verðum við að standa okkur eins vel og við mögulega getum. Og við höfum tekið stórstigum framförum að mörgu leyti á síðustu árum. Þessi aðgerðaáætlun er stór hluti af því, markaðsstofa höfuðborgarsvæðisins hluti af því, ný ferðamálastefna, græna planið, stafræn umbreyting. Þetta er algjör lykilatriði í því að við séum eins öflugur gagn aðili fyrir atvinnulíf og íbúa og mögulegt er. Ég tel líka að við ættum að vera duglegir að nýta okkur ráðstefnur, bæði í stjórnsýslu og í faggeirum, til að skapa okkur aðstöðu í samstarfi við fyrirtæki, við ríkið og önnur sveitarfélög til að efla samkeppnisstöðu Íslands og stöðu Íslands og Reykjavíkur sem áfangastaðar og ráðstefnuborgar. Og það eru ótrúlega margir mismunandi hlutir sem skipta miklu máli í þessu samtali. Það skiptir máli að skólar og leikskólar séu öflugir svo að fólk upplifa að hér sé gott að búa og vinna og vera með börnin sín. Það skiptir máli að borgarskipulag dreifi álagi af hótelbyggingum og skammtímalegu skynsamlega borgina svo að ferðamannastraumurinn bitni ekki óhóflega á ákveðnum stöðum eða hópum. Það skiptir máli að við erum búin að taka snertilausar greiðslur í strætó svo að vagnarnir séu aðgengilegri, ekki bara fyrir íbúa heldur líka fyrir ferðamenn. Það skiptir máli að borgarskipulagið þróist og styðji við þá borg sem við viljum búa í. Hluti af því er að tryggja manneskjuvænt samfélag og þannig það gerum við með því að klára borgarhönnunarstefnuna. En þannig höfum við betra ferli og skýrari væntingar til uppbyggingaraðila
sem við getum þá líka vísað til þegar uppbygging á sér stað í borginni svo að við endum ekki með skipulagsslys. Hluti af þessu er líka að þétta byggðina, auka samtal, samvist, samskipti, í því fælst orka og í því fælst gróska og hluti af því líka bara að nýta fjármagn og innviði betur. Og það skiptir máli að þróa borginni eftir því sem hún breytist. Við tökum í gagnið ný iðnaðarhverfi eins og Esjumela og Hólmsheiði, byggjum upp íbúðahverfi og blönduhverfi þar sem að léttur iðnaður var áður. Það skiptir máli að tryggja blöndun byggðar og fjölbreytt íbúðaform í öllum hverfum. Það skiptir máli að auka hlutdeild þjónustu og iðnaðar í austurhluta borgarinnar og auka hlut íbúða í vesturhlutanum. Eitt atriði sem ég vil líka víkja sérstaklega í þessari umræðu er hvað við getum gert betur til að styðja við vísindasamfélagið og frumkvöðlastarf. Reykjavíkurborg er eins og þið vitið með okkar eigin styrki. Svo erum við líka þáttakendur í nýsköpunarhröðlum og gullleikinu. Við erum aðilar að nýsköpunarsjóði námsmanna. Nú í síðustu viku voru verðlaun á hans vegum sem eru nýsköpunarverðlaun forseta Íslands. Þau voru afhent við hátíðlega athöfn á Bessastöðum og það var bara ótrúlega spennandi að sjá þær spennandi rannsóknir sem unga fólkið er að vinna í dag. Þar voru veittar viðurkenningar fyrir mjög mismunandi rannsóknarstarf, allt frá fullnýtingu gelatíns úr fiskvinnslu til rannsóknar á sagnfræði lyktarupplifunar á Íslandi. En sjálf verðlaunin voru svo veitt Valdimari Sveinssyni fyrir rannsókn á kælisfari frumna, en hann átti það raunverulega mikilvæga vísindauppgötvun sem getur leitt til þess að bjarga mannslífum. Þetta er bara eitt af því sem að nýsköpunar og frumkvöðlastarf skilar inn í samfélagið, gerur okkur betri, gerur okkur klárari, gerur okkur samkeppnishæfari, bjargar lífum okkar. Stuðningur við rannsóknarstarf og þróunarstarf er mjög mikilvægt og eitt sem ég vil ræða er svokallaður áskorunarbanki. Það væri þá grunnur þar sem er safnað úr borginni, hugmyndum og áskorunum sem við okkur blasa, kannski frá sviðum og skrifstofum borgarinnar, hlutir sem okkur þykja áhugaverðir, gagnlegir og spennandi en eru ekki endilega þannig að þeir séu beinlínis útboð sem við þurfum að ráðast í eða eitthvað sem að stýrihópur eða starfshópur myndi vinna. Það getur verið til dæmis hugmyndir að rannsóknum sem varða hagsmuni borgarinnar eða einhvers konar þróun eða lausn sem snýr að þjónustu upplýsingagjöf. Til dæmis ef að umhverfis- og skipulagssviði þætti áhugavert að fá upplýsingar um vaðfugla á tilteknu svæði eða sundlaugarnar vildu upplýsingar um áhrif sunds á heilsu eða Árbæjarsafni þætti mikilvægt að vita eitthvað meira sögu borgarinnar eða einhvers konar app með upplýsingum veðurfar eða eitthvað, það getur verið hvað sem er. Ég ætla ekki að standa hér og finna þessar hugmyndir, til þess er ekki leikurinn gerður. Ég tel að með svona verkværi þá yrði til ákveðin grunnur sem að til dæmis segði þá háskólanemum sem er að leita sér að hugmyndum fyrir rannsóknarverkefni, kannski í bachelor- eða mastersverkefnum eða doktorsverkefnum jafnvel, myndu segja þeim hvað það er sem við erum að hugsa, hvað það er sem að okkur vantar eða erum svona að hugsa hverju sinni og erum þá líklegri til þess að styðja við þá með upplýsingum, aðstöðu, jafnvel ráðningu eða fjármagni, svo að þið sé ekki að skjóta alveg blind þegar þið eru að velja sér rannsóknarverkefni sem þau svo senda inn til að biðja styrki fyrir. Það hvaða verkefni við styðjum á fyrstu stigum, bara í gegnum háskólana og annarkvort þá beint eða í gegnum hraðla eða nýsköpunarsjóðinn, það getur orðið stýrt því hvaða verkefni skjóta rótum og verða grunni fyrir sprotafyrirtæki eða fara í hraðal eða fá frekari styrki annar staðar. Meira sé þegar það gerist ekki, meira sé þegar hugmynd er kannski ekki á endanum góð eða verður ekki að neinu, þá eru það samt þannig verkefni sem að stuðla að því að bæta vísindastarf á Íslandi, að ungt vísindafólk fái reynslu á sínu fagsviði og kemur þá sterkara inn þegar það fer að vinna sér næsta verkefni eða þegar það fær sína næstu hugmynd. Það skiptir ekki bara máli að hugsa eitthvað næsta gullegg, öllu orðagríni slepptu. Það skiptir líka máli að bara styðja við rannsóknir og nýsköpun. Annað sem ég myndi líka vilja nefna er reyndar flóknara, en það er mjög áhugavert að breyta verklagi við innkaup þannig að við getum í auknum mæli boðið út áskoranir. Þurfum ekki endilega að leggja upp með ítarlega forskrift í öllum tilfellum og getum kannski móttekið öðruvísi lausnir á vandamálum en við höfðum kannski ímyndunarafli eða þekkingu til að biðja fyrirfram. Við viljum vera nútímaborg, við viljum að upplýsinga- og tækniinnviðir séu öflugir, þar sem er auðvelt að finna upplýsingar, þar sem er auðvelt að sækja þjónustu, þar sem að innviðir, upplýsingagjöf, þjónusta borgarinnar eru ekki að tefja fyrir eða letja samstarf eða uppbyggingu eða nýjar hugmyndir. Þeir eru ekki að letja fólk frá því að vilja búa í borginni að taka þátt. Við viljum vera borg þar sem er gott að búa, þar sem fólk fær að vera með í samfélaginu, þar sem er öflugt atvinnulíf
þar sem að jafnræði meðal fólks. Ég tel að það skipti mjög miklu máli og ég tel að það skipti miklu máli að við séum samstíga í þessum markmiðum eins og við mögulega getum. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla nú sem sagt að skipta umræðin í rauninni borgir og atvinnulíf upp í tvennt. Annars vegar það af hverju veljum við borg til að fara til, sem ferðamálaborgin, sem ég ætla borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur bara ágætlega komið inn á það hvernig við höfum verið að þróa þá hluti, hvernig við fáum til okkur ferðamenn. En ég ætla að hvetja ykkur til að hugsa og þá bara ef við veltum fyrir okkur að hvetja ykkur til að hugsa þetta út frá atvinnulífinu, þá þurfum við að hugsa þetta út frá vinnumarkaði. Vegna þess að af hverju kýs fyrirtæki að koma til borgar, það fyrst og fremst vegna þess að þar eru hæfir starfsmenn. Það grundvallar forsenda þess að þeir komið til borgar. Og af hverju skiptir það máli? Hvernig urðu borgir til? Í flestum tilfellum verða borgir til upprunalega vegna þess að þær eru með öflugar hafnir eða upprunalega náttúrulega kannski ekki hægt að nota orðið hafnir en þær eru sem sagt það hægt að komast til þeirra annarkvort það á eins og í París og Berlín og flest öllum þeim borgum sem við þekkjum í Evrópu eða þá það eru hafnir og borgir eru þá urðu til einfallega bara vegna þess að þær urðu miðstöð þjónustu, verslunar og viðskipta. Ef við horfum á rannsóknir á framleiðni og borgum, þá hefur það stundum vakið mér að eftir því sem borgir verða stærri, þeim mun meira eykst framleiðni. Og ég man þegar ég var að velta þessum, og hér ég að vísa í rannsóknir sem upphaflega voru gerðar, eða kannski fjallamestum út frá Vernon Henderson, svo ég fá að vísa í það sem að gaf út bók sem heit Planets of Cities sem kom út 2012 og síðan það alveg orðið óumrætt í rannsóknum að eftir því sem að framleiðni eykst þeim mun meira eykst eftir því sem borgir stækka þeim mun meiri verið framleiðnin. Og þá kemur að því að velta fyrir sig býtu, eigum við þá bara enga möguleika á því að auka framleiðni á Íslandi vegna þess að við erum mjög lítil borg. Og þá kemur að hinu sem skiptir máli og það það að horfa með framtíðarsýn til borgar. Urbanismi skiptir öllu máli vegna þess að eftir því sem borgar þéttari, þeim mun meira verður, svo ég fái að setja gæsalappir með leyfi forseta, það sem kallað knowledge spillover. Það að segja að það verður til þekking sem að fer með miklum hraða á milli og hér búið að velta fyrir sig hvaða fyrirtæki viljum við hafa í borginni og hvaða fyrirtæki viljum við ekki hafa í borginni og það alveg ljóst að við þurfum bara að hugsa út frá atvinnustarfseminni. Í flestu til dæmis ef ég húsgagnaframleiðandi þá myndi ég vilja vera á stað þar sem að það auðvelt að koma á stórum flutningabifreiðum og svo framvegis. Ég kýs ekki að vera inn í miðri borg, gæti kosið. Hins vegar þarf ég á því að halda að hafa hönnuði og aðra þá sem að starfa í öðrum geira inni. Þannig að það sem ég vil gjarnan sjá okkur leggja áherslu á hér, það að halda áfram og standa vörð þann urbanisma sem við erum nú þegar komin á veg með. Það skiptir öllu máli fyrir það atvinnulíf sem við erum hér með. Vegna þess að annars eigum við enga möguleika þegar við erum að gera samanburð á milli okkar borga og annarra borga eins og New York, eins og London, eins og Boston og svo framvegis. Það sem að skiptir líka máli hér að gera Reykjavík absolutt að miðstöð rannsókna og kennslu. Það algjört lykilatriði í þeim borgum sem að ná forskoti að við séum að búa til hæft starfsfólk og við séum að búa til rannsóknir og auka þekkingu. Það má til dæmis nefna á sviði borgarfræða sem að við eigum ekki núna, smáríkjafræða, jafnréttismála, norðurslóðarannsóknir og hafrannsóknir og við þurfum að stórefla Háskóla Sameinuðu þjóðanna. Við þurfum að standa vörðum og skilgreina háskóla og nýsköpunarstarf sem algjört lykilstoð í okkar atvinnulífi. Við þurfum líka að gagnvart okkur sem hér búum og þegar við erum komin hingað og búin að velja að vera hér, þá þurfum við að hugsa hverfin út frá þeirri þjónustu sem að skiptir okkur máli í daglegu lífi sem sjálfsögðu leikskólarnir, skólarnir, að geta gengið og svo framvegis í það sem Og ég frábið mér borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, þeirri skoðun og sko ég veit ekki hvað ég að kalla þetta því að ég verð svo sko
já, ég bara verð næstu því, það gerist aldrei að ég verði orðlaus, en þegar einhver kemur hér í ræðustól og segir að við séum ekki með gott menntakerfi, þá er það að mínu mati algjör vanþekking. Það er nýleg skýrsla sem ég var gefin út núna bara á dögunum, sýnir það, hún heitir skýrsla Juridice samstarfsins, er gefin út og má finna á stjórnarráðsvefnum. Samkvæmt þeirri greiningu skýrslunar kemur fram að íslenska leikskólakerfi stendur best af 37 Evrópuríkjum í samanburðinum. 93% barna eldra heldur en 3 ára eru hér í leikskólakerfinu meðan það er bara þriðjungur í Evrópu. Við erum efst á lista yfir hlutfall sem við eyðum af okkar vergri landsframleiðslu í leikskólakerfið. Þannig þetta er bara algjörlega fáránlegt að halda því fram að við séum ekki með gott menntakerfi og að hver og einn hverfi okkar sé ekki með frábært menntastarf, það bara frábýði með þeirri umræðu. Þannig að og auðvitað skiptir það öllu máli og að lokum langar mig að segja að það er tvennt sem við þurfum að halda áfram að huga að og það er það að búa til borg sem að er þétt eins og við höfum verið að gera vegna þess að þannig myndum við þekkingarsamfélag. Ef við tökum borgir eins og Malmö sem dæmi sem að byggist upp sem nýsköpunarmiðstöð fyrir 20 árum, þá sjáum við hvað gerist þegar að saman kemur sú gróska. Við þurfum líka að hugsa sem sagt af hverju einhver ætti að velja okkur, hvaða staðsetning eru við í Reykjavík og því það búið að vísa mikið til Churchill, að þá langar mér nú að vísa, það getur vel verið að ég segi það ekki alveg rétt en ég mun fara yfir orð hans þegar hann sagði hver sá sem stjórnar Íslandi heldur á hlaðinni byssu. Við þurfum að horfa á staðsetningu okkar út frá alþjóðasamhenginu og býta af hverju ætti einhver að vilja koma hingað með sína atvinnustarfsemi og þar vil ég minna á að hæfasta starfsfólkið er það sem við erum að leita að, það sem aðrir leita að og það sem við viljum standa að. En fólkið flytur hingað vegna þess, bæði innanlands og erlendis, vegna þess að hér er tækifæri til þess að fá starf, en líka vegna þess að hér er skemmtilegt að vera. Ekki bara skemmtilegt, heldur gott að vera. Við mörg hver í þessum sal höfum verið erlendis í skóla, en samt sem áður ákveðið að koma tilbaka, þó svo við höfum búið í mörg ár erlendis í ótrúlega, eins og í mínu tilfelli, yndislegum stöðum í Bretlandi, ég búið í Danmörku, ég verið í Bandaríkjunum, allt saman dásamlegir staðir. Af hverju ákveður maður að koma aftur heim? Þetta náttúrulega getum við sett svo sem fjölskyldu í fyrsta sæti og við erum sem betur fyrr samfélag sem að leggur mikil áherslu á fjölskyldugildi. En það er líka staðsetningin sem að býður upp á hreint loft, hreint vatn, árstíðir sem býður líka upp á gott og mikilvægt menningarlíf og mér langar til að enda á því að segja að ég vil gjarnan að við hugsum allt út frá því hvernig við getum aukið við rannsóknir, kennslu, nýsköpun og svo framvegis, en við þurfum líka að láta það haldast í hendur við menningu. Þegar Singapore bara var stofnað, sem var borg sem var í rauninni skipulögð frá upphafi, að þá skipulögð hann alveg rosalega vel út frá öllu tæknilegri sýn og hvernig hún ætti að verða, svo kom fólk og svo bara hélst ekki fólk þar. Og ég held ég að sagt þetta áður í þessum ræðustól og það var bara vegna þess að fólk bara hundleittist. Þannig að það var ekki fyrir þeir fóru að búa til symfóníur og þeir fóru að búa til leikhús og þeir fóru að búa til það sem að gerir mannlífið okkar ríkara og skemmtilegra. Þannig að við þurfum að horfa til þess hvernig við búum til hæfasta starfsfólkið og þar liggur hlutverk háskólana okkar efst á blaði. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Árlega Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi vekað mér í ræðu sinni, þakka fyrir það og sagðist vera alveg orðlaus, en hún var ekkert orðlaus, hún hélt mér sér 10 mínútna ræðu sem var bara margt ágætt og ég get tekið undir og ég hefði kannski mátt vera nákvæmari þar sem ég er að tala að borgin var ekki að gera gott móti menntamálum, þá átti ég reyndar aðallega við grunnskólakerfið. Ég er algjörlega sammála á borgarfulltrúnum það að íslenska leikskólakerfið er eitt hið besta í heimi, ef ekki bara besta. Ásamt hollendingum og Norðurlandaþjóðunum. Og leikskólakerfið er okkar flaggskip, ég get algjörlega tekið undir það, en því miður þá er grunnskólakerfið okkar mjög ábótavant. Rúm 30% stúlkna hafa ekki grunnfærni í lesskilningi eftir 10 ára skyldunám.
Tæp 50% drengja hafa ekki grunnfærni í leikskilningi eftir 10 ára skyldunám. 72% stúlkna í 10. bekk finna fyrir kvíða vikulega oftar. 35% drengja finna fyrir kvíða vikulega oftar. 55% stúlkna í 10. bekk finna fyrir depurð vikulega oftar og 26% drengja. Þessar tölur sýna okkur svo sannarlega að við þurfum að gera betur þegar kemur að grunnskólakerfinu og þessi menntastefna sem við samþykkt fyrir held í cirka 5 árum eða 7 árum, hún gefur því miður ekki góða leiðbeiningar það hvernig við getum bætt kerfið, en ég veit að borgarfulltrúinn að gera sitt besta í sínu ábyrgðarstarfi í skóla- og frístundaráði og ég þakka fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Árelía Eydís. Já, ég þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússoni kærlega fyrir þetta andsvar og ég glöð að heyra að hann ánægður með leikskólakerfið okkar. Ég minni á það að þetta það sama og aðrar borgir að takast á við, það þau atriði sem þú nefndir, en ef við horfum á líðan barna í grunnskólum okkar þá hún mjög góð í samanburði við aðra. En við getum alltaf gert betur en menntastefnan okkar algjörlega til fyrirmyndar og svo besta í landinu og ég ætla bara að leggja það til og koma því á framfæri að við förum yfir menntastefnuna hér á borgarstjórnarfundi síðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir þú andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir andsvari, ég hjá Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur, ég að mörgu leyti sammála því sem þar kom fram. Við verðum hins vegar að viðurkenna að grunnskólamenntunin í Reykjavík, hún ekki góð, í alþjóðlegum samanburði kemur hún mjög illa út og þar svo sannarlega verk að vinna. Og til þess að geta bætt þetta ástand sem við verðum að gera og eitt helsta hlutverk borgarstjórnar felst í því að við getum ekki verið meðvirk, við verðum meðvirk með slæmu kerfi, við verðum að viðurkenna vandann og það ekki nóg að stefnan sé góð, mér finnst þessi stefnan ekki vera góð, mér finnst menntastefnan vera frúðusnakk, en þó það verið góð stefna þá skiptir máli að framfylgja henni með réttum hætti og það held ég hafi ekki verið gert. Það verk að vinna, þá megum við ekki stinga hausnum í sandinn, við megum ekki vera meðvirk, við verðum að viðurkenna vandann og takast á við hann. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttur. Kærar þakkir, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Ég hlakka bara til að fara yfir hvernig við erum að uppfæra menntastefnuna og þá skulum við takast á menntamálin hér. En við erum búin að vera að vinna mikið starf til þessu uppfærana og ég tel að við séum að fara að takast á við marga þá þætti sem að þú nefndir og allir vita að við þurfum að bæta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þegar ég gekk hérna í gegnum rétt við Austurbakkann og Hafnartorg, þá rifjaðist upp fyrir mér og vissi hvað við verðum að fara að tala, því ég verð ekki búin að undirbúa þannig síðan eitt sérstakt. Þá rifjaðist upp fyrir mér setning eftir danska arkitektinn Jan Gehl sem sagði einu sinni það sem ekkert að gerast, gerist ekkert, en það sem eitthvað að gerast, gerist eitthvað. Og ég vona ég hafi þetta rétt eftir. En þetta virðast kannski vera selvfølguhefðir, en meiningin og bakvið þetta fannst mér koma svo berli í ljós á þessu svæði við höfninu og miðborginni. Hér var í rauninni ekkert að gerast, hér voru endalaust bílastæðaflæði, tómir bílar, það var ekki neitt og það var ekkert að gerast. Síðan gerist eitthvað, síðan var byggt, það voru byggð heilmikil skrifstofuhúsnæði, verslunarhúsnæði, íbúðir og hótel og svo framvegis og auðvitað Harpan og sagan á bakvið það og miklu velgengni alla þessar uppbyggingar svo að það var tekin af ábyrgum stjórnmálamönnum, þremur kannski aðalega, Katrín Jakobsdóttir, Hanna Birna Kristjánsdóttir og Björn Bjarnason, ákvörðun það að klára Hörpu. Kapitalismin gafst upp á þessu en ríki og borg tók yfir og kláraði þetta. Og það var til þess að fjárfestar í borginni fengu mikla trú á þessu svæði. Síðan þarna mjög mikið líf og þess vegna það svo rétt, þar sem að eitthvað að gerast þar, það gerist líka eitthvað.
og það er sem sagt fullt af fólki, fullt af verslunum, skrifstofum og svo framvegis. Og þetta er mjög ánægilegt og í rauninni sko að því að maður er svo fljótur að gleyma þá er orðið alveg ótrúleg breyting á þessu svæði og einmitt tiltölulega hátt hlutfall atvinnuhúsnæðis, atvinnusköpunar og þetta er líka Hverfisgatan sem var svona nokkuð stór hluti Hverfisgötu var eiginlega hálfgert slömm, ótrúlega lengi og síðan var farið í það að taka Hverfisgötuna sjálfa algjörlega í gegn, það var mjög dýrt en það var til þess að menn fengu mikla trú á því að fjárfesta þarna. Það voru byggður 250 íbúðir og fullt af litlum fyrirtækjum hafa komið sér það fyrir. Hverfisgatan er núna ein flottasta gata bæjarins, var það svo sannarlega ekki áður. Og hvað ætti ég nefna fleira? Jú, það var dálítið og hefur alltaf öðru hvoru komið upp umræðum það að byggja íbúðir út á Granda og ég get alveg skilið þá hugsun en sem betur fer varð ekki af því og við sum hver lögðumst gegn því og að því að það hefði mjög auðveldlega getað leitt til þess að sem sagt sjávarútvegsfyrirtæki sem þar eru höfðu hrakist í burtu. Það er eiginlega bara næstum örugt. Og það gleymist stundum í umræðunni að Reykjavík er stærsta sjávarútvegshöfn landsins. Það fer ekki gegnum neina höfn, jafn mikil fiskur og í gegnum Reykjavík og það eru vissulega mjög stórir togarar sem að leggja hér og leggja upp sinn afla hér í miðborginni og auðvitað er höfnin hérna, gamla höfnin, algjörlega einstakt svæði. Annars vegar er þetta, þessi mikilvæga sjávarútvegshöfn, þarna er líka einn helsta stoð, eða þarna er mikilvæg ferðamannaþjónusta, mjög mikilvæg og í þriðja lagi getum við talað bæði íbúðarbyggð og svona afþreyingarreiðina ef við teljum Hörpu til slíks iðnaðar. Þetta eru þrjár stoðir, atvinna, afþreying og ferðamannaiðnaður, allt við þessa litlu höfn. Og það gleymist stundum að í það sem eru svona gamlar hafnir, þá hefur tilhneigingin orðið til þessi gegnum tíðina í mörgum borgum að það fer allt atvinnulífi burtu og það er raunin bara ekkert annað en eftir einhverja svona lúxusskútur, svona marínahafnir sem eru eins allstæðar í heiminum. Þannig að við eigum dálítið mikilvægan verðmætan Gimstein sem er gamla höfnin. Og svo minn ég líka á það því ég var að tala miðborgarsvæðið að það er ekkert ægilega langt síðan að öll fyrirtæki fluttu burt úr miðborginni. Það voru fjölmiðlar, það voru bankar, það voru fyrirtæki og svo líka þetta fyrirtæki sem hefur áður eins og Hringrás og slíkt. En með þessum breytingum sem urðu bara með ákvörðunum sem voru teknar að þá hefur þetta snúist við. Nú er mjög mikið og mjög öflugum fyrirtækjum komin aftur á miðbæjarsvæðið. Og ég tek undir margar ágætar ræður sem að hafa verið haldnar nema kannski mesta svartsýnistalið og það er alveg rétt sem að kom hér fram að við þurfum að leggja og vera duglegri í því að leggja áherslu á það að Reykjavík sé ekki bara menningaborg, heldur líka menntaborg, háskólaborg, hátækniborg og talandi Grandan og þá er það náttúrulega alveg magnað fyrirbæri sem heitir sjávarútvegsklassinn sem að er rauninni svona hátækni dæmi og er rauninni algjörlega frábært sko. Þannig að ég nefni nú allt þetta bara til þess að það ekki allt of stóran radíus frá okkur að þegar við gerum svo mikið hér á innan tiltölulega lítils radíusar og síðan er flugvallarsvæðið sem að við getum kannski rætt á eftir. Þar eru þetta mikil atvinnutækifæri, uppbyggingar. Og mér langar líka að nefna þá meginreglu sem hefur verið gildandi lengi frá 2013 frá því að nýtt aðalskipulag var samþykkt. Það er svo stefna að hafa blandaða byggð í borginni og það var horfið frá því að hafa þetta sem er kallað á ensku zoning eða zoning þar sem þú ert með atvinnusvæðin á einum stað í borginni, íbúðarsvæðinu og öðru
og svo á þriðja svæðinu þjónustu og verslun. Og þetta leiddi náttúrulega til mikils óhagræðis og nú eru allar borgir í heimi vilja hafa blönduð svæði og það var nú eitt held ég örugglega, annars að ég sjáu beinlínis inn í það, ástæðan fyrir því að sjálfstæðismenn á sínum tíma komið með tillögum það að hafa atvinnuhúsnæði, í rauninni stórt atvinnuhúsnæði við Álfabakka í Suður-Mjódd. Það frá árinu 2009. Mjög góð ákvörðun, skýlir íbúðahverfinu þar á bakvið, íþróttakverfinu þarna á bakvið, frá mesta háaðunum af þessum, af Reykjanesbrautinni og þetta náttúrulega fór í ýmsar áttir, einhvern tíma stóð til að reisa þarna á þessu svæði nákvæmlega 5 til 7 hæða hús en það hefur allt breyst og minnkað og svo fyrir ekki orðlengja það, útfærslan á góðri hugmynd var síðan alls ekki góð og hann er allir mjög óánægður með það, en hugsunin var rétt að reyna að hafa atvinnutækifæri inn í hverfunum. Þannig að sjálfstæðismenn fá alveg fína meðmæli frá mér varðandi þá tillögu á sinn tíma. Og já, ég get aðeins tekið undir sem að okkar ágæti forsætisráðherra hefur sagt stundum undanfarin misseri Kristrún Frostadóttir að við þurfum að passa að vanda okkur meira í því að laða hingað sem sagt svona hátækni, þekkingar, störf sem að gefa miklu meira í aðra höndina heldur en þjónustustörf í ferðamanna þjónustunni sem þó þetta rosa mikilvæg fyrir borginu og landið. Ferðaþjónustan ger ekki lítið úr því en það ekki gott að setja öll eggin í eina körfu og svo ætla ég bara að því ég myndist hérna áðan hvað ákvörðun að byggja eða klára að byggja Hörpu hérna við Austurhöfnina skipti miklu máli og það einmitt þessi menningamál sem að hafa stundum tilhneigingu til að gleymast en geta gert það að verkum að borgir fara að þykja mjög ákjósanlegar til þess að setja sig niður í fyrir fólk og fyrirtæki og auðvitað þarf þá líka að vera frábærar, hraðvirkar, almenningssamgöngur eins og stendur til hér á höfuðborgarsvæðinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Birkir Ingi Bjartsson. Ágæta borgarstjórn, bara byrja á því að þakka fyrir góðar umræður hérna í dag. Þetta er búið að vera bara fróðlegt og skemmtileg umræða. Ég ætlaði kannski að langa að koma inn á þetta kannski á frá þremur hliðum. Og ég ætla að byrja á því að tala ferðamanninn iðnaðinn og að því að mér fannst nú fróðlegt sem að kom hér fram í ræðu borgarfulltrúa Þórdísar Lóu að 90% ferðamanna koma til Reykjavíkur. Það er auðvitað frábært hvað hér hvað Reykjavík hefur mikið aðdráttarafl í því samhengi og auðvitað erum við búin að fara í gegnum mikla breytingar á þessu svæði á seinustu 10 árum og auðvitað kannski núningur oft á tíðum miðað við það sem var áður. En ég held að við eigum ekki vera feimin við að hugsa stórt hvernig við eigum að taka á móti þessari breyttri notkun miðborgarinnar. Og mér langaði kannski í því samhengi í rauninni bara að henda hér fram ákveðnum tillögum sem ég held að gæti nýst í því að hvernig við virkjum þetta svæði enn frekar sem öflugt almenningssvæði fyrir auðvitað íbúa borgarinn en líka ferðamenn. Ég held til dæmis að við eigum ekki vera feimin við að stækka göngusvæðin í miðborginni og búa til góð torg fyrir allt mannlífið sem á svæðinu og það er ekki bara á sumrin, það er bara allt árið umkring. Þar til að mynda vil ég bara nefna Laugaveg sem ég held að við eigum til dæmis að gera að göngugötu alla leið frá Hlemm niður að Lækjargötu
Það auðvitað kaflinn frá Frakkastíg að Snorrabraut, ekki göngugata og svo ekki Bankastræti heldur göngugata. Og þarna held ég að það það mikið af gangandi ferðafólki alltaf ára kring að ég held að þarna séu tækifæri til þess að gera betur. Og í rauninni myndi ég bara vilja leggja það til að við ættum að stefna því að þetta væri orðið virkt göngusvæði bara á svipum tíma og stoppustöðin við Hlemm verður aftur virk fyrir borgarlínuna. Svo það Hallgrímskirkja sem var hér nefnd líka áðan og ég hef nú stundum hugsað með mér að Hallgrímskirkja væntanlega mest ljósmyndaða stuðlaberg á landinu. Það auðvitað það ótrúlegt magn af ferðamenni sem stoppa hana og taka ljósmyndinar upp Skólavörðustíginn. Og þetta spennandi að sé verið að skoða umhverfi Hallgrímskirkju af því þetta auðvitað bara einn okkar sterkasti svona áfangastæður í borginni. Og þá vil ég kannski einmitt kasta því líka fram að við eigum ekki bara að horfa á umhverfi Hallgrímskirkju, svæði í kringum Hallgrímskirkju sem áfangastæð heldur ekki síður þennan sjónás upp Skólavörðustíginn og hvernig við getum þá betur bætt umhverfi Skólavörðustígs. Og þar vil ég einmitt líka bara nefna, ég held að við ættum að skoða að gera Skólavörðustíg að göngugötu eða þá allavega breyta henni í einstefnugötu til þess að gefa þeim gangandi vegfarendum sem eru við götuna meira rými. Og svona smámóli í lok þessarar ræðu þá væri kannski líka að Hegningarhúsið auðvitað lítill svona móli við Skólavörðustíginn sem einhvern veginn bara gleymist alveg. En þar væri bara kjörið að mínum mati að gera lítið torg sem að gæti þá líka virkja það hús í hvaða starfsemi sem að þar svo sem kemur. Mér langaði líka að koma aðeins inn á þekkingarþorpið í Vatnsmýrinni sem að borgarstjóri kom hér inn á áðan. Ég held að Vatnsmýrin sé það svæði sem hvað mest spennandi atvinnusvæði borgarinnar og það sem muni vaxa hvað mest á næstu árum. Háskóli Íslands hefur auðvitað verið að byggja á svæðinu og að taka í gamla Hótel Sögu fyrir menntavísindasvið og að færa alla sína starfsemi inn í Vatnsmýrina. Vísindagarðar HÍ auðvitað þarna í Vatnsmýrinni og þar sem að minn stærri þekkingafyrirtæki, líkt á Alvotech og Íslensk erfðagreining hafa komið sér fyrir, í blandu minni sprotafyrirtæki og þau starfa þarna saman í gróskumiklu umhverfi. Og þá má ekki gleyma djúptæknikjarna Vísindagarða Íslands sem stefnt að rísi á næstu árum. Og það auðvitað öflugt rannsóknarhús sem muni nýtast bæði háskólasamfélaginu og þeim öflugu fyrirtækjum sem starfa á svæðinu. Þá má ekki gleyma Háskólanum í Reykjavík sem ætlar að byggja 6.000 fermetra rannsóknar- og nýsköpunarhús í Vatnsmýrinni við hlið aðalbyggingar skólans. Og auðvitað kannski alls ekki gleyma auðvitað Háskólasjúkrahúsinu og Landspítalanum við Vatnsmýrinni. Hátæknisjúkrahúsið auðvitað risið og við erum að klára klæðningu þess. Svo verið sér maður núna frá Hringbrautinni að þar rannsóknarhús spítalans að rísa upp og ég held að farið að glitta held ég í uppsteypuna á húsnæði heilbrigðisvísindasviðs. Þannig að það óhætt að segja að hið öfluga og háskólaþekkingarþorp sem að fyrirhugað í Vatnsmýrinni sé bara rísa og vaxa nokkuð hratt akkurat eins og Mér langaði svo að koma líka inn á aðeins inn á Ártúnshöfðann og að því að borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson kom aðeins inn á hann áðan hérna og bara svona almennt í umræðinu smærri fyrirtæki. Ég held að ég algjörlega sammála því að við eigum að standa með þeim minni fyrirtækjum sem á svæðinu og við viljum að þarna sé áfram blanda af léttum iðnaði og verkstæðum í bland við
aðra starfsemi og þjónustu og auðvitað þá íbúabyggð sem að þarna mun rísa. Og ég vildi kannski bara aðalega í því samhengi vekja athygli á því að í aðalskipulagi Reykjavíkur innsti kjarni höfðans, þannig í kringum Bílds- og Dvergshöfða, skilgreindur sem athafnasvæði. Þannig að það í rauninni staðið vörð þá starfsemi sem þar með þeim hætti í dag. Auðvitað gæti orðið einhver ásókn í svæðið þegar það fer að rísa, en þá það kannski líka bara umræðan sem þurfum að taka þá. Hvað viljum við að þarna sé? En það allavega eins og stendur aðalskipulagið nokkuð skýrt að þarna eigi þessi starfsemi að vera áfram. Og auðvitað svo starfsemi sem hefur verið á Ártúnshöfða að víkja þaðan og það sem svo uppbygging sem að fara að rísa þar auðvitað fyrst og fremst landfrek starfsemi líkt og steypustöðar. Og ég held að við hljótum nú að vera sammála það að svo starfsemi, slík starfsemi eigi betur heima utan við svæði sem hægt og rólega að verða stefnir í að vera í innsta kjarna höfuðborgarsvæðisins. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það mikilvægt að ræða hagsmuni atvinnulífsins í Reykjavík. Og á margan hátt ágætt að það sé til stefna af hálfu Reykjavíkurborgar. Hún þarf að vera skýr. Með fullri virðingu fyrir þeirri stefnu sem núna í gildi, þá finnst mér að hún mætti vera ítarlegri og skýrari hvað eigi nákvæmlega að gera. Það mín reynsla sem borgarfulltrúi núna að verða á 3. ár að það tilhneiging hér í stjórnsýslukerfi borgarinnar að samþykkja ítarleg stefnuskjöl með mörgum fallegum orðum. Sjálfbærni, græn bylting og svo framvegis, fjölbreytni. En það ekki alveg skýrt hvað þau merkja. Það ekki skýrt hverjar eru aðgerðirnar til þess að ná þeim markmiðum sem að stefnt. Þess vegna myndi ég vilja almennt séð allar stefnur sem að borgin hefur, að orðin séu fá, aðgerðirnar markvissar. Og það hafa margir borgarfulltrúar komið hérna upp og talað þróun borgarinnar í vesturhluta hennar, í miðborginni, í vesturbænum og við háskólasvæðið og við Landspítalann. Og ég sakna þess að það sé ekki rætt meira hver sé þróun mála í austurhluta borgarinnar. Það liggur nefnilega fyrir að það nátengt hvernig við höldum á skipulagsmálum og hvernig við þróum atvinnulífið í borginni. Sú áhersla að færa svona mikið af starfsemi í vesturhluta borgarinnar býr augljóslega til mikinn þrýsting á samgöngukerfið. Og þess vegna mikilvægt að mínu mati að borgin hafi frumkvæði að því að færa sína starfsemi enn meira í austurhluta borgarinnar. Og að það sé reynt að liðka fyrir þróun atvinnulóða sem eru á heppilegum stöðum í austurhluta borgarinnar. Þess vegna þyngra en tárum taki hvernig til hefur tekist akkurat núna eins og blasir við í suðurhluta Mjódd. Og þegar maður sér það akkurat núna þá getur maður séð að mörg þau rök sem maður hefur heyrt frá breiðhildingum að það þurfi að skipuleggja Mjódd í heild.
að það þurfi að skipuleggja það svæði sem eina heild og það ekki að skipta umræðum þessi skipulagsstaði í tvennt eða þrennt eða hvernig sem menn vilja. Heldur að þurfa að skoða þetta svæði í heild sinni og hvernig við viljum þróa það. Vegna þess að til dæmis Norðurmjótin, það voru gullin tækifæri til þess að þróa starfsemi þar en annað en að fara að reisa þar risablokkir. Þannig að sko ég hef áhyggjur af hagsmunum lítilla og meðalstórra rekstraraðila vegna þess að mér hefur sýnst að stefnumótun sé mjög mikið háð stórfyrirtækjum og stórum stofnunum en ekki að þeim sem að teljast sko meðalstór eða lítil fyrirtæki. En það eru fyrirtæki sem að veita mjög mikilvæga bjóða upp á mikilvæga framboð af vöru og þjónustu. Og ég á eftir að sjá það fyrir mér þegar svæðin eins og það náttúrulega búið að liggur núna fyrir að það er búið að minnka framboðið af atvinnulóðum í Vogunum og það verður gert í Ártúnshöfða og hvert þessi fyrirtæki séu þá að fara. Vegna þess að það liggur fyrir að eftirspurn hjá litlum og meðalstórum fyrirtækjum eftir því að fara upp á Esjumela eða Hólmsheiði eða í Álfsnes og svo framvegis ekki líkleg til þess að vera mikil og þá kann svo sá veruleiki að verða að meira og meira fyrirtækjum sem teljast lítil og meðalstór fari í önnur sveitarfélög. Þannig að þrátt fyrir að stefnan hafi verið samþykkt hérna 5. apríl 2022, þar sem mikið af fallegum og háleitum markmiðum og fallegum orðum, að þá finnst mér að hagsmunir svæða í austurhluta borgarinnar hafi verið fyrir borðbornir. Og að það þurfi í raun og veru að breyta kúrs upp að vissu marki og reyna að finna leiðir, meðal annars mögulega ein lausn fólgin í því að með tíð og tíma að minnsta kosti að borgin sjálf færi meira af sinni starfsemi, meðal annars stjórnsýslustarfsemi í austurhluta borgarinnar og styrki þannig atvinnulíf. Sú skipulagssýn að þétta svona mikið byggð í vesturhluta borgarinnar og hafa hér alla stjórnsýslu borgarinnar, stjórnsýslu ríkisins, hafa háskóla, hafa risastóran spítala, ekkert annað en ávísun á umferðarkaos. Og það alveg sama hvað viltustu draumar borgarlínu sinna halda áfram. Strætókerfi út af fyrir sig mun ekki leysa það vandamál vegna þess að atvinnulíf það þarf á vöruflutningum að halda. Fyrirtæki þau þurfa að geta flutt vöru til og frá. Og ef það á að vera þannig að allar þessar stofnanir og allir þessir íbúar eiga að vera á vesturhlutanum en geta síðan ekki ferðast vegna þess að það búið að yfirfylla göturnar, það búið að þrengja umferðinni, þá sé ég ekki hvernig við getum spila leikinn fram á við. Þess vegna, þó að sé margt jákvætt og gott eins og hefur komið fram henni í mörgum ræðum, við hvernig borgin hefur þróast, að þá fullt af óleystum verkefnum, meðal annars að lækka opinberar álögur á atvinnulífið, með svo sem að lækka fasteignaskatta, en mér finnst þetta að vera eitt stærsta málið, að ef að
stefnan í skipulagsmálum og samgöngumálum helst óbreytt, þá erum við að búa til alveg mjög sérstakt umhverfi hér í vesturhluta borgarinnar á meðan að austurhlutin bara skilin eftir. Og ég held að það sé fullt af tækifærum til þess að snúa af þessari braut. Borgarfulltrúinn hefur lokið máls sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka ágæta ræðu og sammála mörgu sem að þarna komið fram og með samtöðu austurhluta borgarinnar en þú veist, þegar svo ákvörðun var tekin að vera þarna með stórt atvinnusvæði við Reykjanesbraut Álfabakka, þá var það liður í því að búa til miklu fleiri atvinnutækifæri á Breiðholtssvæðinu. Þannig að það var tiltölulega góð hugsun á bak við það. Og svo líka verð ég að segja sko að hérna ein ástæðan fyrir því að menn fóru að pæli því hvort að mætti koma fyrir fleiri íbúum í til dæmis Grafarvoginum var svo að það vantaði dálítið upp á að hverfið sé fyllilega sjálfbært, upp á atvinnutækifæri, upp á þjónustu, upp á verslun. Og þess vegna kom að manni smá óvart sem sagt mikil andstæða hér í þessum borgarstjórnarsal gegn þeirri tiltölulega hófsömu þéttingar pælingum sem að þar í gangið, enginn vafa á því að það hefði styrkt það hverfi og hugsanlega aukið við atvinnutækifæri og það er reyndar alveg augljóst, það hefði gert það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari, borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Þegar skipulagið var sett fram í Suðurmjót, þá var aldrei gert ráð fyrir því í upphafi að þetta yrði ein risastór langalína. Alveg upp í íbúðir hjá íbúum í hverfinu á sama tíma. Það var gert ráð fyrir að þetta væru 4 lóðir og það væri bil og milli og myndi veita þannig ljós og birtu inn í hverfið einnig, þó þetta væri atvinnustarfsemi. Ég vildi bara koma þessum punkti að. Varðandi þéttingu byggðar í austurhluta borgarinnar, þá kemur hún alltaf auðvitað til álita. Það þarf alltaf að skoða það í samhengi við ýmislegt annað. Aðalefni ræðu minnar hins vegar var eftirfarandi. Það hefur verið bæði að þétta byggð í vesturhluta borgarinnar ásamt því að búa til fullt af atvinnutækifærum, tengsl varðandi menntakerfið, varðandi stjórnsýslu og svo framvegis og svo framvegis. Á meðan situr austurhlutin eftir og fólk að fara frá austurhlutunum í vesturhlutan í staðinn fyrir það að við séum að reyna að breyta þessu og koma meira atvinnustarfsemi í austurhlutan. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, í samtíð Suðurmjót á stóðun og tímabili svo hugmynd að vera þarna með 5 hæðahús, 4, 5, jafnvel upp með 7 hæðahús, það var nú sem betur fyrir horfið hjá því. Ég vil líka benda á að í aðalskipulagi Reykjavíkur lagt fyrir að það skuli reyna að efla austurhlutan sem atvinnusvæði og það hefur einhverju leyti, já, segjum bara eins og það hefur ekki gengið nógu vel eftir. Ein skýring gæti verið svo að sú byggð ansi dreifð og þess vegna erfiðara og minni ásókn í að koma með allskyns, segjum bara verslun og þjónustu og allskyns slík störf. Þannig að ég held að þessi hugsanlega ein skýringin, þannig að ég held að yrðu margar flugur slegnar einu höggi með því að þétta það sem hægt eins og verið gert í Hraunbæ, eins og verið gert á völdum stöðum í Breiðholti. Þannig að þetta getur allt farið bara farsælega held ég. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Skipulagið upphaflega í Álfabakka 2, það átti að búa til birtu, það átti að vera bil á milli, það átti að vera verslun og þjónusta. Verslun og þjónusta. Ekki vöruhús sem ein risastór langalína eins og í Iðufelli, sem að skemmir svo margt.
Þannig ég held að ég hafi komið punkti mínum alveg skilmerkilega á framfæri varðandi það, þannig að fyrra skipulag held ég að hafi allavega verið skárra en það sem við erum að horfa upp á í dag. Varðandi þessa stefnumörkun, það sem að ég er bara að reyna að benda á í tengslum við atvinnustefnuna, að það er svo augljóst að atvinnustefna án samhengis við skipulag engin stefna. Þetta er allt saman háð skipulaginu og það sem ég er að reyna að benda á framtíðar áskoranir að með óbreyttri skipulagsstefnu verið að búa til svona þrengra samfélag í vesturhluta borgarinnar á meðan að austurhluti borgarinnar skilinn eftir og að því hef ég áhyggjur og ég vil sérstaklega verja hagsmuni lítilla og meðalstóra fyrirtækja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvöru sinni og þá andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér til umræðu atvinnulífið í borginni, staða, áherslur og tækifæri. Það gott og blessað og ekki veitir af að ræða það. En hins vegar hefur það gerst hér í dag að það hefur verið komið í veg fyrir að sum mál sem teljast atvinnumál komist hér á dagskrá með einhverjum óskiljanlegum rökum það að tiltekið mál teljist ekki vera atvinnumál. En það skýrir væntanlega skortinn á atvinnulóðum hér í borginni, þessi afstaða meirihlutans. En víkjum okkur að fundarefninu sem atvinnu- og nýsköpunarstefna 2022 til 2030. En þar kemur fram í kjarnaáherslu með leyfi forseta, við ætlum að líta á okkur sem virkan þáttakanda í mótun skapandi atvinnulífs. Það þýðir að Reykjavíkurborg skilji þarfir og væntingar atvinnulífsins og lagi þjónustu sína og starfsemi sem best að þeim þörfum. Borgin þarf að starfa eftir stefnu sem skýr og skiljanleg og sækjast eftir sátt sameiginleg markmið. Þetta eru falleg orð og gott væri ef að þessu væri framfylgt. En það ekki hægt að sjá af því hvernig þessi meirihluti hefur haldið á málum. Hér hefur ekki verið sköpuð nægjanlega góð aðstaða fyrir fyrirtæki í borginni. Hér hafa ekki verið tiltækar atvinnulóðir fyrir fyrirtæki í borginni. Og við sjáum nýlegar afleiðingar þess, það Álfabakkamálið svokallað. Það afleiðing af lóðaskorti. Það þarf að koma fyrirtæki fyrir ofan í íbúðabyggð. Við þurftum að flytja fyrirtæki í eigu Reykjavíkurborgar, Malbikunarstöðuna Höfða, í annað sveitarfélag til Hafnarfjarðar, vegna þess að við höfðum ekki tiltæka atvinnulóð. Þetta stefna meirihlutans og þetta hefur verið stefna fyrri meirihluta. Að koma í veg fyrir það að fyrirtæki geti staðsett starfsemi sína hér í höfuðborginni. Og hvers konar höfuðborg það sem að kappkostar ekki að laða til sín fyrirtæki og tryggja það að þau hafi áhuga á að starfa hér. Icelandair farið til Hafnarfjarðar, Tryggingastofnunin í Kópavog, Hekla í Garðabæ. Þetta ekkert ásættanlegt. Ef að við ætlum að tryggja það að hér sé gott atvinnulíf, þá verðum við að tryggja lóðir fyrir bæði fyrirtæki og stofnanir. Við sjáum líka stofnanir fara hér úr borginni, eins og Tækniskóla. Og við höfum eftir að sjá á næstu mánuðum og árum, ef að framheldur sem horfir, að við missum fleiri fyrirtæki og stofnanir hér úr borgarlandinu. En hér kappkosta að þetta svo mikið og ofur áherslan á þéttingu byggðar með litlum hverfisverslunum, en þær eru fínar út af fyrir sig, ég gagnrýni það ekki. En við verðum að gera ráð fyrir stærri fyrirtækjum og gera ráð fyrir stofnunum. Hér var talað fögrum orðum það að hér viljum við hafa skapandi borg og mikla menningu og mentalíf og hátæknistörf. Hvar eiga þessi hátæknistörf að vera staðsett í borginni, eða ekki til atvinnulóðir? Við erum ekki að fjölga hér störfum eða fá hér nýsköpun í atvinnulífinu ef við höfum ekki aðstöðuna.
Og hvert hefur viðmóti líka verið hjá skipulagsyfirvöldum hér í borginni, gagnvart fyrirtækjum og reyndari einstaklingum, en að því við erum að tala um fyrirtækin hér. Það hefur ekki verið þess eðlis að það sé eitthvað aðlaðandi fyrir fyrirtæki að eiga samskipti við skipulagsyfirvöld. Hér tekur langan tíma að koma hlutum í gegn og það tekur langan tíma að fá alls konar leyfi og uppástimplaða pappíra. Þannig að ég bara brýni borgaryfirvöld að endurskoða þessa atvinnu- og nýsköpunarstefnu sína með það í huga að byrja á grunninum. Byrja á grunninum sem það að hafa hér tiltækar lóðir, þannig að við getum farið í framrás og byggt hér upp öflugt atvinnulíf, öflugt menningarlíf, öfluga menntaborg. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Tveir hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst veitir andsvar borgarfulltrúinn Alessandra Briem. Forseti, ég ætla nú kannski bara rétt að benda á það að það er mjög mikið af fyrirtækjum í borginni, það er mikið af fyrirtækjum sem hafa áhuga að byggja upp í borginni. Núna nýlegast hefur verið að semja um það á Hólmsheiðinni og Esjumélum eins og borgarstjóri fór yfir hérna áðan. Og ég hef ekki sérstakar áhyggjur af því þó að einstaka fyrirtæki vilji frekar vera í nágrannasveitarfélögum. Við erum hluti af sama atvinnusvæði. Það væri kannski aðeins meira áhyggjuefni ef þau væru að fara úr landi eða svo langt í burtu að Reykvíkingar gæti ekki unnið hjá þeim, unnið fyrir þau, en þá vil ég kannski samt benda borgarfulltrúanum á Mörtu Guðjónsdóttur á það að það er til hlutur í dag sem heitir internet. Og stundum er þetta að vinna í mikilli fjarvinnu eða þannig, en svo vildi ég líka benda á það að við höfum kannski tekt okkur jafnvel of langt við að halda fyrirtækjum í borginni og mögulega hefur umhverfis- og skipulagssvið verið of jákvætt, til dæmis, ég veit ekki hvort að borgarfulltrúanum er það ljóst, en það gerðist nýlega í Mjóddinni að það var kannski gengið of langt við að samþykkja uppbyggingaráætlanir hjá ákveðnu stórfyrirtæki til þess að halda þeim í borginni og mig grunar að ef að það hefði ekki gengið og þau hefði fært sig úr borginni af því að við höfum verið of óliðleg þá hefði mögulega verið annar hljóð í Sjálfstæðisflokknum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að byrja á síðustu athugasemd borgarfulltrúans Alessandru Briem varðandi Álfabakkamálið. Álfabakkamálið er tilkomið af skorti á atvinnulóðum í borginni. Það á borgarfulltrúnum vel að vera kunnugt um. Sömuleiðis þá tel ég það vera mjög sérstakt viðhorf meirihlutans hér í borginni ef honum finnst í lagi að fyrirtæki fari hérna úr borginni af því að þetta sé sama atvinnusvæði til annarra sveitarfélaga. Gerir borgarfulltrúinn sér ekki grein fyrir því að Reykjavíkurborg hefur tekjur af þeim fyrirtækjum sem starfa hér í borginni? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alessandra Briem. Forseti, ég geri mér fyllilega grein fyrir því en á sama tíma áttaði ég mig á því að við búum í flóknu þjónustu hagkerfi og fyrirtæki koma og fyrirtæki fara eins og var farið yfir, þá er bara töluverð gróska í atvinnulífinu í borginni. Það er bara mikið seiði og mikil uppbygging, mikill áhugi á lóðum í Hólmsheiði, mikill áhugi í Esjumélum, mikill áhugi á lóðum á miðsvæðis. Fyrirtæki vilja vera í Reykjavíkurborg og þó svo einhver séu með þess háttar starfsemi eða þess háttar þarfir að þau ákveði að færa sig eitthvað annað, þá myndi ekki mikið gerast hjá okkur ef við myndum missa andlitið og þetta í einhvers konar örvæntingu í hvert einasta skipti sem að eitthvað fyrirtæki ákveður að vera annar staðar. Þannig að ég sé ekki alveg að það sé tækifæri til þess að missa svefn yfir, að það sé ástæða til að missa svefn eins og hefur verið farið yfir. Það er bara töluverð gróska í atvinnulífinu og ég held að við séum í góðum málum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, það er mikið áhyggjuefni hvernig meirihlutinn lítur á þennan skort á atvinnulóðum í borginni og hversu lítinn áhuga hann hefur á þessum atvinnulóðum og telur það bara í lagi að fyrirtæki flyti hér í unnvörpum í önnur sveitarfélög og Reykjavíkurborg verður af tekjum samfara því. Og ég bendi á enn og aftur að mér finnst það kristallast best og vera besta birtingamyndin þegar að Reykjavíkurborg ákveður sjálf að flytja sitt eigi fyrirtæki úr borginni sem Malbikunarstöðin höfði.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur þess að veita andsvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði nú bara aðeins að rifja upp það sem ég sagði hérna áðan varðandi mjög stórt atvinnulóðasvæði sem að borgin að skipuleggja á fleygiferð og þar vorum við að handsala eða skrifundi lóðavilyrði fyrir hérna upp á Hólmsheiði fyrir mjög, þetta eru stór fyrirtæki, Ölgerðin, Alvotech, Paralogis, Veritas og þetta fyrri áfangin af því svæði. Við öll sveitafélög eru stanslaust að reyna að meta það hvað skynsamlegt að koma atvinnu og iðnaði fyrir. Ég man ekki betur en að Garðabær hafi óskað eftir því við svæðisskipulagsnefnd að fá breytingu á sínu svæði þannig að þau getur gert þarna atvinnu og iðnaðarsvæði. Kópavogur lagðist gegn því. Þetta sífellt umfjöllunarefni allra sveitafélaganna á höfuðborgarsvæðinu af því að við erum öll að reyna að nýta land með bestum hætti. Það er mikill krafa það að við hröðum húsnæðisuppbyggingu og fókusin dálítið mikið þar, ég viðurkenni það, en hérna og þá ýtist atvinnustarfsemin aðeins í burtu, en þetta ekki bara bundið við Reykjavík. Ástæðan fyrir því að það mikill áhugi á lóðum hérna í Reykjavík líka vegna þess að önnur sveitafélög ýta fyrirtækjunum út. Þannig að þetta fer í báðar áttir. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi eftir að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúi, já, það var andsvar við ræðu borgarfulltrúars Marta Guðjónsdóttur. Óskar eftir að svara? Nei, já. Forseti heimilar það Marta Guðjónsdóttir svarar andsvari. Já, takk fyrir, frú forseti. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það jákvætt að heyra það að það hefur orðið viðsnúningur með nýjum borgarstjóra varðandi þessi mál, varðandi þessi lóðamál. Og ég vona að þau gangi eftir þau áform sem hann telur hér upp vegna þess að þetta mun verða til mikilla bóta fyrir borgina en mér finnst samt ekki nógu langt gengið og það búið að ganga of mikið á borgarlandið hvað varðar það að gera ráð fyrir atvinnulóðum. Þessar lóðir sem borgarstjóri nefnir eru þó ekki hentugar fyrir öll fyrirtæki og eru staðsettar þá frekar fyrir iðnað en okkur vantar þá fyrir annars konar atvinnustarfsemi og vantar tiltækalóðir fyrir þar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir það andsvar öðru sinni borgarstjóra Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka hlýju orð í minn garð en ég ber ekki ábyrgð á þessu skipulagi upp á Hólmsheiði. Þetta var farið á stað áður en að ég kom í borgarstjórn og sýnir bara það hvað þróun hefur verið í gangi á undanförnum árum. Þessi fyrirtæki sem eru að fara upp á Hólmsheiði núna, þau eru með þessi stóru vöruhús sem að rúmast illa inn í íbúðabyggð eins og við kannski þekkjum nýleg dæmi og það meira þessi minni þjónustu fyrirtæki sem að ég hef áhyggjur á og ég held að við höfum öll áhyggjur af. Það er þessi létti iðnaður þjónustu fyrirtæki þar sem fólk fer að sækja þjónustuna. Það bifreiðaverkstæðið og ýmiss konar önnur fyrirtækja starfsemi sem við viljum hafa inn í hverfunum eins og við getum. En stóru vöruhúsin, ég held að það sé eðlilegt að þau fari og veri aðeins í jaðrinum af því að það hendar betur upp á ný svæði að gera en þá má ekki gleyma því að við erum með risastóra höfn og mikið atvinnusvæði þar sem eru allar þessar skemmur þannig að þær eru ekki á leiðinni neitt í bili en þetta bara mitt sjónarmið það við öll sveitafélögin erum í þessu sífellda togi á milli þess hvernig nýtum við land undir atvinnu, iðnað og svo íbúðarhúsnæði. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þelst á andsvar lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá og lokar umræðinu borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þessa góðu, kröftugu og fjölbreyttu umræðu atvinnulíf sem hefur farið hér fram í dag. Ég þakklátt fyrir það að við höfum tekið fókusinn á marga staði og
algjörlega sammála svona fókusnum sem við höfum verið að ræða hérna nýsköpun og hversu mikil áhrif hún hefur og takk borgarfulltrúi Árelía. Árelía Guðmunds. Það bara þannig þegar maður stendur ekki á réttum stað, þegar maður vanur þá það eitthvað í bodyminu á einum stað en ekki öðrum, þannig að afsakaðu það. En það gríðarlega mikilvægt að við lögum til okkar mikið af góðu fólki og þá erum við að tala fólk sem kemur með mikla menntun og þekkingu utan sem bætist við og eykur okkar þekkingu hérna innanlands og ég tek undir með borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni varðandi það að við þurfum að hafa þetta fjölbreytt. En við skoðum þetta einmitt með atvinnulífinu þegar við funduðum með þeim síðast hvernig getum við aukið samkeppnishæfni borgarinnar og þar kemur í ljós bara mjög skýr skilaboð. Fólk vill heilbrigt og gott umhverfi, það leggur mikla áherslu að hér friður og það var kannski, þegar við vorum að ræða þetta fyrir 1,5 ára síðan, kannski ekkit endilega eitthvað sem okkur fannst sérstakt þá, en núna sjáum við náttúrulega bara hvernig alheimsmyndin okkar hefur breyst. Menning og listir, hafa gaman. Það nefnilega nákvæmlega þannig að ef við getum alltaf fengið til okkar fólk en við verðum að halda því líka. Skemmtilegt mannlíf, samfélagsgerðin og mannréttindi. Ekki síður það, umhverfi, skólarnir. Og þá erum við að tala ýmislegt fleira heldur en bara grunnskólan okkar. Við erum að tala alþjóðlega skóla og svo framvegis. Og auðvitað skiptir það okkur miklu máli eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Hilda Björnsdóttir. Það skiptir okkur máli að vera hátt á listum yfir borgi sem gott að flytja til. Og það sem dregur okkur einna helst niður, samkvæmt þeim gögnum sem við höfum og var einmitt rætt á atvinnulífsfundinum slæmar almenningssamgöngur og dreifing byggðar. Því að fólk vill í rauninni búa þétt. Við fáum þau skilaboð frá þeim hópum sem koma hingað, þau vilja ekki flytja í úthverfi og þau vilja ekki flytja í önnur sveitarfélög. Þannig að þeim finnst við of dreifð, þau vilja meiri þéttingu og nálægð við almenningssamgöngur. Og það eitt af því sem við erum sannarlega með þá áskorun fyrir framan okkur. Við skorum hins vegar hátt þegar kemur að leikskólamálum og það vitum við öll hérna í salnum, þó við tölum stanslausa þörf á fleiri leikskólaplássum, þá vitum við líka að við erum að gera gríðarlega gott mót þar og eins og hefur komið fram. Ég ætla að fá að taka undir með borgarfulltrúanum Birki Ingibertsinni sem kom sérstaklega inn á göngugöturnar. Það náttúrulega fyrir liggur ákvörðun í borgarstjórn að Laugavegur sé göngugata. Það þarf ekki að taka þá ákvörðun aftur. Það þarf bara að framkvæma það og við erum í því ferli. En hann kom samt inn á nokkur önnur mál sem eru bara að nákvæmlega tækifæri núna og það sannarlega umgjörð Hallgrímskirkju og ég tek undir með borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur. Það ekki gott að við séum að missa tækniskólann úr borginni. Ég bara algjörlega sammála því. En við getum ekki öllu stjórnað og það var bara pólitísk ákvörðun að fara með hann í Hafnarfjörð. Þá það bara þannig, við getum lítið við því gert ef að það verður. En við náttúrulega gerðum það sem í okkar valdi stóð og buðum ýmislegt á þeim tíma. En ef hann að fara, þá mun náttúrulega umgjörð Hallgrímskirkju breytast enn meira. Við vitum ekki hvað kemur þar, við vitum heldur ekki hvenær hann fer. Þannig að það margt í þessu. Íbúar og atvinnurekendur við Skólavörðustíg hafa spurt, af hverju ekki búið að aðlæga Skólavörðustíginn og það Laugaveginum. Það komið smá öfund út í göngusvæðið á Laugaveginum. Og við höfum alveg fengið spurningar, einstefna, taka bílastæðin af öðru megin eða gera hana að heildar göngugötu. Og atvinnulóðir eru sannarlega eitthvað sem í atvinnustefnunu. Ég hvet borgarfulltrúa Helga Áss Grétarsson til að lesa aðgerðaáætlunina. Því að það greinilegt að þú hefur ekki lesið hana, því að það hún sem segir til nákvæmlega hvaða aðgerðir eru. Hún var lögð fyrir forsætisnefnd og opinbert skjal, þannig ég hvet bara sannarlega til þess, því að hún bara niður á aðgerðir. Það farið yfir þessa aðgerðaáætlun einu svona ári, hver staða hennar og við munum fá frekar það inn í forsætisnefnd núna fljótlega. Malbikunarstöðin Hefði, það skemmtilegt, hún kemur alltaf upp. Það bara alls ekkit eina fyrirtæki sem Reykjavík á sem með aðsetur í öðrum sveitarfélögum og Malbikunarstöðin Höfða bauðst einmitt lóð í Reykjavík en matar sem svo væri betra að fara á fyrrverandi lóð Malbikunarstöðar í Hafnarfirði. Það bara ekkert óeðlilegt við það. Og hvar eiga vísindafyrirtækin okkar vera? Nú í vísindaþorpinu. Stór vöruhús sem flytjast upp á Hólmsheiði, þau losa og við erum komið með, hvað heitir það? Jú, þetta heitir hringrás. Nákvæmlega. Og þetta bara geggja, þetta það sem þetta snýst allt saman þetta snýst umgjörð og fólk
og snýst að gera góða borg betri og hingað fáið fólk til að vinna. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og ekki hafa fleiri óskaftur að taka til málsins þessari umræðu og henni því lokið og forseti hefur ákveðið að gera 15 mínútna fundarhlé. Andsvar. Já, afsakið, forseti hefur ekki tekið. Það er bara mistök forseta, það er einn sem er óskaftur að veita andsvar og það er borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, vísa í mín ummæli og að ég hef ekki lesið aðgerðaáætlun og það vill svo til að ég hef skoðað þessi gögn. Og fyrsta lagi var ég bara að beina af því að þetta er svona stefnuskjal, atvinnustefna Reykjavíkurborgar, sem að ég tel að textinn er afar óskýr, vegna þess að það er bara fullt af fallegum orðum sem að hafa ekki skýra merkingu. Það hefur verið mín gagnrýni á mörg stefnuskjöl hjá Reykjavíkurborg. Svo frekar fá atriði að mínu mati varðandi aðgerðaáætlun. Ég er hérna með skjal hérna fyrir framan mig í tölvunni, það sem er verklok hérna 2023, aðgerðaáætlun, atvinnu og nýsköpunarstefnu. Þetta er svona frekar fágætlegt að mínu mati. Ég held að stóra spurningin, það eru þau atriði sem ég var að minnast á, og það er hvernig viljum við þróa vesturhluta borgarinnar og austurhluta borgarinnar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og er svarað á andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, ég biðst þá bara velvirðingar á því að þú hefur lesið ítarlega aðgerðaáætlun sem var lögð fyrir forsætisnefnd. Það er væntanlega ekki skjalið sem þú með fyrir fram að á tölvunni því að það googlast ekki vel, ég get alveg viðurkennt það. En ég ætla ekki að fara í orðhengishátt það hvernig hlutir eru orðaðir, það má alltaf þræta það. Atvinnustefnan var unnin í mikilli þverpólitískri sátt og komu alveg gríðarlega margir að henni, þannig að hún er svona tiltölulega ágæt að mínu mati, en það skiptir, ég er bara algjörlega sammála borgarfulltrúnum það, aðgerðaáætlun skiptir öllu máli. Og það er bara minnsta máli, ég skal bara finna aðgerðaáætluna sem er til í löngu máli, kannski stundum aðeins og löngu máli og senda hana á borgarfulltrúan, af því að ég sé það sjálf þegar ég googlaða að það skjal birtist ekki heldur birtist svona framsíðan á aðgerðaáætlun grænaplansins sem er ekki nákvæmlega það sem ég var að tala um. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka frumkvæði borgarfulltrúans Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur og það er bara mjög spennandi að fá í tölvupósti skjal frá henni aðgerðaáætlunina og ég hlakka til. En þetta sýnir kannski hvers vegna í upphafi þessa kjörtímabils. Það þótti gagnrýnivert að færa alls konar málaflokka sem tengdust ekkert fundastjórn eða stjórn borgarstjórnarfunda eins og atvinnumál Reykjavíkur undir forsætisnefnd. Þannig að þetta hlýtur að vera bara mjög praktískt vandamál að það er verið að fela svona stóran málaflokk undir nefnd sem hefur það aðalmarkmiði að fundir borgarstjórnar og starf borgarstjórnar sem er skipulegum hætti. Það hlýtur að vera þá eðlilegt borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir að við lyftum málaflokknum upp og færum hann undir alvöru fagráð. Það sem er hægt að afla sér auðveldlega upplýsinga og það sem er í raun og veru þungamiðja slíks fagráðs. Ertu ekki sammála því? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, takk fyrir það. Já, mér finnst þetta nú svolítið skemmtilegt, ég veit ekki betur en að forsætisnefnd sé eina þungavikta nefnd borgarinnar og öll mál sem þar eru nákvæmlega jafn upplýst eins og önnur fagráð. Við skulum ekki gleyma því að atvinnu, nýsköpunar og ferðaþjónustumál voru hvergi áður, þau heyrðu svona undir borgaráð í einhverju skilningi. Er borgarfulltrúinn að leggja til að við gerum nýja nefnd, er hann að leggja til að við förum í aukinn kostnað. Það var akkúrat ástæðan fyrir því að við gerðum það ekki. Við vildum leggja áherslu á atvinnu, nýsköpun og ferðaþjónustumál en við ákvaðum að vera ekki að búa til enn eitt ráðið
Þannig að þess vegna var þessi leið farin og það eru nákvæmlega sömu upplýsingar sem liggja undir forsætisnefnd og undir borgarráði, undir velferðarráði, undir skóla- og frístundaráði, undir menningar-, íþrótta- og tómstundaráði og svona gæti ég lengi haldið áfram. Þetta er allt saman sama upplýsingaveitan. En hann fær e-mail. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvöru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og sömuleiðis umræðum fyrsta lið á útsendu dagskrá. Forseti gerir 15 mínútna fundarhlé.
Fundi framhaldið í borgarstjórn og það komið að máli númer 2 á breyttri dagskrá og það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri og frummælandi Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Ágæta borgarstjórn, það vel við hæfi á sérstökum þemafundi atvinnulífið í borginni að ræða starfsemi Reykjavíkurflugvallar í Vatnsmýri. En við sjálfstæðismenn leggjum hér til tillögu að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri. Og það felur í sér að unnar verði nauðsynlegar breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur þannig að flugvallarstarfsemi og tengd atvinnustarfsemi í Vatnsmýri verði tryggð út skipulagstímabilið. Samhliða verði gripið til aðgerða til að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar en flugvallarsvæðið stórt atvinnusvæði í borginni hvar starfa mörg hundruð manns við flugstarfsemi og aðra afleidda starfsemi. Núgildandi aðalskipulag gerir ráð fyrir því að starfsemi flugvallar verði aðeins heimil til ársins 2032 og að flugvallarstarfsemi leggist því af í Vatnsmýri á skipulagstímabilinu. Og þetta byggir allt saman á samkomulagi borgarstjóra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra frá 28. nóvember 2019. En þá gerðust þessir aðilar ásáttir það að stefnt skyldi að því að flytja núverandi flugstarfsemi af Reykjavíkurflugvelli yfir á nýjan flugvöll í Hvassahrauni. Ef að það myndi reynast vænlegur kostur. Við fengum ákveðna niðurstöður 1. október 2024 skýrslu starfshóps rannsóknir á byggingu flugvallar í Hvassahrauni. Og jú, eitt og annað kom þar fram sem að var Hvassahrauni svona hliðholt sem í samhengi þess að geta orðið nýtt flugvallarstæði. En það sem að vakti kannski helst áhyggjur var samhengið við eldsumbrot á Reykjanesskaga. Og við, jarðvísindamenn vilja meina við séum mögulega komin inn í nýtt tímabil jarðhræringa og eldsumbrota á Reykjanesskaga sem geti varað í einhver árhundruð jafnvel. Og já, vissulega, og maður tók eftir í þessari umræðu að pólitíkin var svolítið að þvælast fyrir og þeir sem áttu mikið undir því og hafa í gegnum árin talað mikið fyrir því að nýr flugvöllur rísi í Hvassahrauni, þeir fjölluðu svolítið óheiðarlega að mér fannst þessa skýrslu. Þeir töluðu það að ekki væru líkur á eldsupptökum í Hvassahrauni. Og maður tók eftir því á fundum hér í Ráðhúsinu og öðrum kynningafundum þetta mál að þar sem að jarðvísindamennirnir sátu fyrir svörum að þeir voru ansi pirraðir og argir yfir þessari nálgun stjórnmálamannanna á málið. Því að jafnvel þó að ekki séu líkur á að upptök eldsumbrota eigi sér stað á Hvassahraunssvæðinu þá sögðu þau engu síður góðar líkur á því að hraunrennsli geti flætt yfir í Hvassahraun. Og það sannarlega verulegt áhyggjuefni. Og það kostar heilmikið fé að reisa nýjan innanlandsflugvöll og nokkuð ljóst að það tekur engin slíka áhættu með fjármuni, hvort sem einkafé eða skattfé, að reisa nýjan flugvöll á slíku áhættusvæði. Þannig að það verður að telja útilokað að nýr innanlandsflugvöllur rísi í Hvassahrauni á þessu skipulagstímabili út árið 2040. Og í ljósi þess að nýr staður fyrir innanlandsflug liggur ekki fyrir, þá auðvitað mikilvægt að við tryggjum starfsemi Reykjavíkurflugvallar í Vatnsmýrinni með viðeigandi aðalskipulagsbreytingu og út af það gengur okkar tillaga hér í dag. Í umræðinu undanförnu hafa verið trjáfellingar í Öskjuhlíð og krafa Isavia og Samgöngustofu að ráðast í trjágresjun, trjáa sem að vaxa upp í ákveðna hindrunarfleti og raska flugöryggi á vellinum. Með því að ráðast í þessar nauðsynlegu aðalskipulagsbreytingar þá getum við líka tryggt að hæð mannvirkja og gróðurs í nágrenni flugvallarsvæðisins og á áhrifasvæði flugvallarins verði háð þeim takmörkunum vegna flugtaks og lendinga sem settar eru í skipulagsreglum flugvalla. Og auðvitað taka þessar reglur á þessu í dag og hingað til hefur vandinn svolítið verið meirihlutinn í borginni, ekki síst ákveðnir flokkar í meirihlutanum í borginni sem hafa staðið í vegi fyrir því að hér sé hægt að tryggja flugöryggi með trjágresjun til að mynda í Öskjuhlíð. Og það auðvitað verulega vont að sjá þegar að flokkar nota sína flugvallapólitík og svo litla þráhyggju í þeirri flugvallapólitík með þessum hætti.
Nú aðalskipulagsbreytingin, hún mun auðvitað líka kalla á uppfærslu á húsnæðisáætlunum borgarinnar og við höfum ítrekað bent á þann galla á þessum áætlunum að það er gert ráð fyrir því að 7.500 íbúðir rísi í Vatnsmýri fyrir árið 2040. Þannig að það verða að gera ráð fyrir því að flugvöllurinn víki 2032 og að á 8 ára tímabili rísi 7.500 íbúðir í Vatnsmýri. Og það þarf ekkert að vera sérstaklega raunsær og ferkantaður og rúðustrikaður til að átta sig á því að þessar íbúðir þær munu ekki rísa á skipulagstímabilinu. Það er nokkuð ljóst. Og í ljósi þess að innanlandsflugi hefur ekki verið fundinn nýr staður og að miðstöð innanlandsflugs verður óhjákvæmilega enn í Vatnsmýri næstu árin, þá, eins og ég segi, þessar íbúðir munu ekki rísa á þessu svæði. Og það sem við munum þurfa að gera og höfum fjallað áður er að skipuleggja og brjóta nýtt land undir íbúðarhúsnæði. Við erum stödd í húsnæðiskrísu, hún hefur verið viðvarandi, hún er uppsöfnuð og hún er fyrirsjáanleg til framtíðar. Og til þess að bregðast við henni, þá getum við ekki lifað hér í einhverju óskikju það að 1000 íbúða rísi ofan á flugvölli sem óhjákvæmilega mun vera hér næstu árin. Við þurfum að brjóta nýtt land og í þá veru þá höfum við lagt til að mynda byggja frekar í Úlfarsárdalnum, Kjalarnesinu, jafnvel skipuleggja byggð í Örfirisey og við höfum talað að skipuleggja þarf Geldinganesið undir framtíðarbyggð. Þannig að það er verk að vinna og við þurfum að vera raunsæ og hefjast handa og bretta upp ermar því að hér þarf fólk húsnæði og það er ekki hægt að nota þröngsýnisgleraugun í þessu máli. Við berum ábyrgð og okkur ber skylda til þess að bregðast við þessum vanda. Ég bara hlakka til umræðunar hér í dag og vona að fólk sé svona raunsætt og lausna með í þessu máli því eins og ég hef sagt að í þessum sal þá er fólk með margvíslegar ólíkar skoðanir á því hvort að flugvöllin eigi að setja í formalínu eins og einhver orðaði það eða hvort að hann eigi að fara umsvifalaust. En veruleikin er þessi og við þurfum að horfa raunsætt á málið og að meðan flugvöllurinn er í Vatnsmýri og óhjákvæmilega telji hann verði þar út skipulagstímabilið, þá þurfum við að tryggja að þar sé flugöryggi og það sé öruggt rekstrarumhverfi að við stöndum vörð atvinnustarfsemina sem þar er og samhliða að við séum raunsæ í okkar húsnæðisáætlunum og finnum þessum 7.500 íbúðum nýjan stað í borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og er það Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði að spyrja borgarfulltrúan út í það hvers vegna þessi gagnrýni á Hvassahraunskýrsluna er alltaf eignuð einhverjum öðrum en þeim sem gerðu hana. Eyjólfur Árnason, formaður nefndarinnar, hefur bent á það að sú skýrsla átti aldrei að skera úr það hvaða framtíðarstaður fyrir flugvöll væri bestur. Það var bara ákveðið erindi sem þau fengu og hefur bent á það að það séu óraunhæfar væntingar til þeirra skýrslu og hún eigi að segja hvar best sé að reisa flugvöll. Hins vegar langaði mig líka að spyrja borgarfulltrúann út í þar hvar hann hefur séð áætlanir það að 7.500 íbúðir eigi að rísa á flugvallarstæðinu þar sem að í húsnæðisáætlun okkar er gert ráð fyrir Skerjabyggð 1, Skerjabyggð 2 sem ætti í rauninni ekki að byrja að byggjast upp fyrir en 31 og það eru 400 íbúðir og svo Hlíðarendi 1-3. Ég veit ekki hvar borgarfulltrúinn hefur séð uppbyggingu á flugvallarsvæðinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er sannarlega pólitísk ákvörðun hvort að flugvöllurinn eigi að fara eða vera. Sú ákvörðun á að vera tekin meðal annars á grundvelli þeirra skýrslu sem nú liggur fyrir og það eins og ég vísaði í ræðu minni lá fyrir samkomulag milli borgarstjóra og ráðherra að flugvöllurinn myndi víkja 2032 ef að Hvassahraun kæmi til greina. Skýrslan er tól í þeim efnum til að meta það en í þeirri vinnu þegar skýrslan var kynnt þá voru jarðvísindamenn nokkuð skýrir með að það væri hætta á hraunrennsli á svæðinu og það er ákveðin áhættu þáttur sem ekki verður litið framhjá. Nú uppbyggingavefurinn, hann sýnir okkur fram á það eru áætlanir að 7.500 íbúðir rísi í Vatnsmýri
Skerjafjörður eru auðvitað þar undir og það eru auðvitað ákveðin áhætta þegar að flugstarfsemi á sér stað í Vatnsmýri, hæðir húsa til að mynda í því samhengi og sú byggð hún getur haft mikil áhrif til röskunar á flugöryggi í Vatnsmýri og það er mikilvægt að huga að því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Heiða Björg Hilmisdóttir Gjörsuvel. Akkurat, forseti, ágætu borgarfulltrúar, akkurat, það er pólitísk ákvörðun hvort að byggja í Hvassahrauni. Þessi skýrsla sem nefnd var einn af þeim liðum sem lítur að liggja til grundvallar þess að svo ákvörðun verði tekin, en hún lítur að verða tekin af öðrum aðilum en Sjálfstæðisflokknum í borgarstjórn Reykjavíkur. Ég gerir ráð fyrir að þar komi aðilar að, bæði ríkisstjórn, borgarstjórn og samgöngu yfirvöld, en það eru mikilvægt samgöngu mannvirki að ræða. Og það er gott að fá það staðfest að það er ekki inn í húsnæðisáætlun borgarinnar núna gert ráð fyrir að byggja flugvallarsvæðinu, en það væri það mjög óvarlega áætlað, myndi ég segja. En framtíðaruppbyggingarsvæði mögulega þegar búið er að landa hinu, en ég hef ekki séð að það sé einhver sem er að tala um það akkurat núna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Hildur Björnsdóttir Gjörsuvel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hefur aldrei verið málflutningur okkar að þessi ákvörðun sé í höndum Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn. Sveitarfélagið og höfuðborgin fer vissulega með skipulagsvaldið að ákveðnu leyti þarna á flugvallarsvæðinu. Þetta er sameiginleg ákvörðun borgarstjórnar og ríkisstjórnar, sannarlega. Og okkur finnst eðlilegt að þessi ákvörðun sé tekin hér á þessum vettvangi og við tökum hérna pólitískar stefnumarkandi ákvarðanir og við erum að bera það hér undir meirihlutann og aðra flokka hér í borgarstjórn hvort við eigum að fara í þessa átt eða ekki, vegna þess að sannarlega er það ekki einhliða ákvörðun sjálfstæðismanna í borgarstjórn. Við höfum áður rætt hér húsnæðisáætlanir og uppbyggingu í borginni og þessar 7500 fyrirhuguðu íbúðir í Vatnsmýrinni og þá hefur verið merkilegt að heyra það í málflutningi meðal annars borgarfulltrúa Samfylkingar að þau telja raunhæft að þar rísi þessar 7500 íbúðir í Vatnsmýri fyrir 2040 og mér þykir það svona frekar óábyrg nálgunarmálið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, er þá andsvörum lokið, ekki satt? Jú. Ég myndi gjarnan óska að slökktir á mæk, takk. Þátttakendur máls, Einar Þorsteinsson, borgarstjóri Gjörsuvel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum að taka hérna inn í þennan fundum atvinnumál, náttúrulega þrælpólitískt mál og það er sannarlega alveg hárrétt að það eru skiptar skoðanir á öllu sem að tengist flugvellinum. En hérna, ég tek undir það að það er mikilvægt að vera með réttar tölur og réttar áætlanir. Málin hafa þróast þannig með Reykjavíkur flugvöll að það eru engar líkur á því að hann sé að fara á þessu skipulagstímabili til 2040. Niðurstöður rannsókna á flugskilyrðum í Hvassahrauni gefa jákvætt merki að þar geti verið ágætur flugvöllur, en á meðan það er virt eldgosatímabil á Reykjanesskaga þá er alveg ljóst að ríkisstjórnin er ekki að fara að setja fjármuni í nýjan flugvöll þar. Það eru svona skilaboðin sem við höfum fengið. Það er mín skoðun að í framtíðinni, hvenær sem hún kemur, þá verði byggður nýr flugvöllur annar staðar, en það er einfaldlega langt í það, áratugir jafnvel. Og þess vegna er eðlilegt að ræða þessa tillögu hér í borgarstjórn að gera breytingar á aðalskipulaginu þegar kemur að Vatnsmýrinni og sko ef svo færi að ríkið tæki þá ákvörðun að byggja flugvöll í Hvassahrauni, tæki hann í dag, og þá höfum við rætt það hér áður og þá tæki það líklega 15 til 20 ára að koma honum í rekstur og þess vegna er það einfaldlega staðan að það er ólíklegt að þessar 7500 ef ekki útilokað íbúðir sem að gert er ráð fyrir inn í húsnæðisvefsjánu okkar sem að sýnir það að þetta svæði geti borið þennan fjölda íbúa að þær verði til. Og í þessari miklu umræðum húsnæðismál sem ávallt er, þá er verið að gagnrýna okkur, sveitarfélögin sem heild og ríkið, húsnæðis- og mannvirkjastofnun, samtök iðnaðarins, að vera að gagnrýna alla sem að snúa að þessari húsnæðisuppbyggingu og hafa með hann að gera, að við séum ekki með réttar áætlanir.
við séum með útbólgnar áætlanir eða ekki nógu metnaðarfullar, óskýrar, með þessu stofnanir sem hafa fólk í vinnu við það að telja og hafa réttar áætlanir, greinir á það hvað eru margar lóðir og hvað er margt í pípunum og hvað er margt í margar íbúðir í byggingu. Og þetta er ekki gott. Það sker aðeins í mín augu að við séum með 7500 íbúðir áætlaðir í Vatnsmýrinni á flugvelli sem er ekki að fara neitt í bili. Þannig að mér finnst eðlilegt að ræða þetta hér og styð að þessari tillögu verði vísað til umhverfis- og skipulagsráðs til meðferðar. Og ég held að það sé fullt tilefni til þess í þeirri stöðu í dag að það vantar lóðir að fara í það að skipuleggja Úlfarsárdalinn, reit M22. Við erum náttúrulega þegar byrjuð í Leirtjörn, þar sem eru 350 íbúðir að koma úr auglýsingu. Í Úlfarsárdalnum á M22 og norður af Leirtjörnin eru 60 til 70 hektarar, þar sem væri hægt að byggja 2000 til 2500 íbúðir eftir hversu þétt er byggt og skipulagið er hannað, og ég held að við þurfum að fara að skoða það hratt og vel. Og annað eiginlega sem hefur bara komið inn í umræðina núna á síðustu vikum er að það er eiginlega orðið brýnt að taka ákvörðun hvort við ætlum að byggja íbúðarhúsnæði eða blandaða byggð í Geldinganesi. Sundabrautaverkefnið knýr okkur eiginlega inn í þá umræðu að því nú er verið að hanna mislæg gatnamót yfir Geldinganesið og tengingar frá Geldinganesinu eða frá Sundabrautinni inn á Geldinganesið, og það er bara orðið dálítið áríðandi af því að ef við ætlum bara að vera með útivistarsvæði þarna þá eru gatnamótin hönnuð með tilteknum hætti. Ef við ætlum að vera með íbúðabyggð á þessum 150 hekturum af byggilegu landi sem eru þarna og þá 1000 íbúða sem getu byggst þar upp, og þá þurfum við að vera með gatnamót sem eru hönnuð með þeim hætti að þau bera þannig umferð. Þannig að ég held að það fari vel á því að setja þetta í rækilega skoðun, en ég átta mig alveg á því að það þarf að ná þetta samstöðu, pólitískri samstöðu, og þá kannski sérstaklega innan meirihlutans, að því við höfum rætt Geldinganesið áður og við höfum talað það að það er aðeins lengra fram í tíman. Keldur koma, Úlfarsárdalurinn er á undan, ég er alveg sammála því, en það getur orðið högt í Keldnalandinu. Það á eftir að semja ýmislegt þar og það tekur tíma. Ég meina Úlfarsárdalurinn getur komið inn á 5 árum kannski, en umræðan Geldinganes við einfaldlega þurfum að fara að taka hana. Þótt að við kannski byrjum ekki að byggja alveg strax, þá þurfum við út frá skipulagsforsendunum og sýninni að taka þá umræðu. Þannig að og í samhengi við það líka að við í upphafi kjörtímabilsins gerðum húsnæðissáttmála við ríkið að hraða húsnæðisuppbyggingu og tryggja lóðaframboð, og mér sýnist á öllu að núverandi áætlanir þær duga ekki til. Þannig að ef við ætlum að efna loforð okkar til íbúa að hraða húsnæðisuppbyggingu og skuldbindingar okkar gagnvart þeim samningum sem við höfum gert, þá þurfum við að fara í þetta mál. Þannig að ég styð að þessari tillögu sé vísað til umhverfis- og skipulagsráðs, og þótt að hún kannski snúi minnst atvinnumál og meira meira skipulagsmál en atvinnumál, þá verður samt að halda því til haga. Ég held að deilurnar flugvöllinn kannski líka byggja að einhverju leyti á þeirri óvissu sem hann ríkir. Þannig að ef við horfumst bara í augu við það að Hvassahraun er mun ólíklegra núna heldur en áður en það byrjaði að gjósa, og við sjáum enga formlega vinnu á hálfu stjórnvalda að finna nýjan stað fyrir flugvöll, og þá þurfa áætlanir okkar að taka mið af því. En þetta þarf að ræðast í þaula og ítarlega, taka inn fleiri sjónarmið, en ég styð að þessari tillögu verði og mæli fyrir þeirri málsmeðferðartillögu að henni verði vísað til umhverfis- og
skipulagsráðs til meðferðar. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Tekur þá til máls Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og kæru Reykvíkingar. Flugvöllurinn í Vatnsmýri, eða Reykjavíkurflugvöllur, hefur verið lífæð í samgöngum milli höfuðborgarinnar og landsbyggðar alveg frá lokum seinni heimsstyrjaldar. Óhætt að segja að tilvera flugvallarins hafi haft gríðarleg áhrif á þróun lands, hvort sem horft til almennar samgangna, atvinnuuppbyggingu, byggðaþróun og síðast en ekki síst aðgengi landsbyggðarinnar að sjúkrahúsum í Reykjavík. Þessu veigamikla hlutverki hefur flugvöllurinn sinnt í 70 ár og heldur áfram að sinna. Ég fullyrði að þessu kjörtímabili hefur ekkert mál komið jafn oft fyrir á dagskrá borgarstjórnar eins og málefni tengd Reykjavíkurflugvelli. Kannski ekki óeðlilegt. Jú, þar sem tilvist flugvallarins í Vatnsmýri sjálfsagt það mál í borgarpólitíkinni sem hvað umdeildast. Framsókn hefur aldrei farið leynt með sína afstöðu gagnvart flugvellinum. Við sem flokkur og ég sem borgarfulltrúi tel Reykjavíkurflugvöll mikilvægan hlekk í samgöngukerfi Íslands en ekki síður nauðsynlegur til að geta sinnt sjúkraflugi fyrir landsbyggð allri. En hver staðan í dag? Fyrir liggur samkomulag Reykjavíkurborgar og innviðaráðuneytis þar sem að staðsetning Reykjavíkurflugvallar tryggð á núverandi stað þar til ný staðsetning liggur fyrir. Þetta óumdeilt. En eins og við öll vitum liggur ný staðsetning ekki óyggjandi fyrir eins og móðir jörð hefur minnst á okkur á síðustu misseri. En sömuleiðis þá óumdeilt að Reykjavíkurborg og ríkisstjórn skulu tryggja rekstraröryggi flugvallarins meðan hann hér. En einmitt sú umræða var hér höfð í borgarstjórn fyrir 2 vikum síðan. Ég vil nýta tækifærið hér til að ítreka nauðsyn þess að gengið verði hratt til verks við að leysa þann ágreining varðandi fellingu trjáa við austurenda austur-vesturbrautarinnar. En á meðan að ekki leyst úr því eru lendingar á þeim enda ekki leyfðar og þá rekstraröryggi ekki tryggt í trássi við gildandi samkomulag. Tillagan sem liggur hér fyrir að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur 2040 og tryggja veru Reykjavíkurflugvallar út skipulagstímabilið ekki óraunhæf ef horft til þess tíma sem menn þurfa til að finna flugvellinum nýja staðsetningu og byggja hann. En eins og staðan núna þá starfsemi flugvallarins einungis tryggð til 2032 við núgildandi aðalskipulag. Sjálfur tel ég að tíminn of knappur til að koma upp nýjum flugvelli á höfuðborgarsvæðinu miðað við núverandi aðalskipulag. Ég því fylgjandi málsmeðferðartillögu borgarstjóra að vísa þessu máli til umhverfis- og skipulagsráðs til frekari umræðu og afgreiðslu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Tekur þá til máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að taka undir þá tillögu sem hér rædd að lengja þurfi rekstrarheimild Reykjavíkurflugvallar í Vatnsmýri út tímabil aðalskipulags Reykjavíkurborgar 2040. Enda tel ég ólíklegt að annar flugvöllur verði færður á annan stað fyrir árið 2032 eins og núverandi skipulag gerir ráð fyrir. Og ég myndi helst vilja samþykkja þessa tillögu hér í dag en ætla þó að kjósa með málsmeðferðartillögu að vísa tillögunni til frekari skoðunar í umhverfis- og skipulagssvið. Eins og vitað hefur Reykjavíkurborg skuldbundið sig til þess að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar á meðan undirbúningur og gerð nýs flugvallar á jafn góðum eða betri stað stendur yfir. Sá staður liggur ekki fyrir og jafnvel þótt svo væri
er ljóst að uppbygging á nýjum flugvelli mun taka langan tíma, jafnvel 20 ár. Það er því ljóst að öll svo uppbygging sem gert ráð fyrir á þessu svæði mun ekki verða að veruleika á þá tímabili sem aðalskipulagið og húsnæðisáætlun gerir ráð fyrir. Ég vil því biðja borgarfulltrúa að lækka þess flugið í framtíðaráform svæðisins og jarðtengjast þeirri stöðu sem uppi er. Við sem höfuðborg eigum að sjá sóma okkar í því að gæta rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar en hann hefur þjónað Íslendingum í áratugi, bæði sem samgöngumiðstöð og lendingarstað fyrir sjúkraflug enda staðsettur í návígi við Landspítalann. En 600 til 700 sjúkraflug koma árlega til Reykjavíkur með sjúklinga eins og við þekkjum og eins og við þekkjum ákvörðun að senda sjúkling með sjúkraflugi tekin þegar aðrar leiðir þykja ekki færar. Og að því við erum að ræða hér atvinnumál er mikilvægt að benda á þá atvinnustarfsemi sem fer fram á Reykjavíkurflugvelli og mikilvægi Reykjavíkurflugvallar fyrir atvinnustarfsemi bæði á höfuðborgarsvæðinu og allt land, sem oft krefst þess að samgöngur séu greiðar og hraðar til og frá borginni. Á ég þá til dæmis við menningarstarfsemi sem hefur byggst upp í höfuðborginni og fyrirtæki sem eru með starfsemi víða land, sem og mikilvægi innanlandsflugs fyrir ferðaþjónustuna, sem okkar stærsta atvinnugrein hér á landi. Forseti, ágæta borgarstjórn, Reykjavíkurflugvöllur er mikilvægur fyrir landið allt, en vera hans áformaðu uppbyggingarsvæði í Vatnsmýrinni má ekki tefja uppbyggingu á íbúðum í borginni. Því tel ég mikilvægt að finna þeim fjölda íbúða sem gert var ráð fyrir á þessu svæði annan stað í borgarlandinu á þessu tímabili. Þannig að áætlanir uppbyggingu í borginni dragist ekki á langinn. Það er brýnt að áformuð uppbygging á nokkur þúsund íbúðum sé ekki bundið við Vatnsmýrina, heldur þarf að vera hægt að uppfæra áætlanir þannig að uppbygging geti átt sér stað á öðrum svæðum, svo sem í Úlfarárdal, Viðey, Kjalarnesi og Geldinganesi. Það er hagur okkar allra að tryggja öflugar flugsamgöngur og uppbyggingu í borginni. Borgarfulltrúi lokið máli sínu, tekur þá til máls Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þessi tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins snertir mjög mikilvægt mál sem flugvallarstarfsemi í Reykjavík. Það hefur óneitanlega verið töluvert að henni sótt og reglulega þá kemur upp eitthvað nýtt mál varðandi flugvöllinn sem teflir starfsemi þar í tvísýnu. Nú síðast svokallað trjáfellingarmál og varðandi flugöryggi, það þarf að lækka tré eða fella hluta trjáa sem í Öskjuhlíð og ég hygg að einskýringin á því að hverju borgin hefur dregið lappirnar í þessu máli eins og hefur blasað við í fjölmiðlum er einfaldlega það að hluti, kannski meiri hluti af fulltrúum meiri hlutans í borginni vilja sjá flugvallarstarfsemina fara. Ég held að það sé helsta skýringin af hverju því að það er bæði seint og illa verið brugðist við tilmælum samgönguyfirvalda, Isavia og Samgöngustofu að borgin standi við samkomulag að tryggja flugöryggi. Nú hafa verið gefnar vonir að borgin hætti þessu sleifalagi og það verið gripið til aðgerða og ég vona að þær fregnir sé réttar en það tók allt of langan tíma að bregðast við. Eins og til dæmis bara meðferðin á tillögu okkar sjálfstæðismanna málið sumarið 2023 sýnir að tillögunni var strax vísað í annað ráð og síðan til umsagnar og borgarráði en 1,5 ári síðar þá hefur ekki ennþá verið lögð fram umsögn málið sem var óskað eftir þá. Þannig að það er alveg greinlegt að stjórnvald sem tekur sér 1,5 ár og jafnvel lengri tíma í að veita umsögnum svo mikilvæga tillögu að henni er ekki mjög umhugað efni tillögunar sem þarna flugöryggi á Reykjavíkurflugvelli. Nú síðan er það fyrirhuguð Fossvogsbrú sem byggingaframkvæmdir þar gætu stefnt flugvallarstarfsemi í hættu, einkum eða verður reistur einn stór byggingakrani
við enda annarra flugbrautarinnar eins og menn sjá fyrir sér. Það er ljóst að ef ekki verður betur staðið þeim máli þá geti það leitt til þess að flugvallarstarfsemi yrði takmörkuð þarna enn frekar. En ég held að sé ekki það deilt að Reykjavíkurflugvöllur gegnir í mikilvægu hlutverki núna í landinu á sviði innanlandsflugs, sjúkraflugs, björgunarflugs og sem millilandaflugvöllur. Auðvitað segir það sér sjálft að innanlandsflugið, það í þágu atvinnulífs í borginni. Á hverjum degi eru auðvitað fjölmargir farþegar í innanlandsflugi sem koma fljúgandi til Reykjavíkur beinlínis í því skyni að sitja fundi í Reykjavík og eiga samskipti og eiga viðskipti við reykvísk atvinnufyrirtæki og flugvöllurinn styrkir því mjög þá samgöngumiðstöð sem Reykjavík og á að vera. Nú, varðandi, það hefur nokkuð sem verið fjallað það mér segir í borgarstjórn af minnst borgarfulltrúum Samfylkingarinnar að æskilegt væri að björgunarflugið flyttist til Landhelgisgæslan og björgunarflugið flyttist til Keflavíkurflugvallar. Ég held að það sé slæm hugmynd því að það margoft verið bent á að Landhelgisgæslan hátækni vinnustaður. Flestir sem þar vinna eru með háskólamenntun eða mjög tæknimenntaðir og þegar svona starfsemi er rekin eins og björgunarflugsveit sem er rekin á Reykjavíkurflugvelli núna, ellendis eru slíkir vinnustæðir ekki reknir í neinum smábæjum, þeir eru reknir í tengslu við borgir, frekar jafnvel stóra borgir, því að það er auðvitað miklu auðveldara að manna hátækni vinnustæði í slíkum borgum heldur en í minni bæjarfélögum. Og þannig að hugmyndir að flytja Landhelgisgæsluna til Keflavíkur og jafnvel til Akureyrar eru því ekki góðar. Við borgarfulltrúar Reykjavík eigum að leggja áherslu á að Landhelgisgæslan verði áfram hér í Reykjavík af ýmsum ástæðum, bæði vegna þess að þannig verður starfsemi hennar best fyrir komið í þágu landsmanna og einnig vegna þess að útkallsstaðir Landhelgisgæslunnar eru flestir í kringum Reykjavík og á Suðurlandi, þangað sem auðvelt að fljúga frá Reykjavík. Og þetta ákveðin starfsemi sem við eigum að hlúa að og sjá til þess að sé hér í borginni. En einnig önnur starfsemi, ég held að í nokkur ára gamalli skýrslu þá að fjalla flugvallarstarfsemi á Reykjavíkurflugvelli og þá var talið að 15–20 aðilar störfuðu á Reykjavíkurflugvelli og þar væru 630 starfsmenn. Að auki væru 400 manns tengdir flugvellinu við störf sín, til dæmis á hótel loftleiðum og í bílalegum og fleira. Þannig að þetta upp undir 1000 manns ef allt með talið. Og miðað við það að á þessum tíma held ég hafi verið talið að vinnumarkaðurinn í Reykjavík, þeir sem eru starfandi á vinnumarkaði í Reykjavík, væru í kringum 60.000, rúmlega 60.000 manns. Þannig að lætur nærri að 1% á þeim tíma vinnumarkaðnum í Reykjavík starfa beinlínis í tengslu við flugið á Reykjavíkurflugvelli og jafnvel síðan vel á annað prósent ef við teljum alla þessa starfsmenn saman. Þetta eru ekki nýjar tölur, eru kannski að verða úreltar, þannig að ég held að það væri gott viðfangsefni fyrir borgarstjórn sem að fara að taka þessi mál til betur til umfjöllunar að reikna þetta út á nýju, hvað eru margir starfsmenn sem vinna á Reykjavíkurflugvelli í tengslu við flugið, en það er að minnst ljóst að þeir eru mörg hundruð. Og ég tel að það sé leitun, ég held að yfirleitt sé það þannig í heiminum að borgarstjórnir sem hafa flugvöll innan sinna vébanda, og það eru fjölmargar borgir, bara stórborgir sem við höfum lítið til og ferðast til eins og til dæmis bara Portland og Seattle, að það sé leitun af borgarstjórn sem reynir ítrekað að flæma flugvallarstarfsemina úr borginni og koma henni annað. Við erlendir sjámenn hvað starfsemi flugvallar innan borgarinnar jákvæð fyrir viðkomandi borg og einnig líta menn bara til atvinnunar að vinnustaður sem hefur 1 eða 2% af vinnumarkanum í viðkomandi borgina sinna vébanda. Við sjáum hvað það er heimskulegt að reyna beinlínis að hrekja þann vinnustað burt úr borginni. Og ef við teljum þá Reykjavíkurflugvöll sem eitt vinnustað, þá ljóst að þetta með stærstu vinnustöðum í borginni og
auðvitað fáheyrt að það skuli bara beinlínis vera unnið að því að koma þeim vinnustað í burtu. Og þess má geta að Sir Keir Starmer, forsætisráðherra Breta og hans ríkisstjórn sem tók við völdum síðasta sumar, eitt hennar fyrsta verk var að ráðast í aðgerðir til þess að styrkja London City Airport, Lundúnarflugvöll sem eins og við vitum í miðri borginni og við höfum mörg okkar séð. Beinlínis, og það hafa verið deilur þann flugvöll og það hafa ýmsir lagt til að hann verið látinn víkja. En eitt fyrsta verk þessara ríkisstjórnar var að taka beina afstöðu með flugvöllinum og grípa til aðgerða og fjárveitinga til þess að styrkja flugvöllin og það hluti af áætlun bresku ríkisstjórnarinnar að styrkja innviði í landinu og festa æskilega innviði í sessi. Þannig að breski verkamannaflokkurinn lítur á Lundúnarflugvöll sem mikilvæga innviði fyrir borgina og fyrir landið og menn mættu svona taka það til athugunar. Þannig að það segir sig eiginlega sjálft að við eigum ekki að vinna gegn flugvöllinum, við eigum að vinna með honum. Hins vegar ekkert að því að vinna fari fram til að meta hvort að það sé annar staður í borginni eða í nágrenni við hana sem gæti hentað betur í þessi skyni og svo vinna stendur yfir. En ég vara við því að menn líti til Hvassahrauna í þessu skyni og ég man bara að það var umræða hérna fyrir jól þar sem fyrrverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hann hélt hér fleiri en eina ræðu til þess að verja þessa hugmynd að flugvöllur verði lagður í Hvassahrauni, hugmynd sem mjög margir þar á meðal jarðvísindamenn hafa nánast hlegið út á borðinu. Ég held að við eigum ekki að binda trúss okkur við svona óraunhæfar hugmyndir, heldur horfa á raunhæfar hugmyndir og það sjálfsagt að skoða nýja staði fyrir flugvöll í eða við Reykjavík í þessu skyni að sjálfsögðu. En meðan að flugvöllurinn er hér í borginni, eigum við borgarfulltrúar að stuðla því að hann geti verið hér fullkomlega öruggur og þrífist líka sem vinnustaður. Það er æskilegt. Ég hefði það sjálfsögðu kosið að flugvöllin yrði samþykkt hér í borgarstjórn, aldrei að vita ef hún hafi hér meirihluta, en get kannski fallist á að henni verið vísað til umhverfis- og skipulagsráðs, þar sem ég tel mikilvægt að þessum sjónarmiðum verði einnig haldið á lofti. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Frú forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vildi nú bara koma hér upp til að lýsa því yfir að Flokkur fólksins styður tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýrinni. En samkvæmt núgildandi aðalskipulagi er gert ráð fyrir því að starfsemi flugvallarins verði aðeins heimil til ársins 2032. Sem sagt ekki gert ráð fyrir flugvöllunum eftir það og ég bara viðurkenni það að ég hafði ekki gert mig grein fyrir því fyrir ég las þessa tillögu. En ég held að það sé öllum ljóst að flugvöllin verður ekki farin eftir 7 ár. Þess vegna styðjum við í Flokki fólksins að unnið verði að breytingum á aðalskipulagi Reykjavíkur 2040 og þar verði tryggð flugvallarstarfsemi og líka að tryggð verði tengd atvinnustarfsemi í Vatnsmýri og það er algjört lágmark að gert verði ráð fyrir flugvellinum til 2040. En nú liggur fyrir skýrsla starfshóps rannsóknir á byggingu flugvallar í Hvassahrauni. Af niðurstöðum skýrslunnar að dæma er nánast útilokað nýr innanlandsflugvöllur í Hvassahrauni. Það er nokkuð ljóst að flugstarfsemi verður áfram í Vatnsmýrinni næstu 15 til 20 árin. Því við erum ekki búin að finna nýjan stað fyrir flugvöllin. Mig langar að vekja athygli á frétt sem birtist fyrir 2 dögum eða á MBL núna 2. febrúar. En þar segir okkar nýji samgönguráðherra Eyjólfur Ármannsson
að hann hafi hug á því að efla Reykjavíkurflugvöll og ætlar að beita sér fyrir því að ný flugstöð verði byggð. Núverandi flugstöð orðin gömul og slitin og mikil þörf á nútímalegri byggingu. Kannski getum við bara haft byggingu sem við getum fært ef við finnum allt í einu nýjan flugvöll, hver veit. En ég verð að segja ykkur það hér að þessi frétt gladdi mig mikið. Því það löngu tímabært að bæta aðstöðu fyrir flugfarþega og ég fylgi oft barnabarni út á flugvöll í innanlandsflug og hún nú einmitt í þessum töluðu orðum að fljúga til Akureyrar að hitta pappa sinn og ég slapp í dag við að fara út á flugvöll og eiginlega bara svolítið fegin því að ég verð alltaf jafn pirruð á aðstöðunni þarna við og bara í flugstöðinni. En í sömu frétt þá kemur fram að í sumar verða 5 ár liðin síðan áform nýja flugstöð var fyrst kynnt á ríkisstjórnarfundi. Þetta með hraða snigilsins bara. En unnið hefur verið að undirbúningi sem sagt nýra flugstöðum langt skeið og ég vona að nýr samgönguráðherra verði ágengt í þessu máli. En núna höfum við mjög miklar áhyggjur af öryggi flugvallarins og ég tek undir orð borgarfulltrúa Framsóknarflokksins að við verðum að bregðast skjótt við varðandi trjágróðurinn og tryggja öryggi á flugvallinum og það sé öruggt sjúkraflug. Því nú stærsta spítalasvæði landsins að stórum hluta í nágrenni við Reykjavíkurflugvöll. Og það hlýtur að vera örugt að hafa örugt að landsbyggðin hafi örugt aðgengi að heilbrigðisstofnunum. Því samkvæmt landslögum eiga landsmenn jafnan rétt á aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Á flugvallarsvæðinu mikil og fjölbreytt atvinnustarfsemi sem kemur inn á mörg svið, rekstrar og þjónustu og þar starfa mörg hundruð manns. Það þess vegna alveg ljóst að endurskoða þarf allar áætlanir og samþykktir varðandi flugvallarsvæðið. Flugvöllurinn í Reykjavík verður því að fá að þróast áfram á meðan engin annar kostur í stöðunni. Byggðin sem þarna fyrirhuguð verður líka að taka mið af því. Ég vona að þessi tillaga fái jákvæða afgreiðslu í umhverfis- og skipulagsráði. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu, tekur þá til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við vorum að ræða hérna frammi áðan að kannski þetta það mál sem hefur verið hvað mest rætt í borgarstjórn síðastliðin ár. Og það ekkert skrítið, þetta stórt mál, það hérna ymsar skoðanir og fólk í þessum flokkum ekki endilega allt sammála. Þannig að þetta svona einhverju litið þverpólitískt mál. Og hérna, en mér langaði aðeins að í þessari umræðu að því að svona tengja þetta aðeins við tema dagsins sem atvinnumál og störf í borginni að ef að myndi byggja sig að það verði að tala að það verði byggðar hérna 7500 íbúðir í hérna það að finna það út, það ekki húsnæðisáætlun, mjög mikilvægt að halda til haga. En ef svo færi að þá þetta að reikna með því að það yrðu til mörg þúsund störf. Það reikna með að á kannski hverja 10.000 íbúa skapist 6.000 störf. Ég gerir mig grein fyrir því að þau störf yrðu auðvitað ekki öll á svæðinu, en það gleymist svolítið í þessari umræðu að það fæli í sér líka mjög mikla atvinnuuppbyggingu á besta mögulega stað í borginni.
og eins og kom fram hérna umræðinu áðan að þá það mjög mikið af fyrirtækjum sem að vilja setja sig niður tiltölulega miðsvæðis í borginni þar sem stutt í alla þjónustu. Þannig það ágætt að hafa þetta í huga og svo í sambandi við framtíðar uppbyggingar áforma, það vill náttúrulega þannig til eins og við vitum öll hér að það eru hér áætlanir uppbyggingu komnar nokkuð langt og það með þess að þegar byrjað að byggja í Ártúnshöfða. Þar að mig minnir gert ráð fyrir uppbyggingu allavega 6-7.000 íbúða og það þá svona kannski 18.000 manna hverfi og sama í Keldnalandi. Þannig að bara þar erum við kannski komin með 12.000 íbúðir á þessum tveimur svæðum og svo má auðvitað minna líka á það að það að byggjast hér upp í jaðri flugvallarins sem að mun ekki snerta sjálfur sér flugvöllin eitt, bæði á Hlíðarendasvæðinu, þar eru reitir J og I og svo svo kallar A-reitur og reitur fast við Öskjuhlíðina og nær gamla hótel loftleiðum. Þannig að það má ekki, og síðan Skerjafjörðinu fyrri áfangi, þannig að það má gera ráð fyrir því að þar séu óbyggðar kannski 1.500 íbúðir. Og þetta ég að nefna allt til þess að undirstrika það að við erum með í okkar áætlunum gríðarlega mikla íbúðar uppbyggingu til næstu ára, til næstu 10, 15, 20 ára. Svo eigum við líka hér inni og mér minnir að borgarstjóri hefur komið inn á það svæði sem hefur þann kost líka að vera innan vaxtarmarkana sem í höllunum, þarna fyrir ofan Bauhaus. Mér minnir að það séu kannski 50 hektara svæði og þar getur komið hérna þá kannski 5.000 íbúðir. Og ég að svona ítreka þetta allt saman að því að mér finnst að við þurfum ekki vera með eitthvað óðagott. Þetta mörgul aðalskipulagið bara mjög gott og þessar áætlanir þéttingu byggðar, þær hafa gengið eftir og það hérna bara mjög mikil tækifæri og uppbyggingu innan vaxtarmarka. Þannig að mér finnst þetta að vera óðagott að því leyti að það sé óþarfi að fara að endurskoða aðalskipulagið út af þessu og jafnvel þó að það byggist ekki upp í allri Vatnsmýrinni eins og menn sáu einu sinni fyrir sér, þá það ekki eins mikið stórmál finnst mér og margir aðrir vilja vera láta að því við eigum öll þessi stóru svæði sem að ég hef minnst hérna á. Þannig að ég styð þessa tillögu að vísa þessu máli til umhverfis og skipulagssviðs. Þar við með sérfræðinga sem hafa farið mjög nákvæmlega í húsnæðisáætlun, í húsnæðisþörf til næstu ára, þannig að þar höfum við heilmikla sérfræðiþekkingu. Ég ítreka bara í ljósi umræðunar áðan að uppbygging á þessu svæði sem að stendur ekki til næstu ári nema í jaðrinum hefur í för með sér uppbyggingu í rauninni gríðarlega mikilla atvinnutækifæra á besta mögulega stað í borginni, þannig að það all nokkuð. Og svo vil ég líka benda á það svona að því að það ekki þannig að það sé bara alveg próblemlaust að vera með þennan flugvöll hér í miðborginni eða miðborgarsvæðinu. Það eru hér samtök, fólk sem býr á Kársnesi og í miðborg Reykjavíkur sem kallast Hljóðmörk og þau hafa verið mjög skelega kvarta undan óbærilegum hávaða, einkum af þyrluflugi, einkaþotuflugvéli, flugi og kannski kennslu og einkaflugi. Og ég minn á það að samkvæmt samningum, gömlum samningum, það átti kennslu og einkaflug að vera farið úr Vatnsmýrinni fyrir 11 árum og svo finnst mér líka að við getum ekki horft framhjá því að þessi starfsemi, þessi flugstarfsemi felur í sér ákveðna áhættu.
Hér munaði mjög litlu að það rækju saman 2 flugvélar rétt við Reykjavíkurflugvöll, rétt hérna yfir Skerjafirði fyrir ári síðan. Það kom fram núna í einhverju skýrslu. Og hérna við heyrðum það að kennsluflugvél hlektist á í hérna lendingu. Þannig að það að hafa flugvöll inn í miðri byggð er ekki sjálfsagt. Það felur í sér ákveðna áhættu, íbúar kvarta undan því og í nýlegri skoðanakönnun kom í ljós að aðeins 35% íbúa í borginni vilja hafa flugvöllinn áfram og talandi það að borgir vilja ekki losna við flugvölli úr miðjum borgunum, þá minn ég á Helsingi, þar sem að Malmö flugvöllurum lokað eða verður lokað og líka í Berlín, þar sem að 2 flugvöllum hefur verið lokað á undanförnum árum, Tempelhof flugvölli og Tegel. Þannig að það eru vissulega dæmi, mörg dæmi voru nokkar næstan ágreini að borgaryfirvöld segja já það er betra að loka viðkomandi flugvelli og byggja þar fullt af íbúðum og það er betri kostur fyrir borgarbúana. Bara svona til að hafa það á hreinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, 2 hafa óskað, 3 sýnist mér hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Er það í þessari röð, Hildur, Kjartan og Marta. Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp í andsvar til að skerpa á málflutningi okkar að það sé hluti af fyrirætlunum þessa meirihluta að byggja 7500 íbúðir á flugvallarsvæðinu fyrir árið 2040. En á haustdögum þá ræddum við hérna vaxtamörk höfuðborgarsvæðisins á vettvangi borgarstjórnar og sjálfstæðismenn töldu nauðsynlegt að útvíkka þessar vaxtamörk, meðal annars á grundvelli þess að mannfjöldaspár höfðu verið verulega vantaldar. Vaxtamörkin voru skilgreind fyrir áratug síðan og byggðu á gömlum og úreltum mannfjöldaspám. Nú meirihlutinn steig fram og sagði algjöran óþarfa að útvíkka vaxtamörkin vegna þess að innan vaxtamarka mætti byggja nákvæmlega þann fjölda íbúða sem að þyrfti að byggja samkvæmt uppfærðum tölum. Og inni í þessum tölum meirihlutans eru 7500 íbúðir í Vatnsmýri. Þannig að vaxtamörkin byggja á þeirri forsendu að hægt verði að svara hér húsnæðisþörf innan vaxtamarka til 2040 á þeim grundvelli að 7500 íbúðir rísi í Vatnsmýri. Það sér þar auðvitað hver maður með sæmilegt hyggjuvit að það mun aldrei ganga upp og af þeim sökum verður nauðsynlegt að útvíkka vaxtamörkin og skipuleggja nýtt land. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, ég bara segja á allra næstu árum sýnist mér það að því að núna eru þegar 800 íbúðir í Hlíðarendahverfinu og allra næstu árum mun sennilega bætast annað eins við á Hlíðarendasvæðinu og í Skerjafirði. Þannig að þá erum við komin með 4000 íbúðir og þá finnst mér nú að við séum nú komin alveg nokkuð vel áleiðis með uppbyggingu íbúða á þessu svæði. Þannig að ég hef ekkert miklar áhyggjur að þessari tölu 7500 íbúðir. Og þá veitir andsvar öðru sinni, Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá er ágætt að benda á að í þeim útreikningum sem liggja að baki þeim fjölda íbúða sem hægt verður að byggja innan vaxtamarka og að rökstuðningi sem að mælir með því að innan vaxtamarka verði hægt að svara húsnæðisþörf. Þá eru þessi 7500 íbúðir í Vatnsmýri, það er líka talað íbúðurnar í Skerjafirðinum og þær eru ekki inn í þessari 7500 íbúða tölu. Ef við tölum fyrirætlanir í Skerjafirði þá er þetta samtals 8500 íbúðir. Þannig að það er veruleg skekkja í þessum áætlunum borgarinnar og því miður gríðarleg óskhyggja að manni finnst og ábyrgðarleysi. Að horfast ekki í augu við veruleikann eins og hann er og bregðast við þegar staðan á húsnæðismarkaði er svona alvarleg. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Staðan er svo eins og ég rakti hér áðan að það eru komin í uppbyggingu og leiðinu uppbyggingu fyrir mjög stór íbúðasvæði. Það sem að munu byggjast upp næsta áratuginn 12.000, 14.000, 15.000 íbúðir. Og ég nefndi þessa staði
Þannig að mér finnst svona, ég skil alveg svona það pólitísk freistni að gera mjög mikið úr þessari tölu, en ég hef ekkert miklar áhyggjur af því, satt best að segja. Borgarfulltrúinn það lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þakka fyrir ræðu Hjálmars Sveinssonar borgarfulltrúa Reykjavíkur flugvöll. Ég vona þó að hann hafi mismælt sig eða mér hafi misheyrst þegar að mér heyrst hann segja að það ætti að vísa viðkomandi tillögu til umhverfis- og skipulagssviðs. Ef á vísi til sviðsins þá finnst mér að bera með sér að ég að svæfa tillöguna. Ég stóði fyrir þeim skilningi að borgarstjóri vildi vísinin til umhverfis- og skipulagsráðs sem hinn pólitíski vettvangur og ég til eðlilega vísinu þangað og þar verið pólitískt umræða tekinum tillöguna eins og á að gera í staðis að vísinni til sviðsins. Ég held að það sé mjög mikilvægt að ef þá að vísa tillögunni hérna úr borgarstjórn að þá sé ekki vera vísinni til svæfingar heldur áframhaldandi alvöru umræðu sem þá best að taka á vettvangi ráðsins en ekki sviðsins. Takk fyrir þetta. Forseti getur leiðrétt með það að í þeirri málsmeðferðartillögu sem borgarstjóri kom með áðan þá var henni vísað til ráðsins. En nú veitir svarar andsvari Hjálmar Sveinsson. Já, bara þetta, þú veist, ég tók ekki eftir því sjálfur en það sprottið út mér þá vitlaust orð. Þetta átti auðvitað að vera ráðið. Og þá ger ég ráð fyrir því að andsvörum frá þessum borgarfulltrúa sé lokið og þá hefur óskað eftir að taka til andsvars Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson kom hér inn á það áðan í ræðu sinni að hann sagði að það var ekki nema 35% sem væri fylgjandi flugvellinum og veru hans í Vatnsmýrinni. Mér finnst það nú ekki alveg standa skoðun. Ég held að Hjálmar Sveinsson gleymi einni stærstu undirskriftasöfnun sem hefur verið gerð hér á Íslandi þegar 70.000 manns skrifuðu undir það að þeir vildu að flugvöllurinn eru tryggður í sessi í Vatnsmýrinni. En eins og honum kunnugt og hann satt hér í borgarstjórn á þeim tíma var þeirri undirskriftasöfn stungið undir stól og borgarstjóri og formaður borgarráðs flissuðu þegar þeir tóku við þessum undirskriftalista sem síðan ekkert var gert meira með. En meðaltalið af þeim sem hafa verið fylgjandi flugvellinum eru á bilinu 70 til 85%. Ég ætla ekki að segja hver talan ykkur núna, en þetta hefur verið svona það bil sem hefur verið rætt að sé fylgjandi veru flugvallarins í Vatnsmýri. En auðvitað telur Hjálmar Sveinsson að það sé miklu minna, vegna þess að það hans von. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, ég var bara vitni í skoðanakönnun sem var gerð daginn og það er oft þannig ef fólk ósátt í það sem kemur úr skoðanakönnunum að þá telur það að það sé ekkert að marka þér og við þekkjum alveg þá orðræði. En ég vil líka geta þess að því það verða að tala einhvern veginn þetta frábæra aðalskipulag eins og þetta sé algjörlega allt sprottið upp úr frjóu höfði samfylkingafólks. Það var ekki alveg þannig en það voru nefnilega sjálfstæðismenn sem að samþykktu þetta líka, samþykktu þar með brottför flugvallarins úr Reykjavík, frábær formaður þingflokks Sjálfstæðisflokksins, Hildur Sverrisdóttir þar meðal annars og mér minnir jafnvel líka Áslaug María Friðriksdóttir voru sem sagt fylgjandi þessu góða aðskipulagi fyrir 10-12 árum. Borgarfulltrúinn það lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég man vel eftir því þegar aðalskipulagið var samþykkt árið 2013. Þá vorum við Kjartan Magnússon sem situr hér borgarfulltrúi mér við hlið og Júlíus Víðill Ingvarsson sem greiddum atkvæði gegn þessu aðalskipulagi. Hvers vegna? Vegna þess að þar var gert ráð fyrir allt og mikilli þéttingu hér í borginni. Hér var gert ráð fyrir að flugvöllurinn færi og þeir eru byggt upp á flugvallarsvæðinu og hvað hefur komið á daginn? Allar neikvæðu hliðar þess skipulags sem við bentum á. Við þurfum ekki annað en að opna Morgunblaðið í gær.
og þá sjáum við það að íbúar eru að kvarta á Hlíðarenda yfir of mikilli þéttingu. Við þurfum ekki annað en að fletta eldri fréttum sem að tala flugmenn sem tala það að sú byggð valdi ókyrrð við lendingar og svo mætti lengi telja. Og bara svo því sé til haga haldið, þá það í landsfundarsamþykkt Sjálfstæðisflokksins að flugvöllurinn verði tryggður hér í Vatnsmýrinni og það hefur verið lengi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvaraður sinni og svara þá andsvaraður sinni. Hjálmar Sveinsson, gjör svo vel. Já, breytir engu það að það voru sem sagt sjálfstæðismenn sem voru samþykkir þessari gott sjálfstæðisfólk sem var samþykkt aðalskipulaginu og þeirri áætlun sem að þar kemur fram. Og það kannski stórfurðulegt en ég tek svona eitthvað með smá fyrirvara því sem að kemur fram í stundum í fréttum í Morgunblaðinu. Þannig að ég get ekki sagt að það trufli mjög mikið. Umfjöllun þar oft mjög einhliða og ómálefnaleg að mér finnst. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Helgi Ás Grétarsson, gjör svo vel. Nei, Marta, afsakið, Marta Guðjónsdóttir, nei, Helgi Ás Grétarsson. Marta var í andsvari. Já, ná stendur andsvar undir, já, gjör svo vel, afsakið, það forseti að lesa aðeins vitlaust í það sem stendur hérna, en við þurfum að taka út andsvarið. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þar sem ég átti ekki kost á fleiri andsvörum við ræðu borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar, þá langar mig til þess að halda aðeins áfram með það mál sem við vorum að spjalla hérna áðan. Bara svo því sé til haga haldið, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, þá það stefna Sjálfstæðisflokksins að flugvöllurinn verði hér í Vatnsmýrinni. Þú getur engu það breytt. Og talandi hér það að íbúar sem að koma fram í fjölmiðlum og kvarta undan ofþéttingu í Hlíðarendahverfi, að þú gefur lítið fyrir það, finnst mér ekki sæma borgarfulltrúanum. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, allan síðasta áratug hefur borgarstjóri og meirihluti hans unnið að því að leggja niður Reykjavíkurflugvöll í Vatnsmýrinni við fyrsta tækifæri með góðu eða illu. Óháð því hvort annar flugvöllur hafi þá komið í hans stað. Þessu til staðfestingar löng saga einelti borgaryfirvalda gegn vellinum og starfsemi hans. Í þeim efnum má rifja upp að fyrir það bil áratug munaði hársbreidd að Alþjóðaflugmálastofnunin svipti Íslendinga flugumsjón yfir Norður-Atlantshafi. Það eitt stærsta flugstjórnarsvæði í heimi sem við höfum haft umsjón með frá 1946. Ástæðan var sú að borgaryfirvöld drógu úr hömlu að samþykkja byggingarleyfi fyrir bráðnauðsynlega stækkun á húsnæði Isavia á Reykjavíkurflugvelli. Borgaryfirvöld samþykktu loks leyfið með skilyrðum gagnvart ríkinu og rekstraraðilum Reykjavíkurflugvallar. Sumarið 2014 gerðu borgaryfirvöld aðför að kennslu og einkaflugi Reykjavíkurflugvallar með því að ákveða að rífa þyrfti samkvæmt breyting á deiliskipulagi 8.000 fermetra af flugskýlum og öðrum byggingum þar sem geymdar eru 80 flugvélar. Úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála ógilti þessa breytingu á deiliskipulagi. Mjög mikil og þétt byggð á Hlíðarendasvæðinu var enn ein aðförin af flugvellinum sem gerði endanlega út neyðarbrautina. Og síðar var rekstraraðilum flugfélagsins Ernir tilkynnt að leggja þyrfti bráðabirgðaveg gegnum flugverkstæði félagsins á fyrirhuguðu byggingarsvæði hins nýja Skerjafjarðar. Og það yrði félagið að þola bótalaust. Borgaryfirvöld samþykktu 3.000 til 5.000 íbúa byggð í Skerjafirði sem dregur úr flug- og rekstraröryggi flugvallarins. Skipulag þessara byggðar var brot á samkomulagi ríkis og borgar flugvöllinn. Nú telur Samgöngustofa að loka þurfi aðflug að braut 3.1 og fyrir brottflug að braut 1.3 vegna þess að borgaryfirvöld að brjóta samkomulag og skipulagsreglur með því að fella ekki 1403 í Öskjuhlíð sem ógnar flugöryggi á þessum flugbrautum.
Allt eru þetta dæmi aðför að einu mikilvægasta innviði íslenskra samgangna. Aðför að næststærsta flugvelli landsins sem jafnframt hýsir aðalstöðvar innanlandsflugs gegnir veigamiklu hlutverki í sjúkraflugi, björgunar- og leitarflugi, flugkennslu og sem afar mikilvægur varaflugvöllur Keflavíkurflugvallar í millilandaflugi. Þar hlaupa hagsmunir í millilandaflugi af milljörðum og miklum sparnaði í kolefnissporum. Hvergi í öðru vestrænu lýðræðisríki kæmist sveitarfélög upp með að ógna flugöryggi með þessum hætti. En borgaryfirvöld halda engu síður áfram að vega flugvellinum þrátt fyrir að framkomið samkomulagi ríkis og borgar frá 2019 að rekstrar- og flugöryggi verði tryggt. Í samkomulaginu eru aðilar sammála að tryggja rekstraröryggi á Reykjavíkurflugvelli á meðan undirbúningi og gerð nýs flugvallar stendur. Þar með talið eðlilegt viðhald og endurnýjun mannvirkja. Í samkomulaginu miðað við að Reykjavíkurflugvöllur getur áfram þjónað innanlandsflugi á fullnægjandi hátt þar til nýr flugvöllur tilbúinn til notkunar. Þá lýsir Reykjavíkurborg og lýsti Reykjavíkurborg jafnframt yfir vilja sínu til þess að tryggja nauðsynlegar breytingar á aðalskipulagi. Við þekkjum öll mikilvægi Reykjavíkurflugvallar og vegna mikilvægi Reykjavíkurflugvallar sem aðalsamgönguaðilar landsins, vegna mikilvægi hans sem varaflugvallar fyrir Keflavíkurflugvöll, vegna mikilvægi hans fyrir sjúkraflugið og vegna almannavarnar hlutverks vallarins eigum við að tryggja Reykjavíkurflugvöll til framtíðar og starfsemi hans í sessi í Vatnsmýrinni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Tekur þá til máls Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Samkvæmt tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæðinu Vatnsmýri, þá á að vinna breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur 2040, þannig að flugvallarstarfsemi og tengd atvinnustarfsemi í Vatnsmýri verði tryggð út skipulagstímabilið. Þetta kjarni tillögunnar sem þýðir þá að það verði staðfest að flugvöllurinn í Vatnsmýri, Reykjavíkurflugvöllur, verði þar til ársins 2040. Nýverið var gefið út að skipulagsyfirvöld í Reykjavík hefðu gefið eingöngu leyfi til þess að starfrækja flugvöllinn til 2032 og það liggur alveg fyrir, samkvæmt fyrirliggjandi samningum, að engin annar raunhæfur valkostur í boði. Það ekki hægt að hafa flugstarfsemina annars staðar svo vitað sé. Þess vegna þessi kjarni tillögu Sjálfstæðisflokksins bara ætti að vera einfalt í raun og veru að afgreiða hann hér og nú. Að það sé bara að samþykkja þann veruleika sem að blasir við. Flugvöllurinn, hann verður í Reykjavík til ársins 2040 á meðan að gildandi aðalskipulag Reykjavíkur í gildi. Og það ánægjulegt að sjá fulltrúa Framsóknarflokksins koma hér upp í pontu og í raun og veru staðfesta þessa heilbrigðu skynsemi, staðfesta að í meiri hluta borgarstjórnar sé ennþá til fólk sem horfir til heilbrigðrar skynsemi í erfiðum málum. Þess vegna væri bragur að því ef að framsóknarmenn hér í borgarstjórn tryggðu það að þessi tillaga næði fram að ganga sem fyrst, í stað þess að fara í einhvers konar svæfingadeild
í umhverfis- og skipulagsráði. Varðandi málefni flugvallarins almennt, af því að hér hafa margir komið upp og talað almennt málefni flugvallarins, þá eitt sem hefur komið mér í óvart við að kynna mér það málefni, en það hlutverk Reykjavíkurflugvallar sem varaflugvallar. Hér komu upp í pontu áðan Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi og rakti einhverjar tölur efnahagsleg áhrif uppbyggingar, íbúða og svo framvegis. Það vill nú svo til að það líka búið að semja ýmsar skýrslur flugstarfsemina í Vatnsmýrinni og frá ýmsum tímabilum, en það eitt grundvallaratriði sem er mjög mikilvægt fyrir stjórnmálamenn hér í Reykjavík að átta sig á, og það hlutverk Reykjavíkurflugvallar sem varaflugvallar. Það þýðir það að þegar flug ákveðið, til dæmis frá Kaupmannahöfn til Keflavíkur, eða frá Singapúr til Keflavíkur, eða Washington til Keflavíkur, þá þarf það flug að uppfylla skilyrði sem fela meðal annars í sér hver sé varaflugvöllur flugleiðarinnar. Ef að vegna þess að veðuraðstæður á Keflavíkurflugvelli eru aðrar en á Reykjavíkurflugvelli. Þess vegna meðal annars getur Reykjavíkurflugvöllur verið varaflugvöllur fyrir Keflavíkurflugvöll. Þannig fyrir hverja leið sem farin þyrfti flugfélög að eyða mun meira fjármagni til þess að hafa varaflugvallaplan en ef Reykjavíkurflugvöllur nýtið ekki við. Efnahagslegu áhrifin að láta flugvöllin fara varðandi flugstarfsemi væri því veruleg og myndi kosta samfélagið verulega fjármuni og neytendur einnig. Þetta svona punktur sem ég vildi koma að vegna þess að það eru margir sem eru búin að taka á sjúkrafluginu og varðandi sem sagt varaflugvallar hlutverkið, þá var meðal annars fjallað það í skýrslu Þorgeirs Pálssonar hlutverk Reykjavíkurflugvallar í öryggiskerfi landsins sem að hann samdi og kom út í ágúst 2017 og var send samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þannig að efnahagslegu áhrif flugvallarins eru töluvert meiri en blasa við í fyrstu sýn. Og það sem hefur komið mér á óvart hversu mikilvæga efnahagslega þýðingu varaflugvallarhlutverk Reykjavíkurflugvöllur hefur. Kjarni málsins hér það ekki hægt við núverandi aðstæður að berja höfðinu við steinin, eins og okkar ágæti borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson ítrekað gerir í málefnum sem varða Reykjavíkurflugvöll. Staðreyndin sú: Reykjavíkurflugvöllur ekki að fara út skipulagstímabili sem að aðalskipulag Reykjavíkur gildir. Þess vegna langhreinlegast að borgarstjórn núna samþykki pólitískt þessa tillögu Sjálfstæðisflokksins. Nú, ef að það verður samþykkt að vísa þessu til umhverfis- og skipulagsráðs, þá höfða ég til betri manns, hvers og eins framsóknarmanns í borgarstjórn, að tryggja það að þetta mál verði ekki svæft og það verði tekið fyrir sem fyrst og að heilbrigð skynsemi í þessu tiltekna máli ráði för. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, ég
mér er sérkennilegt að segja að einhver sem er ósammálaður og einhver sem reynir að rökstyðja sitt mál eins vel og hann getur trekk sé að berja hausnum við steinin. Það er eitthvað svo asnalegt að orða hlutina svona. En mér langaði eitt sem að mér nautaði í máli borgarfulltrúans og það er þetta, þessi varaflugvallar hlutverk. Þú veist, eitt af því sem ég skilst að Reykjavíkurflugvöllur að einhverju leyti ónothæfur í það hlutverk. Hann er of lítill fyrir stórar breiðþotur sem að koma frá Tælandi og eru að fljúga eitthvað yfir hnöttinn. Hann er bara og stuttar flugbrautir. Og það hefur margoft verið talað það þyrfti í rauninni að lengja flugbrautirnar kannski hálfan kílómetri eitthvað svoleiðis og ég held að það verði aldrei gert. Sko. Ég var líka bátt með að sjá hver hinn mikli ágóði Reykvíkinga að það settur af stað varaflugvallar plan fyrir hverja leið sem eiginlega aldrei nýtt síðan. Hver ágóði Reykvíkinga af því fyrirkomulagi? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það sér hver heilbrigður maður með skynsemi að leiðarljósi að Reykjavíkurflugvöllur verður þar sem hann til ársins 2040. Það að berja hausnum við steinin að hafna því að bara afgreiða tillöguna vegna þess að hún bara að segja það sem öllum ætti að vera ljóst. Þegar þú ert að skoða flugrekstrarleið og hagkvæmni hennar, og það það sem hefur komið mér óvart við að kynna með þetta mál svona dýpra, það að þú þarft að hafa eldsneyti til samræmis við varaflugvallakerfið. Og það þýðir það, ef að varaflugvöllurinn fyrir Keflavík til dæmis Egilsstaðir eða Akureyri, að þá kostnaðaraukinn gífurlega mikill fyrir viðkomandi flugfélag, sem þá ekkert annað en það að það verða þá minni samkeppni að koma til og frá Íslandi, verðið til neytenda mun hækka og þetta hefur augljós efnahagsleg áhrif. Því miður ég ekki með tölur til þess að segja nákvæmlega hversu mikil þau eru, en þetta atriði sem hefur komið mér óvart í umræðunum Reykjavíkurflugvöll. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson. Gjörðu svo vel. Leiðis á óvart hjá borgarfulltrúnum sem oft mjög málefnalegur og rökfastur hvað þetta eitthvað veik rök að það muni aukast gríðarlega kostnaður ef að flugvél þurfti að lenda á Egilsstöðum. Ég veit ekki til þess að það hafa oft komið til þess og ég held að muni ekki oft koma til þess í framtíðinni. Þannig að það svolítið verið að búa til einhverja mynd sem að held ég, svolítið fjarri veruleikanum. Og kostnaðurinn af því að þurfa að kaupa þó meira eldsneyti, það þó flugfélagið sem að þurfa að bera þann kostnað. Og ekki Reykvíkingar, þannig ég skildi ekki alveg. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Varaflugvallakerfi náttúrulega aðalega öryggishlutverk og þess vegna gegnir Reykjavíkurflugvöllur mjög mikilvægur hlutverki að því leyti. Það sem ég var bara að reyna að leggja áherslu á í minni ræðu að koma með kannski punkt sem ekki mikið fjallað sem eru efnahagslegu áhrif Reykjavíkurflugvallar sem varaflugvallar og þau eru töluverð ef þú rýnir í þær staðreyndir sem lagðar hafa verið fram. Og það stafar einfaldlega því að rekstrargrundvöllur flugleiða hann byggir meðal annars á því hversu mikið eldsneyti þú þarft að kaupa fyrir hverja einustu leið. Og það bara einfaldlega þannig þegar verið að skipuleggja flug að þú verður að vera með nægilega mikið eldsneyti í hverju flugferð fyrir varaflugvelli. Annar kostnaður eykst einnig. Þetta gerir það verkum að neytendurnir sem eru margir hverjir í Reykjavík líka munu þurfa að greiða hærri flugfargjöld, hafa ekki eins mikið öryggi í alþjóðlegum flugsamgöngum og það þess vegna sem ég bara að draga þennan punkt fram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel.
forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar til þess að bara taka aðeins til máls undir þessu flugvöllinn og þetta mál í stóra samhenginu. Ég þeirrar skoðunar að flugvöllurinn eigi að víkja enda það auðvitað stefnan og hér þá til umræðu hvað við að gera þangað til og í skipulagslegu sjónarmiði. Við erum með aðalskipulag og aðalskipulagið til þess að vísa leiðina og mér finnst mikilvægt að við séum með skýrt markmið sem auðvitað að flugvöllurinn fari. Hins vegar það kannski rétt að það tekur tíma, það þarf að finna nýtt flugvallarstæði. Hvassahraun hefur verið í skoðun og svo sem ekki búið að slá út af borðinu en það eru teiknar lofti það. Þannig að það þá spurning hvort það sé Hvassahraun eða aðrir staðir. Mér finnst það ekki vera hluti af nútíma borg að vera með flugvöll í miðri borg. Mér finnst það eðlilegt að hann fari og við nýtum landið til annarra nota, að við byggjum á þessu dýrmæta svæði fyrir íbúa að njóta, til þess að sporna við húsnæðisvanda, til þess að tryggja vel tengt hverfi í allar áttir og þarna eru mikil tækifæri og gæði. Mér finnst hins vegar auðvitað mikilvægt að tryggja að þarna sé hægt að reka flugvöllina meðan hann þarna og við erum með þessi tré sem hafa verið til umfjöllunar og að sjálfsögðu mætum við þeim sjónarmiðum sem að þar hafa komið upp að fella þau tré sem þarf en það þarf auðvitað að byggja á faglegu sjónarmiði hins vegar og það þarf að byggja á því að við göngum eins langt og þarf að fara en ekki lengra en þarf að fara og það snýst að hafa ákveðið jafnvægi á milli þess sem að þarf að gera og nauðsynlegt að gera og svo þess að gangi ekki lengra en þurfa þykir enda eru mikilvæg gæði í því að hafa öskuhlíðina hér í borgin okkar. Nú það svo að þessi flugvöllur veldur töluverðu ónæði eins og hefur verið nefnt gagnvart íbúum sem að búa í kringum þetta svæði í miðborg, Vesturbæ og Hlíðum. Það eru sérstök samtök sem að fjalla það sem að þrýsta mikið á breytingar til þess að geta minnkað ónæði sem að flugvellinum stafar og það auðvitað eitthvað sem við þurfum að taka alvarlega. Við viljum auðvitað tryggja öryggi fólks og við viljum tryggja sjúkraflug og að það getur komist leiðar sinnar en það auðvitað svo að sjúkraflugi þegar það að fara þá það að fara tvær leiðir, það að fara héðan, það að fljúga að þeim sem að þarf að sækja og svo koma tilbaka með viðkomandi, það frekar, þá getur verið löng ferð og það hægt að spyrja sig hvort hægt væri að leysa þetta öðruvísi, þurfum við endilega að hafa þennan háttinn á eða gætum við haft þyrlur, ég veit að það tiltölulega dýrt en það hafa komið upp í hugmyndir jafnvel þyrluflug, aukið þyrluflug í þessum skilningi að væri jafnvel þyrlur í öllum landshlutum sem myndu fara þá eina leið og ekki báðar leiðir, þannig að við þurfum líka að hugsa aðra möguleika og þannig að, en það auðvitað þannig sem að hefur líka verið rætt að það sem að skipti víst mestu máli þegar kemur að öryggi fólks og sjúkrafluginu að íbúar og fólk sem að búið að slasa sig eða veikt og þarf að komast hingað, þarf að komast fyrst og fremst undir læknishendur og þá ekki endilega aðalmálið að flugvöllurinn sé staðsettur akkurat hér við spítalann, heldur að sé það þannig að læknir getur komist sem fyrst að þeim sem að þarf aðhlynningu og þetta vitum við, það ekki eitthvað nýtt að hafa alþjóðaflugvöll ekki í miðri borg, það ansi algengt og ég sérstaklega tengt við þróun borga sem að verða nútímalegri og að þróast sem borgir og stækka og eflast að það gjarnan svo að flugvellir þá fluttir í kjölfarið. Nú hef ég mikla reynslu af því að búa í borg þar sem tiltölulega svipuð lengd á milli borgar og svo flugvallarins, alþjóðaflugvallarins eins og í Oslo. Það eiginlega bara það bil akkurat jafnlangt héðan og svo alþjóðaflugvallinum þar í Gardermoen og þar hefur jafnframt komið fyrir innanlandsflugi. Þannig að mín tillaga nú eiginlega líka svo að við ættum að skoða það alvarlega hvort að það gæti verið góð lausn vegna þess að þar myndum við líka efla landsbyggðina, við myndum gera fólki það kleift sem að hingað kemur til þess að dvelja hér, ferðafólki kleift að
fara beint út á land og því ég held að myndi efla landsbyggðina sem áfangastað fyrir ferðaþjónustuna og mér finnst að sá þáttur mætti fá meiri athygli og það þá eitthvað sem að virkar mjög vel til dæmis í Oslo og í Noregi þarna. En auðvitað myndi þá hraðlest eða mjög góð tenging almenningssamganga þjónusta þetta mjög vel, bæði þá ferðafólk sem að hingað kemur erlendis frá en líka þá fólk sem að koma utan að landi og ætlar að koma inn í borgina ef það myndi fara á innanlandsflugvöll upp í Keflavík, gæti það komið hingað með hraðlest og sú hraðlest tekur 19 mínútur í Oslo og það eru algjörlega forsendur fyrir því að það gæti gengið hér líka og það myndi þá stytta leiðina mjög bæði fyrir, bara fyrir alla sem fara Keflavíkurflugvöll. Og það eru auðvitað mikil áskorun að ferðafólk sem hingað kemur að leigja sér bílaleigubíla sem eru mikið á nagladekkjum og nagladekkjanotkun sérstaklega mikið í þessu samhengi og þá myndi þetta líka mæta því að gera fólki kleift að vera hér, dvelja hér án þess að vera endilega með bílaleigubíl og gæti þá minnkað og fækkað notkun þeirra og fækkað þeim á götunum og það væri lungunum okkar til hagsbóta. Þannig að þetta svona bara nokkri punktar í þessa umræðu. Ég vil þakka fyrir hana, það verður áhugavert að hlýða á hana. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta búin að vera mjög góð umræða hérna undir þessu tillögu okkar sjálfstæðismannum að tryggja atvinnuöryggi á flugvellinum. Nú hérna, það er nú svo sem ekkert langt sem við tölum þetta en auðvitað náttúrulega innanlandsflugi, þetta miðstöð innanlandsflugs á landinu, þessi flugvöllur okkar hérna í Reykjavík og gegnir veigamiklu hlutverki náttúrulega í sjúkraflugi. Ég nefndi það áður að það eru farin 1000 sjúkraflug á ári og megnið af þeim er komið með hingað til Reykjavíkur. Þannig að það segir sig sjálft að þetta er hérna mikilvægur staður fyrir þá sem eru að koma í sjúkraflugi og mér finnst nú alltaf að nefna þá rifja það upp. Það er nú einhverjir sem muna það örugglega þegar var nú verið að rífast staðsetningu spítalans og til hópur hér sem hét Betri spítal og betri stað sem barðist fyrir að fara með spítalan eitthvað annað. En það var nú ekkert úr því eftir heilmikla umræðu á milli tveggja hópa og það sem var áherslan lögð á það og rökin voru það að flugvöllurinn væri það nálægt spítalanum og væri mjög heppilegt að hafa hann staðsettan hér á þessum stað og það sem spítalinn yrði settur þarna á þessum stað. Þetta voru margir þingmenn sem komu að þessu og þetta var þverpólitískt, svo það sé sagt. En ég vil nú segja það, ég hef nú svona betri von fyrir flugvöllinn eftir að hafa búin að heyra í framsókn hérna. Það er bara gott að þeir svona eru tilbúinir að skoða þetta og virðast nú vera svona, finnst mér, svona jákvæðir gagnvart flugvellinum og ánægður að heyra það. Nú hérna, ég held að sé náttúrulega að það alveg borin von held ég að við séum eitthvað að hugsa Hvassahraun á næstunni. Þetta jafnvel áratugur, ekki árhundruð eða allavega einhver, þar til eitthvað hægt að vera að gera þar og þetta alltaf hreyfing og hræringar og eldgos og því líkt, þannig að það verður ekki þar sem við finnum flugvallarsvæði held ég. En vissulega verður völlurinn til 2040, ég held að það sé alveg ljóst, við finnum ekki stað fyrir þann tíma eða setjum upp. Og hérna, það sem við þurfum bara að gera í dag er fyrst og fremst að tryggja rekstraröryggi flugvallarins. Því hann verður hérna áfram og hann, eins og ég segi, hann gegnir lykil hlutverki og við höfum bara virða það sem höfuðborg og vera stolt á honum. Ansvar. Einn
Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það er Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, þetta er allt hið forvitnilegasta mál hérna, þessar skipulagsumræður flugvöllinn, en ég er nú búin að hlýða á alla hér mjög samviskusamlega og nú síðast bara Björn Gíslason, borgarfulltrúa, en aldrei er einhvern veginn þessi umræði sett í samhengi við atvinnuborgina Reykjavík. Hvað fáum við Reykvíkingar út af því að hafa flugvöllinn hér á þessum stað? Annað en það bara að við séum einhver höfuðborg og hérna eru nokkur störf sem að flesti geta þá bara sinnt áhyggjulausir. Ég bara sakna þessarar umræðu að tengja þetta betur inn í okkar þema í borgarstjórn í dag og finnst þetta til vansa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Vill borgarfulltrúinn svara andsvarinu, gjörðu svo vel, Björn Gíslason? Já, forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég held að það er náttúrulega heilmikil atvinna sem er þarna á flugvellinum, þó að hafi nú minnkað umsvif allar, en held ég 1/3 frá aldamótum, skilst mér. En vissulega, eins og ég sagði þarna, þetta er náttúrulega miðstöð flugs á Íslandi, þessi flugvöllur, og Landspítalinn er þarna staddur í nágrenni flugvallarins og það skiptir máli. Og það hefur verið sagt, eins og ég sagði þarna, með þennan hóp, betri spítal og betri stað, bara samþykti í rauninni eftir að hafa reynt að hafa spítalinn annars staðar, fá hann til þess að vera annars staðar staðsettan. En þá höfum við heilmikla tekjur af þessu að hafa hann þarna og með fluginu, plús að hafa atvinnu á staðnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, já, þá myndi ég nú gjarnan vilja fá að heyra einhverja tölur í því hvaða tekjur þetta eru sem að borgarfulltrúinn nefnir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni. Björn Gíslason, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Sko, ég hef ekki alveg á reiðum höndum, en ég veit að tekjurnar af þessu eru hleypur á milljörðum. Það er bara þannig. Þannig að við höfum nú alltaf að missa það ef völlurinn færi. En eins og ég segi, þetta er heilmikil, þótt að umsvifin hafi minnkað á vellinum frá aldamótum, að þá eru þetta, þó það mikla tekjur þetta hleypur á milljörðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Hérna þá tekur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon í sinni annarri ræðu. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta hefur margt verið ágæt umræða og vil ég þakka fyrir hana. Eitt af því sem bara góma sérstaklega í máli Hjálmars Sveinssonar, borgarfulltrúa, ég vona hann heyri til okkar þó sé ekki í salnum, að það var stuðningurinn við flugvöllinn og þá sérstaklega í Reykjavík. Við vitum að það er mikill munur á flugvöllinum, annars er Reykjavík og hins vegar á landinu öllu, og það er alveg rétt að þessi stuðningur hefur eitthvað dvínað. Á landinu öllu var mannrétt í kringur hrunið mjög mikill stuðningur í flugvöllinni, ég held að vera milli 80–90% svona yfir landið allt, en í könnun Maskínu sem gerð var í september 2024 og kynnt í október, sem ég vitna nú í, þá kemur fram að árið 2013 hafi verið á landsvísu 72% stuðningu í flugvöllinn og hann hefur síðan eitthvað dvínað síðan, en var þó í september 48% þegar að skoðaði landið allt, 48% með og 24% á móti. Það er með öðrum orðum á landinu öllu meðal landsmanna tvöfalt meiri stuðningur við flugvöllinn heldur en á mótunum. 24% andvígir, 48% með.
ég held að sé hollt fyrir okkur borgarfulltrúa og við þurfum svo við höfum víðsýn í þessu máli að kynna okkur sjónarmið landsbyggðarfólks. Ég held að borgarfulltrúar margir hafi lent í því eins og ég þegar ég fer út á land. Þannig að sama hvar maður stattur í kaupfélaginu eða sundlauginni eða bensinstöðinni að það ræði fólk við mann, kannski ókunnugt fólk og vill ræða við mann mikilvægi flugvallarins fyrir landsbyggðarfólk og ekki síst sjúkraflugi því að víða út á landi þá hefur heilbrigðisþjónusta ekkur leyti verið skert vegna meiri sérhæfingar og uppbyggingar í Reykjavík en þá hefur því verið lofað að það er tryggt að það er vel staðið að sjúkrafluginu og það yrði Reykjavík. Og ef við fjöllum Reykinga, það er í þessari könnu sem Maskína gaf út, þá er fjallaðan stuðning Reykinga og það er alveg rétt sem ég man ekki alveg hvað tölu Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi nefndi, 35% eitthvað svoleiðis en samkvæmt þessari könnun þá eru 32% Reykinga beinlínis andvígir flugvellinum og auðvitað þarf að velta því fyrir sér, hafa það í huga. En í sömu könnun kemur fram að 38% Reykinga eru hlynntir honum. Síðan eru í meðalagi vantarlega þeir sem taka ekki afstöðu, þeir eru tæplega 30%. En yfirleitt hefur verið þannig að þegar að umræða hefur aukist flugvöllin, til dæmis í tengslu við málefni Landhelgisgæslunnar eða undirskriftasafnanir, þegar að þessi mál hafa komist í hámæli, þá hefur stuðningurinn við flugvöllin yfirleitt aukist. En nú hefur sjálfur sér ekki verið mikil umræða flugvöllin undanförnu, en samt í september 38% Reykinga með 32% á móti. Og eins og svo oft áður, auðvitað í kosningum, þá eru þeir sem taka afstöðu sem hafa mestu málið að segja og samkvæmt þessu þá eru 18% fleiri Reykingar hlynntir flugvellinum en andvígir. 18% eða 6% stig. Og af því að Líf Magnúðardóttir kom hérna upp á fjallaðins þetta mál, þá máli geta þess að maður sér að VG hefur haft mikinn stuðning á landsbyggðinni og töluvert flokkstarf og þar sjáum við að af kjósendum Vinstri grænna eru 46% hlynntir flugvellinum en aðeins 32,5% á mótunum. Það eru í flokki Vinstri grænna eru mun fleiri hlynntir flugvellinum heldur en á mótunum og meira í Samfylkingunni, þeim ágæta flokki, þá eru samkvæmt könnun Maskínu 40% stuðningsmenn Samfylkingarinnar eru hlynnt flugvellinum en aðeins 33% á móti. Þannig að auðvitað má skoða þessar tölur fram og aftur og frá ýmsum sjónarhornum en ég hygg að þegar við lítum á stuðning innan úr einstökum flokkum þá held ég að bæði Samfylkingamenn og Vinstri grænir og auðvitað allir aðrir flokka líka megi líta á þessar tölur og hafi í huga að þrátt fyrir allt þá hefur Reykjavíkurflugvöllur góðan meirihluta stuðning í Reykjavík af þeim sem taka afstöðu til hans á annað borð. Borgarfulltrúi lokið máli sínu. Við erum komin á leiðarenda í þessari umræðu og mun ljúka málunum hér. Frummælandi Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka umræðuna hér í dag tillögu okkar sjálfstæðismanna þess efnis að ráðist verði í nauðsynlegar breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur svo festa megi starfsemi Reykjavíkurflugvallar í sessi og tillagan á sér í rauninni tvíþættan bakgrunn en annars vegar er ljóst að aðalskipulag Reykjavíkur gerir ráð fyrir því að flugvöllurinn víki í síðasta lagi 2032 að þeirri forsendu gefinni að hann flytjist í Hvassahraun, að Hvassahraun komi til skoðunar sem nýtt flugvallarstæði. Nú teljum við ljóst að svo verði ekki og þessi forsenda í aðalskipulagi sé brostin og fullt tilefni því til að festa flugvöllinn í sessi í skipulagi til að verja starfsemi hans. Hin röksemdin að baki tillögunni er líka svo að vegna þess að það er ákveðin óskhyggja að baki því að flugvöllurinn fari 2032. Það liggur ljóst fyrir í okkar augum að það mun ekki gerast. En á grundvelli þessarar óskhyggju þá gera áætlanir borgarinnar sem liggja að baki umræðu vaxtamörkin
vaxtamörk höfuðborgarsvæðisins gera ráð fyrir því að 7.500 íbúðir rísi á flugvallarsvæðinu á skipulagstímanum. Og það líka annað sem algjörlega óraunhæft og við teljum að muni ekki gerast. Við viljum horfast í augu við veruleikann eins og hann og vera raunsæ og ábyrg. Við viljum vera ábyrg gagnvart miðstöð innanlandsflugs sem nú staðsett hér í Reykjavík, en við viljum líka vera ábyrg gagnvart þeirri húsnæðiskrísu sem blasir við hér í höfuðborginni og auðvitað land allt. Borgarstjóri kom hér með málsmeðferðartillögu að þessari tillögu yrði vísað til umhverfis- og skipulagsráðs. Það vissulega betra en að fella tillöguna hér í dag, en við tókum svo sem eftir því að tilteknir borgarfulltrúar, og var þar ákveðin slagsíða í tilteknum flokkum, lýstu yfir stuðningi við málið og eru sammála málflutningi okkar sjálfstæðismanna á meðan að það var meiri vandræðagangur innan annarra flokka, og við höfum nú séð þetta gjarnan á kjörtímabilinu að þegar það kom upp vandræði innan meirihlutans með afgreiðslu mála þá þeim vísað til ákveðinna nefnda. Og gott og vel. Við munum samþykkja þessa vísun hér í dag. Við skiljum reyndar ekki hvers vegna mætti ekki bara afgreiða málið hér í dag. Það alveg ljóst að flokkar hér inni hafa ákveðna sýn og nokkuð skýra stefnu í þessum efnum og væri kannski bara fínt að kalla það fram. En ég vil bara hvetja til þess að jafnvel þó að málinu verði vísað í þennan farveg, að þá þýðir það ekki að við séum að vísa tillögunni til svæfingar. Eins og mjög oft gerist þegar málum okkar sem við leggjum hér fram á þessum vettvangi vísað inn í nefndir og ráð á vegum borgarinnar. Við sjálfstæðismenn munum auðvitað halda áfram að fylgja málinu eftir þó það fari hér að vettvangi borgarstjórnar inn á vettvang umhverfis- og skipulagsráðs, þar sem að meðal annars sú sem hér stendur á sæti og sömuleiðis kollegi minn, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, og þar munum við fylgja þessu máli fast eftir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og umræða tillöguna þá tillöguna því lokið. Við þurfum að ganga til atkvæðagreiðslu. Umræðir tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri. Þá erum við fullmönnuð. Við erum að ganga til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að tryggja atvinnustarfsemi á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að málinu sé vísað í umhverfis- og skipulagsráð. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefi merki, eða þau sem eru samþykk því. Og það eru atkvæði meirihlutans, það eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins og Flokk fólksins. Þeir sem á móti kunna vera, það eru atkvæði Vinstri grænna og hjáseta hjá Sósíalistaflokki. Nú langt liðið á fundinn og einungis klukkustund eftir af almennri umræðu málefni á dagskrá. Meirihlutinn í borginni hefur því ákveðið að fresta máli sínu númer 3 sem var tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar leiðir til að styðja við nærþjónustu í göngufjarlægð innan hverfanna. Gerum ráð fyrir því að það verði á næsta fundi borgarstjórnar. En þá erum við komin að máli 4 sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að skora á ríkisstjórnina að gert sé ítarlegt mat á færniþörf á vinnumarkaði. Og til máls tekur Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjör svo vel.
forseti og borgarstjórn og öll sem eru að fylgjast með hér í dag. Færni þörf eða færnispá er reglulega metin af Hagstofunni sem hluti af langtímaspá þróun á framboði og eftirspurn vinnuafls eftir menntun og atvinnugreinum. En spáin er þeim annmörkum háð að hún er eingöngu gerð út frá mannfjöldaspá. Því ekki liggja fyrir nægilega öruggar spár árlegan fjölda ferðamanna og annarra mikilvægra áhrifaþátta. Til dæmis liggur ekki fyrir mat á því hve marga heilbrigðisstarfsmenn þarf að hverja 100 erlenda ferðamenn og er því mat á færniþörf í heilbrigðiskerfinu að öllum líkindum verulega vanáætlað en fjöldi erlendra ferðamanna árið 2024 var yfir 2 milljónir en innfæddir sjálfir einungis 385.000. Íbúar borgarinnar eins og aðrir landsmenn finna sárlega fyrir því að heilbrigðiskerfið er rekið undir of miklu álagi. Og annað dæmi núverandi takmarkanir við gerð spánna er að í mannfjöldaspánni sem liggur þeim til grundvallar er aðeins höfðatala en ekki nægilega greiningar á fjölbreyttum þörfum fólksins sem hingað flyst til lands. Vegna aukinnar atvinnutækifæra í ferðaþjónustu og afleiddum störfum þá flyst til landsins vinnuafl erlendis frá sem ekki hefur íslensku á móðurmáli, fólk sem í vaxandi mæli sest hér að og eignast börn og nýtir því almannaþjónustu og þetta hefur svo áhrif á hvers konar þjónustu þarf til að standa undir bæði í skólakerfinu og annars staðar. Það er mikilvægt að sé horft heildstætt á þróunina að spár og greiningar séu gerðar á hátt sem gerir stofnunum kleift að sinna upplýsingahlutverki sínu gagnvart hinu opinbera og almenningi. Og til þess að opinber stjórnvöld, Reykjavíkurborg þeirra á meðal geti gert góðar framtíðaráætlanir þróun og uppbyggingu, sér í lagi uppbyggingu þjónustu, þá þarf að liggja fyrir hvaða áskorunum samfélagið stendur frammi fyrir á hverjum tíma og hvert stefnir. Það er hægðarleikur að ákveða að byggja skóla og leikskóla, heilbrigðisstofnanir, bjóðútbyggingarverkefni og innviða framkvæmdir, en það er annað að tryggja mönnun í þau verkefni eða fjármagn ef opinber gögn eru ekki nákvæm hvað þetta varðar. Við vitum að áreiðanleg opinber gögn eru undirstaða skynsamlegra áætlana uppbyggingu, fjármögnun og framtíðar þróun. Og því leggjum við sósíalistar til í dag með leyfi forseta að borgarstjórn samþykki að skora á ríkisstjórn Íslands að láta framkvæma víðtækt mat á færniþörf á íslenskum vinnumarkaði sem tekur sérstaklega fyrir breið áhrif þess fjölda ferðamanna sem sækir landið heim á Íslands samfélag og almanna þjónustu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Frú forseti og ágætu borgarfulltrúar. Flokkur fólksins telur mikilvægt að gert verði mat á færniþörf á íslensku vinnumarkaði sem tekur sérstaklega fyrir breið áhrif þess fjölda ferðamanna sem sækir landið heim. Það er athyglisvert að sú færniþörf sem metin er reglulega af Hagstofunni er eingöngu gerð út frá mannfjöldaspá. Færniþörf á vinnumarkaði vísar til þeirrar þekkingar og færni sem atvinnulífið krefst af starfsfólki, bæði nú og til framtíðar. Þetta hugtak er notað til að greina hvaða færni er eftirsótt og hvar skortur gæti verið á vinnumarkaðnum.
Aukinn fjöldi ferðamanna hefur haft áhrif á heilbrigðisþjónustuna í landinu sem taka þarf tillit til. Allt frá árinu 2010 hefur árleg aukning erlendra ferðamanna verið að meðaltali í kringum 20% sem hefur leitt til aukinna eftirspurnar eftir heilbrigðisþjónustu, sérstaklega utan höfuðborgarsvæðisins. En þar þjónustan sérstaklega viðkvæm. Það mikilvægt að brugðist verði við þessari þörf og heilbrigðiskerfið verði eflt og þá sérstaklega á landsbyggðinni. Fólki tíðrætt að það þurfi að byggja upp innviði, eins og vegi vegna fjölda ferðamanna, sem rétt, en það þarf líka að huga að samfélagslegum innviðum, eins og heilbrigðiskerfinu og skólakerfinu, almannavörnum og svo framvegis. Það gengur ekki að þeir sem nú þegar eru í kerfinu þurfi að hlaupa stöðugt hraðar. Þetta þekkjum við, eins og við vitum þá heilbrigðiskerfið undir miklu álagi flesta daga ársins og skólakerfi líka. Kennarar kvarta sáran yfir auknu álagi í starfi og mönnunarvandinn í leikskólanum virðist vera viðvarandi. Hingað flyst fólk sem þarfnast þjónustu, í langflestum flyst fólk til landsins til að vinna. Meðal annars vegna mikilla atvinnutækifæra í ferðaþjónustu og afleiddum störfum. Þetta fólk þarf þjónustu, eins og heilbrigðisþjónustu og þegar fjölskyldur að ræða, þá þurfa börnin menntun. Það þarf samfélagslega innviði í þessa þjónustu og það getur tekið langan tíma að tryggja mönnun í þessum samfélagslegu innviðum. Til dæmis það tekur tíma fyrir fólk að mennta sig eins og í heilbrigðisstéttum og í skólakerfinu og leikskólakennarar, þarna vantar okkur allstaðar fólk, þess vegna þessi greining svo mikilvæg. Sem dæmi þá tekur það lækni að lágmarki 11 ár að ná fullum sérfræðiréttindum. Grunnurinn yfirleitt 6 ár og svo bætast við ekki minna en 5 ár. Og 5 ár tekur að ná fullum kennararéttindum. Við þurfum að bæta í og skoða þetta nánar og þess vegna tekur flokkur fólksins undir það að opinber stjórnvöld geti gert góðar framtíðaráætlanir þróun og uppbyggingu svo að við vitum hvaða áskoranir eru í samfélaginu á hverjum tíma og hvert við erum að stefna. Takk. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hérna að ræða tillögu að skora á ríkisstjórn Íslands að láta framkvæma víðtækt mat á færniþörf á íslenskum vinnumarkaði. Ég ætla algjörlega að játa það að ég ekki sérfræðingur í færnimati eða færnispám Hagstofunnar og til hvaða þátta hún tekur. Það stendur hér á vef Hagstofunnar að það sé tekið til unnina stunda og eitthvað slíkt, en alveg sjálfsagt að skoða þetta frekar. Maður sér að í sáttmála nýrra ríkisstjórnar einmitt komið inn á í rauninni að þau vilji búa sér til atvinnustefnu sem hlýtur þá að byggja á einhverju mati á þróun og líka kannski vonandi einhverju sýn það hvernig við viljum að samfélagið þróist. Og það auðvitað með auknum tæknibreytingum og svona flóknari samsetningu efnahagslífsins, þá kallaði auðvitað breyttar áherslur líka í færni. Þannig að þarna kannski bara spennandi hlutur sem maður mætti skoða, bæði út frá því
bæði út frá því sem að borgarfulltrúarnir hafa nefnt hér, aukinn fjölda ferðamanna en líka út frá svona að meta varðandi hraðari tæknibreytingar og annað sem framundan. Ég ákvað að lesa smá þetta í gærkvöldi og fannst það bara mjög fróðlegt og ég held við getum mögulega bara lært heilmikið af þessu. Þannig ég ætla að fá að leggja til að við vísum tillögunni í borgarráð og fáum að skoða hana betur þar og velta upp svona mismunandi og kannski einhverjum frekari áherslum. Og þá getum við fengið þangað inn gesti eða sérfræðinga sem getur kannski útskýrt betur allavega fyrir mér hver munurinn og færniþörf og færnispá og hvernig þetta hefur allt saman áhrif á borgina og Íslands samfélag. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér til umfjöllunar tillögu borgarfulltrúar Sósíalistaflokks Íslands áskorun á ríkisstjórnina. Þegar ég lesi þetta þá finnst mér vera misskilningur á alls konar hugtökum sem að ég svo sem alveg sammála því sem kom fram í máli borgarfulltrúa Heiðu Bjarkar sem sagt að það megi vísa þessu í borgarráð en færniþörf almennt séð gerð sem sagt innan fyrirtækja eða stofnana. Það verið að greina sem sagt í rauninni gap í færni og það kemur alveg fram en Hagstofan metur gögn sem sagt oftast þá eru mælingarnar sem að liggja fyrir en ekki sem sagt framtíðarþörf og þar fyrir utan að þá eru þetta tölur sem að geta breyst ótrúlega hratt eins og til dæmis COVID sýndi okkur fram á, eins og til dæmis það þarf ekkert að gerast mikið eins og til dæmis gosi í Grindavík og svona þannig að þetta ekki eitthvað sem að mér finnst endilega skynsamlegt að setja fram með þessum hætti. Hins vegar má vel huga að því að það séu gerð greiningar á vinnumarkaði þar sem að til framtíðar við leggjum áherslu á hvað það hvernig við þurfum að byggja menntakerfi okkar upp og við erum með innan háskólana til dæmis heilmikið starf sem að felst í því að reyna að greina hvað það best, hvernig við mætum við þeim þörfum með réttasta hætti. Þannig að ég held að almenn stór færniþörf væri gríðarlega dýrt apparat ef við ætlum að gera sambærilegt og það sem gert innan fyrirtækja. En þess fyrir utan vil ég segja að það sjálfsagt að skoða þetta og fara betur yfir hvað það sem að við getum út úr þessu tekið því að hugsunin skynsamleg þó mér finnst einhvern veginn eins og hugtakanótkunin sé allavega eins og ég þekki hana sé kannski á reiki. En takk fyrir kærlega. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu. Óskar tillöguflytjandi eftir að ljúka umræðinni. Sanna Magdalena Mörtudóttir tekur til máls. Forseti og borgarstjórn, bara mjög gott að sé verið að fara að skoða þetta nánar og það snýst bara einmitt að við séum meðvituð hvað hefur verið að eiga sér stað í samfélaginu og reynum að byggja svona framtíðarmat og á því bara hver veruleikin þannig við séum alveg pottþétt til með þetta allt á hreinu þannig við getum einmitt byggt á plönum sem eru eins nákvæm og við getum hvað segir maður með eins nákvæmum hætti og hægt Já, takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá telst umræðu þessa tillögu lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu.
er að hefjast. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að skora ríkisstjórnina gert sér ítarlegt mat á færniþörf á vinnumarkaði. Fram hefur komið málsmeðferðartillaga að tillögunni verði vísað til borgarráðs. Þeir sem að samþykkja tillöguna vinsamlegast sýni merki. Tillagan er samþykkt. Einhver mótatkvæði? Svo er ekki, þá er tillagan samþykkt. Já, þeir sem sitja hjá eru, afsakið þetta, það er minn eigin flokkur, Sjálfstæðisflokkurinn situr hjá í málinu. Þá göngum við til næsta dagskrárliðar sem að er 5. liður á dagskránni, umræða verðmæta... Nei, að fresta. Já, augnablik, það eru hérna forsetaskipti, spá. Já, næsta mál sem var á útsendri dagskrá til umræðum verðmætasköpun listamanna í höfuðborgi að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna þarf að fresta og gengið til næsta máls á útsendri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins Elliðaárdal sem áfangastað og er tillöguflytjandi Helga Þórðardóttir. Frú forseti og ágæta borgarstjórn. Flokkur fólksins leggur til að Elliðaárdalnum verði komið á framfæri sem góðum og áhugaverðum áfangastað og þannig væri hægt að skapa fleiri atvinnutækifæri í ferðaþjónustu í dalnum. Það eru nokkrar ástæður að baki þessara tillögu. Í fyrsta lagi þá hef ég búið við Elliðaárdalinn í rúm 25 ár og þekki dalinn nokkuð vel. Þegar ég tek á móti erlendum gestum, þá fer ég alltaf með þá í gönguferð dalinn og það eru alltaf sömu upphrópanir hvað það sé merkilegt að hafa á og fossa og stórbrotna náttúru í miðri borg. Og að ég skuli hafa þetta bara við túnfótinn hjá mér og ekki minnka hrifningin þegar að fólk kemst að því að það er hægt að veiða lax í ánni. Annar áfangastæður sem ég dreg gjarnan fólk á er Árbæjarlaugin sem er í miklu uppáhaldi hjá mér. Það er líka seginsaga að gestir verða dolfallnir yfir aðstöðunni og þá sérstaklega útsýninu yfir Elliðaárdalinn og Reykjavík. Önnur ástæða fyrir þessari tillögu er nýútgefin stefna þolmörk og móttöku skemmtiferðaskipa í Reykjavík til 2030. Það er meðal annars bent á að mikilvægt sé að beina gestum á mismunandi svæði innan borgarmarka til að dreifa álagi sem hlýst af komu farþega. Við þekkjum öll hópamyndanir ferðamanna við Hallgrímskirkju og þar í kring og svo við Hörpuna og fleiri staði. Í umræðum stefnuna kom líka fram nokkuð merkilegt, mér fannst það merkilegt. Það er að 40% gesta í Árbæjarsafn eru farþegar á skemmtiferðaskipum. Þetta fékk mig til að hugsa hvort ekki væri hægt að tengja heimsókn í Árbæjarsafn við náttúruupplifun og útivist og heimsókn í heilsulind. Það er staðreynd að flestir ferðamenn sem hingað koma eru fyrst og fremst að njóta náttúru Íslands. Elliðaárdalur er einstakt útivistarsvæði Reykvíkinga sem að sameina náttúru, sögu og fjölbreytta möguleika til útivistar.
Velmerktir stígar liggja dalinn sem bjóða upp á fjölbreytta möguleika til göngu, hlaupa og líka fyrir hjólreiðafólk. Í dalnum má finna litla fossa sem eru einstaklega fallegir. Má það til dæmis nefna Kermóafoss sem ein af náttúruperlum svæðisins. Þetta frábær viðkomustaður fyrir þá sem vilja njóta fallegs og friðsæls svæðis í miðri höfuðborg. Í Elliðaárdalnum hefur nýlega verið opnað nýtt leiksvæði við hliðina á rafstöðinni. Þetta frábært leiksvæði sem ætti jafnvel auglýsa betur fyrir íbúum höfuðborgarsvæðisins. Eftir að svæði var opnað hef ég átt margar gæðastundir þarna með barnabörnum og það var síðasta sumar og þar hefur líka verið opnað kaffishús og þetta mér finnst þetta alveg einstaklega velheppnað leiksvæði. En við í Flokki fólksins sjáum fyrir okkur að þar væri hægt að bjóða upp á meiri þjónustu, svo sem hjólaleigu, sölubása og ýmislegt fleira. Einnig væri þetta kjörinn staður fyrir upplýsingamiðstöð fyrir ferðamenn og sjálfsagt tækifæri fyrir fararstjórn svæðið með reglulegu millibili. Það auðvitað mikilvægt að kynna svæðið, koma svæðinu á framfæri og svo að þessi kaffihús og veitingastæði sem fyrir eru að þau ná að blómstra og þau ná að reka sig. En þetta svæði býður upp á möguleika að gera Elliðaárdalinn að lifandi áfangastað sem sameina náttúru, sögu og menningu. Elliðaárstöðin, eða rafstöðin eins og hún oftast kölluð, afar merkilegt mannvirki í sögu Reykjavíkur. Hún var fyrsta vatnsaflsvirkjunin í borginni og gegndi mikilvægu hlutverki að veita íbúum Reykjavíkur rafmagn. Byggingin var reist árið 1921 og hún fallegt mannvirki sem hefur verið friðað og í dag sögulegu minnisvarði og aðdráttarafl fyrir gesti. Jarðsaga Elliðaárdalsins einstök. Í dalnum má finna jarðlög sem endurspegla eldvirkni og jökulrof fyrri tíma. Þessi jarðlög hafa skapað frjósaman jarðveg sem styður við fjölbreytt gróðurfar og dýralíf. Það líka fágætt að borg geti státað sig af því að hafa laxveiði í miðju borgarlandinu. Við dalinn austamein liggur Árbæjarlaug sem státar af einstök útsinni yfir dalinn og borgina. Ég sé fyrir mér að hægt var að kynna nokkurs konar hringferð Elliðaárdalinn þar sem ferðamenn geta notið útivistar í hreinni og fallegri náttúru, skoðað Árbæjarsafn, rafstöðina og notið þjónustu veitingahúsa og gætu svo loka hringnum með sundlaugaferð í Árbæjarlaug. Gullni hringurinn vinsæl ferðamannaleið og Demantshringurinn vinsæl ferðamannaleið frá Akureyri. Hægt var að hugsa sér að Reykjavík færi í að auglýsa ferðamannaleið í borginni sem mætti kalla einhvers konar hringdalshringinn til dæmis, en hér á eftir verður mér langar að minnast á það, hér á eftir verður kynnt viðamikil skýrsla stefnu og þölmörk og móttöku skemmtiferðaskipa í Reykjavík og í skýrslunni eru margar gagnlegar upplýsingar. Mikil áhersla er lögð á álagsstýringu vegna komu gesta. Það líka bent á mikilvægi þess að auka fræðslu og leiðsögn fyrir gesti og að vinna með söfnum og menningarhúsum til að þróa framboð á menningarupplifunum. Það hefur greinilega tekist vel til hjá Árbæjarsafnið þar sem 40% gesta, endurtek það, í safnið eru farþegar skemmtiferðaskipa. Mér langar aðeins að vitna í ferðakönnun sem gerð var meðal farþega skemmtiferðaskipa við Faxaflóahafnir en þar segir með leyfi forseta. Opin svör þeirra sem ekki keyptu skipulagða afþreyingu í landi sýna að tímaskortur og uppbókanir voru þar helstu ástöðunar. Aðrir þættir sem komu fram voru hátt verðlag, afbókanir ferðaþjóna auk breytinga á ferðalagi skips, svo voru nokkuð margir sem nefndu löngun til að stýra eigin ferðalagi. Við Flokki fólksins sjáum fyrir okkur að það væri hægt að kynna þennan hring fyrir farþegum skemmtiferðaskipa því eins og nefnt var í ferðakönnuninni
þá eru uppbókanir ein af ástæðum fyrir því að fólk fer ekki í skipulagða ferðir. Svona upplifunarhringur í Elliðaárdalnum væri mótvægi við skipulagða ferð ef möguleikarnir eru kynnti vel fyrir ferðafólki. Það væri til dæmis hægt að koma upp hjólaleigu við höfnina og fólk geti hjóla sjálft í dalinn með góðum ferðaleiðbeiningum. Margir halda að farþegar skemmtiferðaskipa séu gamlir og lúnir og miða kannski þjónustuna við það, en það er ekki svo. Heldur er þetta fjölbreyttur hópur eins og fram kemur í skýrslunni og ég hef reynslu af sjálf. En talandi um hjólaferðir, þá langar mig bara að deila reynslu minni frá Ísafirði, fyrir ekki síðasta sumar heldur þar síðasta sumar. Þá vorum við þar hjónin á ferð á húsbílnum okkar og við erum náttúrulega alltaf með hjólinn með okkur því það er alltaf gaman að hjóla út á landi. En þá voru þar 2 stór skemmtiferðaskip í höfninni og það sem vakti, og allt krökkt af ferðamönnum, en það sem vakti sérstaklega athygli okkar að það voru hjólahópar út allt og þetta voru greinilega skipulagðar hjólaferðir. Þannig að kannski getum við Reykvíkingar lært eitthvað af Ísfirðingum, hver veit. En ég á líka það að farþegar, ástæðan fyrir ég nefni farþegaskipin fyrst, það er vegna þess að farþegaskipin eru fyrst og fremst að koma hérna á sumrin. Og þá er Elliðaárdalurinn einmitt aðgengilegur fyrir alla og starfsemin opin, þannig að það sem tel ég ágætis kost að byrja á því að kynna þennan svona Elliðaárdalshring, kallar það bara, fyrir farþegum skemmtiferðaskipa. Og vissulega þarf náttúrulega að huga að ganga vel náttúru, en ég sé fyrir mér að það eru góði göngustígar og góða merkingar og nóg af alls konar í dalnum. Takk fyrir. Þá hefur Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það þarf nú ekki að ýta marga takka hjá þessum borgarfulltrúi hérna til þess að tjá sig Elliðaárdalinn. Við erum nokkur hér í borgarstjórn sem erum miklir aðdáendur. Meira að segja í ógeðisveðri eins og núna er og spáir á morgun, ef ég er að skilja veðurfréttir rétt, að þá eru fáir staðir einmitt skemmtilegri og betri en Elliðaárdalurinn, því að það er einhvern veginn alltaf gott að vera þar. En þessi tillaga er bara alveg stórgóð og ég fagna þessari hugmyndaauðgi og að varpa ljósi á það hvað í rauninni eru mörg tækifæri í Elliðaárdalnum, hvort sem það er fyrir íbúa eða fyrir ferðamenn og gjarnan til þess að gera umgjörðina aðeins skipulagri. Við höfum rætt Elliðaárdalinn mjög gjarnan hérna. Það er ekki langt síðan við ræddum, eða það er enda kannski orðið svolítið langt síðan við ræddum hérna Bíódóm, sem var heilmikil umræða hérna líka, en það hefur alveg sýnt sig að nýja leiksvæðið og veitingahúsaumgjörðin í kringum nýja safnið er alveg gríðarlega góð viðbót við aðstöðuna í dalnum. Og svo kemur þessi skemmtilega tala okkur bara mjög á óvart að 40% allra þeirra sem koma í Árbæjarsafn, eins og borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir dró fram, eru farþegar af skemmtiferðaskipum. Og þetta er einhvern veginn tala sem kemur mjög á óvart, svo ég segi það nú aftur, og í rauninni dregur fram tækifæri eins og borgarfulltrúin er að gera með sinni tillögu. Og það er sannarlega satt að farþegar skemmtiferðaskipa eru af misjöfnum aldri og eru að yngjast ef maður er að skilja tölur frá alþjóða umhverfinu rétt. Og það er verið að ræða það að skemmtiferðaskipafarþegar eru í meiri mæli orðnar fjölskyldur. Þannig að hugmyndir bæði frábært safn, Árbæjarsafn, ásamt safni Orkuveitunar
og allir þessari góðu umgjörð í göngu og hjólum, svo ég tala nú ekki sundlaugina, bara í rauninni alveg frábær hringur. Hvort sem að hann byrjar niður á Höfn eða hvort hann byrjar bara einhvers staðar annar staðar, meðal annars eru frábærar strætóleiðir upp í Árbæjarsafn. Þannig að ég bara mjög hrifin af þessari tillögu. Við höfum hins vegar eitt batteri sem getur tekið þessa tillögu og unni hana áfram, og til þess að koma þessari tillögu þangað þá þurfum við að láta hana millilenda í forsætisnefnd, því að mér langar að leggja til að markas- og áfangastaðastofa höfuðborgarsvæðisins fái þessa tillögu til sín. Hún eins og ég kom aðeins fram í ræðu minni hér fyrr í dag, hún að vinna með þróunarverkefni sem snúa að áfangastöðum á höfuðborgarsvæðinu, og Elliðaárdalurinn sannarlega einn af þeim. Og þetta líka talar undir þau markmið sem við höfum með því að dreifa ferðamönnum meira höfuðborgarsvæðið. Þannig að ég legg til að þessari tillögu verði vísað til forsætisnefndar, og hugmyndin með því að hún millilendi þar og fari til markas- og áfangastaðastofu höfuðborgarsvæðisins, og við fáum fréttir af henni þá seinna í gegnum það og í gegnum forsætisnefnd. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, og næst á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Var svona undir? Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég mjög ánægður með þessa tillögu Flokks fólksins að koma með þessa tillögu Elliðaárdalinn, og þetta eins og við flest vitum, þetta mikil perla og Elliðaárdalurinn, og náttúrulega Elliðaárnar sem við Laxveiði á alveg einstakt að hafa svona ái sem rennur í gegnum borgina eða höfuðborg, og já, það var, eins og maður segir, ég held að það 60% í dag. Það var nú innan við 50% fyrir nokkrum árum sem menn koma í Elliðaárdalinn til svona, hreyfa sig eitthvað, einu sinni áttur ári. Það eru 60% íbúar Reykjavíkur sem að koma í Elliðaárdalinn. Það orðið dálítið mikið. Ég held mest að það hafi verið 62%. Og þetta fekk ég nú hjá Orkuveitunni, þennan fjölda, þeir gerðu könnu á þessu. Þetta bara ótrúlegu fjöldi Reykjavíkinga sem kemur í dalinn. Hann búið að fara mjög vel yfir þetta, bæði Helga, Þóradóttir, borgarfulltrúi sagði, hún búið að fara mjög vel yfir þetta, og það eru margir áningarstaðir og virkilega gaman að ganga Elliðaárdalinn, og mikið af góðum áningarstöðum, og einstaklega gaman líka að koma í Árbæjarsafn, og ég segi nú eins og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir að það mjög, ég vissi ekki af öllum þessum ferðamönnum að ferðaskipi sem kemur í Árbæjarsafn. Það alveg ótrúlega 40% gesta, bara frábært. Og en svo þetta náttúrulega mjög skemmtilegt umhverfi, eins og rafstöðin búið að gera þetta mjög skemmtilegt umhverfi, bæði veitingastaður og allt umhverfi fyrir krakka að leika sér og ýmislegt. Þetta bara mjög huggulegt og skemmtilegt að koma þarna og geta fengið sér kaffi og fleira. Nú, það nú þannig að þarna í Elliðaárdalnum, að því ég býð þarna rétt hjá, eins og bæði Þórdís Lóa Þórhallsdóttir og borgarfulltrúi og Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi. Við erum það nálægt eða höfum búið þarna. Við erum allan, ég og Helga erum hann ennþá. En þannig að maður fylgist vel með og fer mikið þarna í dalinn, og þetta mjög vinsæll staður fyrir hlaupahópa. Þeir koma gjarnan upp í Árbæjarsundlaug, eru þar og starta þar og hlaupa þarna mismunandi langar vegalengdir. En vinsælsta vegalengdin heldur svo kallaður stífluhringur. Það frá sundlauginni og yfir stífluna, Árbæjarstíflu og tilbaka. Þetta eru rétt tæpið 3 kilometrar. Það gaman að sjá, þarna sér maður jafnvel bara 100 fólks hlaupa á sama tíma. Þetta allt skipulagt. Þetta eru ákveðnir hópar sem eru, tengdir svona ýmsum og byrja þarna og enda svo í sundlauginni. Þannig að þetta mjög skemmtilegt svæði fyrir margra hluta sakir, og svo náttúrulega búið að gera skemmtilega hjólaleiðir hann dalinn. Það mjög ánægjulegt og margir að fara þarna
Nú, ég ætla nú ekki að fara að nefna Árbæjarlónið hérna, það náttúrulega var aðal áningarstaðurinn hérna áður. Mikið fuglalíf, það horfið því miður. Ég ætla ekki að ræða það. Það allt fyrir dómstólu núna ennþá held ég. Og hérna, en það svona það sem ég hef heyrt og svona hefur verið dálítið spenningu fyrir, þá þarf nú að starta því aftur. Það að setja hérna röri í gang inn í rafstöð og gera svona svipað eins og Glerárvirkjun. Það er unni bara fyrir austan rafstöðahúsið þið sett svona rafstöð og það sem gler yfir og fólk kemur sér og sér hvernig rafmagnið framleitt og tíunlíkt. Þetta svona hugmynd sem ég veit að hefur aðeins verið í gangi en þá þarf náttúrulega stíflan að virka og rörið að vera þarna áfram og tíunlíkt en þetta eins og margir segja, þetta ákaflega spennandi og einmitt kannski fyrir svona ýmsa ferðamenn sem að koma þarna ef þessi dalur verður svona orðinn dálítið túristastaður þá þetta nú örugglega mjög gaman. Það allavega mjög vel sótt þarna í Glerárvirkjun og Akureyri að skoða eins og þar. Ég ætla nú ekki að fara að tala mikið meira þetta en þetta mér finnst það mjög góð hugmynd. Þetta kostar eitthvað en þetta getur allt borgað sig. En ég bara ánægður með þessa tillögu og styð hana og við styðjum hana, við Sjálfstæðisflokkurinn styðjum þessa tillögu og það kannski alltaf að vísast til forsætisnefndar, það kannski bara ágætis hugmynd að gera það og koma þessu svo lengra. En forseti, ég loki máli mínu. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá þá Sanna Magdalena Mörtudóttir sem hefði átt að vera undan forseti bist forláts á því. Forseti og borgarstjórn, okkur finnst það góð hugmynd að vekja athygli á þessum fallega dal og þessu umhverfi og svona auglýsa betur þennan magnaða stað í borginni og einmitt líka dreifa betur því álagi sem oft myndast í miðbænum með komu ferðamanna. En það sem við erum ekki að taka undir að það þurfa að fjölga endilega störfum í ferðamannaðina. Því það talað að einmitt vekja athygli á Elliðaárdalnum og að svona út frá því verði hægt að búa til fleiri störf, ef ég skil tillöguna rétt. Þannig að við það í rauninni það sem við erum ekki beint að taka undir en bara flott að vekja athygli á staðnum en svona kannski ekki í þessum tilgangi. Takk. Afsakið, ég gleymdi að bæta við að það væri bara flott kannski að einmitt borgin og aðilar í ferðaþjónustu gæti bara verið í svona nánari samtali einmitt hvernig verið að dreifa ferðamönnum og hvaða staði verið að auglýsa. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tek undir sumt af því sem hér hefur komið fram og kannski aðlega það hvað Elliðaárdalurinn frábær og hafi tekist alveg sérstaklega vel til þessar breytingar sem hafi verið gerðar við gömlu rafstöðina. Og svo það víst þannig að eftir að lónið var hvarf og þarna rennur bara áinn í sínum upprunalega náttúrulega farvegi sem hefur gert í cirka 10.000 ár áður, að þá laxinn komin þarna ofar í ánni og þetta mun betri skilyrði fyrir laxinn. Þannig að það allt í blóma en það sem ég leist ekki á í tillögu flytjanda að þetta sé eitthvað svona æskilegt að fá þarna stóra hópa hjólandi skemmtiferðaskipafarþega. Ég sé það bara eiginlega ekki fyrir mér sem spennandi valkost og það rétt sem að koma fram Elliðaárdalurinn mjög mikið notaður af fólki sem skokkar og hleypur og gengur og þannig ég held ekkert svona, ég held að allir borgarbúar viti að því hvað þetta frábær staður.
Þannig að ég vil aðeins gjalda varhug við því að vera að gera svona staði sem eru svolítið dýrmætir fyrir okkur sem að hér búum og störfum að gera það að einhverjum sérstökum túristastöðum. Ég er eiginlega ekkert bara hrifinn af þeim pælingum. Borgarfulltrúi lokar máli sínu og næstus á mælendaskrá Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var aðeins hugsið þegar ég sá þessa tillögu. Hún er í grunninn mjög góð, en hún er líka smá hættuleg. En sko, við vitum að dalurinn er ágætlega sóttur og það eru tækifæri til, þar að segja, af fólki sem býr hér, íbúum í Reykjavík og reyndar nágrannssveitarfélögum líka, af því hann er yndislegur. Af því að það er að koma svo margir ferðarmenn til landsins á hverju ári, þá fer hugurinn dálítið í þetta, eða leita á mann þær hugsanir að eigum við ekki eiga neitt fyrir okkur. Að fylla einhvern veginn allar okkar náttúruperlur af ferðamönnum til þess að selja þeim aðgang eða ekki, kannski bara ókeypis. Það er bara, þú veist, í grunninn er tillagan fín til þess að vinna með hana og meta bara áhættuna af því að gera hann að ferðamannastað. Ég er ekkert viss að við viljum það. Kannski er það bara eitthvað sem gerist náttúrulega og eflaust eru hópar sem að fara þarna og vera að selja. Ég þekki það bara ekki, einhverju svona guided tours, ferð með leiðsögn. En það er kannski fullt tilefni einmitt að taka tilhuguna, að vinna með henni á þessum forsendum, fá umræðuna, hvert er þolið í dalnum, hvernig viljum við stýra ferðamönnum. Við sjáum það bara út allt land, stóra verkefni í ferðaþjónustu er að stýra aðgangi ferðamanna þannig að þetta sé skynsamlega gert og heimamenn njóti líka. Þannig að þetta er eiginlega bara mín athugasemd. Ég held að það sé mikil tækifæri og eflaust þetta efla ferðaþjónustu á svæðinu án þess að það gangi á hagsmuni borgarbúa, en ég held að við þurfum að taka eitt skref í einu og vanda okkur. Takk. Þorsteinsson borgarstjóri lokið máli sínu, ekki eru fleiri á mælendaskrá, ætla tillöguflytjandi að koma aftur í ræðupúlt? Já, þá er það Helga Þórðardóttir. Frú forseti og kæri borgarfulltrúar, ég vil bara þakka fyrir hvað vel hefur verið tekið í tillöguna, en ég vil líka þakka fyrir mótrökin, því ég skil þau líka. Því ég til dæmis er því þarna og það er sérstaklega sem tengist sundlauginni, því að ég er þar fastagestur og pína áhyggjur ef þetta verður of mikið auglýst upp, en það er reyndar pláss fyrir fleiri. En þess vegna lagði ég svona áherslu á þetta væri svona farið varlega í þetta, í byrja á farþegum skemmtiferðaskipa, líka af því við höfum áhyggjur af því að þeir séu allir á, þú veist, að þið dreifist aðeins svæðið. En eins og ég nefndi þá tel ég, ég nefndi ræðuna áðan, að þá tel ég farþegana í skemmtiferðaskipum ágætis markhóp, því að farþegar skemmtiferðaskipa hafa oft stuttan tíma. Þeir vilja upplifa kannski svolítið mikið og þetta kannski þarf ekki að taka langan tíma og þeir vilja nýta tíman vel á hverjum stað. En í ferðakönnuninni meðal farþega sem ég nefndi hérna áðan kom líka fram löngun til að stýra eigin ferðalagi.
og nánast allir ferðamenn eru nettengdir. Þannig að það er ekki víst að við stýrum þessu svo mikið. Og það er ekki nema tæpt ár síðan ég sjálf var í skemmtiferðasiglingu um Miðjarðarhafið. Ákaflega ánægjuleg ferð. Í 10 daga með mörgum áfangastöðum þá fórum við hjónin í eingöngu eina skipulagða ferð til Efesus. Við vorum einmitt í þessum hóp sem vildum skipuleggja afþreyingu okkar sjálf, fórum á netið og kynntum okkur athyglisverða staði. En það sem við gerðum, við notum mikið svona rútur sem ég veit ekki hvað eiginlega kallast. Það eru svona hoppa í og úr, ef ég tala íslensku. Þið skiljið það, hoppa í og úr. Forðast að tala ensku. En þá fórum við á áhugaverða staði sem við vildum skoða meira. Og allavega þessar rútur það eru líka svona rútur í Reykjavík. Þetta eru 2 hæða rútur sem stoppa við helstu kennileiti borgarinnar og farþegar geta farið frá borði að vild. Og ég veit ekkert hvar nákvæmlega, ég hef ekki farið í svona vagn hérna, en kannski væri rafstöðin mögulegur stoppustaður fyrir slíka rútu, en þetta þarf bara að skoðast og bara ánægð með það að það er einhverjir með meira vit en ég sem ætla að skoða þetta. En allavega eins og ég nefndi þá Árbæjarlaugin alveg yndisleg og það alveg ótrúlegt útsýni yfir Reykjavík og Dalinn. Og mér langar bara að vera á persónulegum nótum hérna. Ég á tengdadóttur sem frá Íran og þegar hún kemur í heimsókn til Íslands, hún býr í Svíþjóð, að þá bara það fyrsta sem hún vill gera það að fara í sundlaugina í Árbæ. Og ég fæ hann ekki helst í aðra sundlaug því hún segir að það hvergi eins fallegt og gott útsýni eins og við í sundlauginni og hún alltaf í pottinu sem snýr sem vestanmegin í lauginni þar sem hann sér yfir dalinn. Og það síðasta sem hún gerir kvöldi áður en hún fer til Svíþjóðar það að hún vill fara í pottin og kveðja dalinn. En allavega og ef að það verður ykkur meiri ásókn í Árbæjarlaugina þá mæli ég með því að það nóg pláss fyrir fleiri potta þarna vestanmegin í lauginni. Nú ég verið að búa með tíman, já peningi kannski líka, en það er svona að maður er þreyttur. En allavega, ég vildi bara leggja áherslu að útsýni mikilvægt fyrir okkur og ég vil endilega við auglýsum betur upp sundlaugarnar okkar og bara hvað eru frábærar og hvað þau skipa stóran sess í menningu okkar. Takk fyrir mig. Þórðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að byrja á því að þakka tillöguflytjendum að hafa lagt þetta fram. Maður svona velti fyrir sér þeirri umræða sem hefur komið upp á það megi ekki vera mikið of túristum en það náttúrulega álitamál hver að markaðssetja, ekki hvort ferðaþjónustuaðilar að reyna að markaðssetja vissa áningarstaði. Langaði kannski að spyrja tillöguflytjendan hvernig hún sæi fyrir sér hvaða aðili innan borgarkerfisins mynda endingu tryggja einhvers konar markaðssetningu Elliðaárdalsins. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæti borgarfulltrúar, eins og kom fram hérna áðan þá á að vísa þessari tillögu til forsætisnefndar og ég tiltölulega nýtekin við sæti í forsætisnefnd en ég veit þó að forsætisnefnd með ferðamálin hjá sér og
viðurkenna að ég þekki ekki alveg inn á kerfið en það hlýtur að vera einhver markastofa sem að sér að koma þessu á framfæri, að kynna sér og sé hvort þetta er eitthvað sniðugt. Get ekki svarað þessu öðruvísi. Þá hefur Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar veitir þá andsvar sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara gott að fá þetta fram. Það er þá vantarlega markastofa höfuðborgarsvæðisins eða hvað svo sem sú markastofa heitir akkurat í dag sem að ætti þá að taka þetta að sér. Ég held að það sé samt mikilvægt að átta sig á því að það eru líka sterkir ferðaþjónustuaðilar hérna á landinu sem geta tekið þau upp á eigin spýtur að markaðssetja svona staði sem að almenningur hefur aðgang að. Mér líst sjálfur sér ekkert svo illa á að bjóða upp á þetta sem valkost fyrir þá sem koma hingað á skemmtiferðaskipum sem dæmi. Það er bara prýðileg hugmynd, en ég held að það sé líka alveg rétt að fólk pæli aðeins í þessu og að það þurfi að vera svona vönduð umfjöllun þá í forsætisnefnd málið. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni Helga Þórðardóttir. Forseti og borgarfulltrúar, ég held að þetta sé alveg ágætis hugmynd hjá borgarfulltrúum Helga Ás Grétarssoni, en auðvitað hver og einn getur bara þess vegna farið og tala við gervigreindina og fundið upp hugmyndir. En það sem að ég vil svolítið segja líka við þá sem hafa áhyggjur af þessu, ég held að við höfum ekkert neitt val. Ef við erum að fá fullt af ferðamönnum að þá fréttist þetta á netinu og ég held að það sé mikilvægara að við séum svolítið undirbúin hvernig viljum við gera hlutina. Þannig að það er það sem ég vil ljúka máli mínu með. Þá er andsvörum og umræðinu lokið og er gengið til atkvæðagreiðslu. Það eru ekki allir í salnum. Það eru allir borgarfulltrúar komnir í salinn. Borist hefur málsmeðferðartillögu að vísa þessari tillögu frá Flokki fólksins til forsætisnefndar. Þeir sem samþykkja þessari vísun gefa merki. Aftur eru allir sem ætla að greiða. Já, þá er vísunartillaga samþykkt með atkvæðum Sjálfstæðisflokksins og meirihlutans. Þeir sem á móti kunna vera, Flokkur fólksins var, með að vísa, nei, tillögu flytjandi er ekki alltaf að styðja vísun. Þeir sem á móti kunna vera, engin mótatkvæði og sósíalistar og Vinstri-grænir við sitja hjá þá. Já. Þá er gengið til næsta máls. Það er óskað eftir fundali og forseti verður við það. 5 mínútna fundali ætti að vera nóg? Já. Þá er tekið 5 mínútna fundali.
Þá hefst aftur fundur í borgarstjórn og gengur til næsta máls á útsendri dagskrá sem skýrsla stefnumótun þolmörk og móttöku skemmtiferðaskipa og fyrsta mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Þolmörk og móttöku skemmtiferðaskipa í Reykjavík til ársins 2030 og þetta mál á nú að vera borgarfulltrúum vel kunnugt þar sem að haldinn hefur verið kynningarfundur fyrir þar sem öllum borgarfulltrúum var boðið ásamt því að þetta mál fór fyrir borgarráð í síðustu viku. Við drógum þetta mál hér út úr fundargerðum forsætisnefndar á þeim grundvelli að ræða þetta sem þema í atvinnumálum borgarinnar og ég mun gera stuttlega grein fyrir þessu en ég geri ráð fyrir að allir borgarfulltrúar þekki nú málið vel. Þetta tengist aðgerðaáætlun ferðaþjónustu sem að ríkisstjórnin hefur samþykkt og þetta tengist aðgerð sem heitir C7 og markmiðið er að móta stefnuskjal sem er ætlað að skapa sameiginlega sýn og þetta er ekki bara sameiginleg sýn okkar hérna í borginni, heldur sameiginleg sýn hagaðila varðandi móttöku skemmtiferðaskipa í Reykjavík fram til ársins 2030. En stefnuskjalinu er einnig ætlað að nýtast sem grunnur við frekari skilgreiningu aðgerða og við álagsstýringu sem hefur áhrif á samfélag, náttúru, efnahag og umhverfi. Ég vil sérstaklega draga fram að við erum á ferðalagi. Ferðaþjónustan í borginni er á ferðalagi. Og þetta verkefni sem að fór á stað úr forsætisnefnd og er unnið í samstarfi við Faxaflóahafnir, gríðarlega öflugur stýrihópur sem að megninu til var skipaður hagaðilum og íbúum, tveimur formunum íbúaráða úr miðborg Hlíðar og Laugardal Háaleiti. Og ásamt því voru 2 kjörnir-fulltrúar í þessum hóp og það var sú sem hér stendur og Hildur Björnsdóttir oddviti Sjálfstæðisflokksins. Okkur var það gert að móta stefnu fyrir þolmörk og móttöku skemmtiferðaskipa og afurðin er þá þessi stefna en þetta er fyrsti verkhluti, næsti er mótun aðgerðaáætlunar og síðan er innleiðing stefnu og framkvæmd aðgerða. Hvað maður að segja, þeir aðilar sem fara í aðgerðir eru sannarlega ekki bara borgin og það er það sem gerir þessa stefnu ólíka mörgum öðrum sem við ræðum hérna. Því að þetta eru aðgerðir sem að stórum hluta verða framkvæmdar af fyrirtækjum í borginni, af Faxaflóahöfnum, af ýmsum sem snúa að menningu og listum og fleira. Þannig að því leytinu til er þessi stefna aðeins óhefðbundin. Við erum í dag með 4 þætti, það er alltaf flott þegar það eru glærukynningar að þá þarf maður að pikka það allt inn, en ég ætla svo sem ekki að dvelja mikið við þetta, en þetta snýr að efnahag, samfélagi, gestum og umhverfi. Og við höfum dregið sérstaklega fram í þessari vinnu gagnaöflun sem snýr að efnahaginum. Einnig höfum við til grundvallar ýmislegt sem snýr að samfélaginu og þannig að draga fram að 64% íbúa í Reykjavík er á því að borgin ráði almennt vel við þjónustu vegna komu farþega á skemmtiferðaskipum, 75% hafa hins vegar áhyggjur af mengun og 66% eru mótfallin því að fá fleiri skemmtiferðaskip til borgarinnar. Og þetta eru bara niðurstöður sem við tókum mjög inn í okkar vinnu. Við skoðum líka hvernig var þetta á fleiri stöðum á landinu og sem dæmi þá er þessu alveg omvendt á Ísafirði og Akureyri þar sem íbúar hafa meiri áhyggjur af fjölda en minni áhyggjur af mengun en akkurat öfugt hér. Og það er kannski ekkit óeðlilegt á góðum dögum og logninu sem ávallt er í Faxaflóahöfnum eða Faxaflóanum á fallegum sumarkvöldum að þá er ekki gaman að sjá svartan reykinn trulla upp þannig að mengun er svona kannski stóra málið hérna hjá okkur. Við höfum verið að vakta loftgæðin og auðvitað er eins og flest þekkja hérna inni, þá erum við búin að landtengja skemmtiferðaskip sem koma við miðbakkann og áætlanir að landtengja allan flotann fyrir árið 2027-28. Þetta er risa fjárfesting sem við vinnum með veitum. Við þekkjum líka núna stærðir eftir að Reykjavík Economics tók efnahagslegt umfang og skilaði skýrslu í fyrra í vor
og þar sýnir fram á efnahagslegt umfang skemmtiferðaskipa eru 37 milljarðar árið 2023 og við höfum sérstaklega verið að taka á móti skiptifarþegum hérna í Reykjavíkurhöfn. Þeir eru núna komnir yfir 50%, en það eru þeir farþegar sem annaðhvort fljúga inn og gista hérna á hótelum og eiga hérna kannski 1 til 2 daga í borginni áður en þeir fara á sigla, eða þeir sem koma eftir að hafa siglt, fara frá borði hérna og eða þá einhverjum dögum hérna og fara síðan heim. Þessir farþegar eru mun verðmætari fyrir efnahagslegt umhverfi heldur en þeir farþegar sem koma með skipum og fara með skipum. Þetta er líka ástæðan fyrir því að við erum núna að byggja farþegarskipta miðstöð niður á Skarfabakka sem verður nokkurs konar flugterminal, því að þar eru við með tollaafgreiðslu, landamæraeftirlit og fleira. Þannig að þetta er heljarinnar verkefni sem að kemur að mörgum hlutum og ég kem aðeins betur inn á þá eftir. Þetta er stefnuramminn og þetta er allt saman í gögnunum sem fylgdu málinu. Mér langar sérstaklega kannski að draga fram viðmiðið sem að hópurinn setur og það er að það verði ekki fjölgun skipa frá því sem komið er núna, þannig að skiparamminn á fjölda verður þá milli 230 til 260 skip á ári, ekki fleiri en 260 og þetta verða 250 til 320.000 farþegar og ástæðan fyrir bilinu í farþegum er það að skipin eru misstór eins og þið þekkið. Það er hins vegar lagt upp með aukningu á hlutdeild farþegaskipta innan þessa fjölda af skipum. Þetta eru viðmiðin og þau eru sett til 3 ára í senn. Það var heilmikið rætt álagsstýringu og hópurinn sendi einnig skilaboð til stjórnvalda sem ég kem að á eftir. Þetta er svona stóra sýnin okkar og áfangastaðurinn er leiðandi í sjálfbærri þróun, framúrskarandi þjónustu, einstakri náttúru, menninga, upplifun þegar kemur á móttöku skemmtiferðaskipa. Og sjálfbærni er svona stóra orðið í ferðaþjónustu í dag. Þetta er þau verkefni sem að ferðaþjónustan er mjög umhugað og ég á nýlegu ferðamálaþingi sem var haldið fyrir höfuðborgarsvæði núna í haust kom það sérstaklega fram að alþjóðlegir ferðamenn sem koma til Íslands leggja mikla áherslu á sjálfbærni sjálf. Þannig að þetta er svona talar inn í það. Ég ætla ekki að fara neitt sérstaklega ofan í þetta en við erum með nokkrar víddir, hérna er efnahagurinn, við erum með hvernig þetta tengist, við erum það annars vegar með atvinnutækifæri, jákvæðni í fjárfestingum og ábyrgð nýtingu auðlinda og undir þessu, og þetta er allt saman í skýrslunni, eru ákveðnar aðgerðir sem hópurinn leggur til og sér fyrir að þurfa að fara í og þarna eru framkvæmdaraðilar mismargir. Næsta er þá ávinningur nærumhverfisins og það er alveg eins sett upp. Þar erum við með þrjá kassa, það er þá annars vegar samfélagsleg þáttaka, lífsgæði og menningarleg upprifun og síðan undir þetta koma aðgerðir. Og svo er það umhverfismálin og það er alveg eins og þetta myndar allt saman eitt stórt hjól sem að við síðan sýnum. En stýrihópurinn ákvað að koma með eftirfarandi ábendingar til stjórnvalda og það er að verði komið á þolmarkagreiningu fyrir landið í heild þegar kemur að komu ferðamanna, hvort sem það er í flugi eða skipum og skoða verði álag og þolmörk í samhengi við fjöldaferðamenn, til dæmis á höfuðborgarsvæðinu eða helstu áfangastöðum á suðvesturhorninu á sama dag. Hérna erum við að vísa í það að það kannski sér ekki mikið að komi 5.000 farþegar inn í borgina, meðaltal fjölda farþega er á dag 2.300, það er meðaltalið yfir sísonið í Reykjavík. Það kannski ekki þannig að Reykvíkingar verði mikið varið við það, en það getur hins vegar verið mikið álag, aukið álag á, svo ég tala nú bara til dæmis í Geysi og Gullfoss og Geysi. Við einnig leggjum það við að stjórnvöld og almannavarnir geri viðeigandi viðbragðsáætlanir og í samræmi fyrir landið í heild vegna komu skemmtiferðaskipa til landsins og kynni þær íbúum og að gerðar verði kröfur að skemmtiferðaskip sem hér leggist við land fylgi reglum viðeigandi starfsumhverfi starfsmanna og fylgst sem með því að þeim verði framfylgt og að lokum að skattspor við móttöku skemmtiferðaskipa verði greint og áhrif þess á efnahag og þar að meðal annars vegar horft til fyrirhugans innviðagjalds. Hérna er hjólið sem er í rauninni stefnuramminn. Ef við þurfum eitthvað að vita þá á það að rúmast innan þessa ramma. Bak við þetta allt saman er löng og mikil skýrsla sem ég hvet ykkur til þess að
kynna ykkur, en nú erum við rétt að byrja. Sísonið mun hefjast eftir nokkra mánuði og það sé óveður núna. Það er ótrúlega stutt í sumarið. Fyrirtækin núna vita þau sirka hver viðmiðin okkar eru. Í þessu felst fyrirsjáanleiki og viðbragð við áhyggjum íbúa. Þannig að ég legg hér fram þessa stefnu til samþykktar. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Friðjón Friðjónsson. Forseti, mér langaði bara til þess að koma hingað upp fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna og hrósa þessari skýrslu og hrósa þessari vinnu. Ég þykist vita að það var ekki einfalt verk að fá alla þá aðila, sérstaklega þá sem eru í stýrihópnum, til þess að vera á sama máli. Það er líka ber að hrósa þeirri stefnu að fjölga hérna skiptifarþegum vegna þess að það er lykillinn til þess að skapa meiri sátt þessa starfsemi. Við sjáum það að þessari könnun hvernig fólk telur að það séu jafnvel og margir sem koma með skemmtiferðaskipum, að það er kannski vegna umfjöllunar að það verði lítið eftir frá þannig farþegum og en við sjáum það sérstaklega eins og ég segi með skiptifarþegum og þeim upplýsingum sem birtast í skýrslunni sem ég hvet alla til þess að alla borgarfulltrúa til þess að kynna sér að þessir farþegar skipta miklu máli inn í efnahag borgarinnar og inn í ferðaþjónustuna. Þannig að mér langaði bara til þess að hrósa því sem vel er gert og þakka kærlega fyrir og segja að við sjálfstæðismenn styðjum þessa stefnu. Þá hefur Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Líf Magnýjardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er auðvitað hápólitísk vinna, ég segi svona. Þessi vinna er góður að gjalda verð og vissulega þörf á henni. Það er eitt samt sem að ég sakna í þessari vinnu og það er svo áhætta þegar ný stjórnvöld taka við, lagasetning og reglugerðir. Þannig að mér langar aðeins að heyra hvort að það hefur verið rætt á vettvangi hópsins og hvort að það hafi jafnvel komið til tals að áhættu greina þetta með einhverjum hætti. Vegna þess að auðvitað er það sem að Alþingi leggur á sveitarfélögin, það getur haft mikil áhrif á okkur. Þannig að það hefði verið gagnlegt að draga upp einhverja sviðsmyndir þetta. Nú til dæmis lesum við í fjölmiðlum að það er kannski að seinka því að taka komugjöld sem dæmi. Þannig að stjórnvöld eru líka alltaf áhættu þáttur þegar við innleiðum svona stóra og viðamikla stefnu. Þá hefur Líf Magnýjardóttir lokið máli sínu þá ekki fleiri á mælendaskrá nema Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sem ætla að loka hér umræðunni. Forseti, já, takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Líf Magnýjardóttir. Það er inn í þessari aðgerðaáætlun að þá er sveitarfélögum landssvæðum og það er svona vísað í að samtök sveitarfélaga á landinu eða landshlutar eða sveitarfélög eigi að setja sér svona aðgerðaráætlanir eða setja sér stefnu sem að síðan á að passa inn í aðgerðaráætlunina. Og við erum að fylgja í kjölfar Vesturlands en það er ákveðin áhætta í þessu og það er dregið fram í skýrslunni og það er það sem atvinnulífið kallar alltaf á og það er fyrirsjáanleiki.
Bara meðan við vorum í þessari vinnu þá breyttist í rauninni gjöldin frá því að vera gistináttagjald á skemmtiferðaskip sem var sett á að hækkað fyrir sumarið 2024 og því breytt síðan í fjármálaáætlun sem var samþykkt á þinginu frá fyrirverandi stjórnvöldum í svokölluð innviðagjöld. Og í rauninni var svo uppað tvöfölduð, rúmlega tvöfölduð. Ef ég man það rétt að þá var gjaldið 500 á káetu en var seinna 1000 á mannesku en í dag 2500 á mannesku á nótt borð í skemmtiferðaskipinu við Íslands strendur. Og þetta kallast í dag innviðagjald og við mótmæltum og höfum mótmælt því á grundvelli sveitarfélaga því að með því að breyti svo gistináttagjaldi yfir í innviðagjald þá svona búið að fyrirmuna það að sveitarfélög geti sótt í gistináttaskattin sem var í þáverandi ríkisstjórnarsáttmála sem að fráfarandi ríkisstjórn var með. Þannig að það er sannarlega alltaf áhætta á nýjum stjórnvöldum og nýjum gjöldum. Það er dregið fram. Það er líka það sem að við viljum svolítið draga fram í þessu líka er ákveðin hluti í heilbrigðisþjónustuna og það getið lesið í skýrslunni. Það eru heilsugæslur út allt land sem að taka móti þessum hópum. Það er bráðadeild Landspítalans sem að taka móti þessum hópum. Hvernig ætlum við að gera þetta í framtíðinni? Það eru öryggisáætlanir út allt land líka, viðbragðsáætlanir, landhelgisgæslan og almannavarnir. Þannig að þetta er risa umgjörð. Áhættan er ekki síst umhverfispælingarnar sem snúa hvort við náum að standa við orkuskiptin okkar eða landtengingarnar annars vegar og svo hins vegar þessi fyrirsjáanleiki í gjöldum þá til rekstraraðila en líka til sveitarfélagana. Og við setningu innviðagjaldana sem að við höfum engar forsendur til þess að vita hvað útreikningar lágu þar að baki og þess vegna draugum við það fram að ef það á að vera með innviðagjöld að það liggi þá fyrir einhverja greiningar áhrif þess á geirann sem slíkan. Af því að þessi geiri, þó hann sé bókaður langt fram í tíman og við getum farið núna, ef þið farið inn á DOC sem er hugbúnaðarkerfi sem er opið og allir komast inn á, þá getið þið séð nákvæmlega hvaða skemmtiferðaskip er að fara að koma hérna í höfn á næsta ári og meira segja á þar næsta ári og þið getið séð fjöldan og það er mikill fyrirsjáanleiki í þessu. En það sem getur breyst er það að áætlanir þeirra geta breyst. Fólk er búið að kaupa sér þessa ferðir langt fram í tíman, bara stríðið í Úkraínu og ástandið með Rússlandi hafði mikil áhrif á það að skemmtiferðaskip hættu að koma til St. Pétursborgar og komu hingað til í staðinn. Það er að balanserast aðeins tilbaka og við vissum það. Þannig að það eru gríðarlega margir áhættuþættir í þessu og þeir eru vegnir og metnir í hverri höfn fyrir sig. Það var áhættugreint og gerðar sviðsmyndir þegar það kom að uppbyggingu farþegaskipta miðstöðvarinnar og hún var greind mjög mikið áhættan sem fólst í þeirri og felst í þeirri fjárfestingu og svona þurfa hafnir í rauninni að gera allt land. En sviðsmyndir fyrir heildina hafa ekki verið gerðar. En ákallið fyrirsjáanleikan og meira stabilitet í því hvað pólitíkin ákveður. Takk fyrir. Þá umræða lokið. Gengið til atkvæðagreiðslu stefnuna samkvæmt ákvörðun forsætisnefndar. Það eru ekki allir í salnum. Það eru allir borgarfulltrúar í salnum. Ef borgarfulltrúar gæti verið í sæti. Þá er greitt atkvæði stefnu þolmörk og móttöku skemmtiferðaskipa. Þeir borgarfulltrúar sem styðja tillöguna eða samþykkja stefnu að gefa merki. Er allir
Þau sem á móti kunna vera. Þá stefnan samþykkt með atkvæði meirihlutans, Sjálfstæðisflokksins, Vinstri-grænna, Flokks fólksins, sósíalista sitja hjá. Þá eru forsetaskipti. Og þá höldum við áfram með dagskrá. Við erum komin að máli 8 og eins og forseti ýjaði að hér fyrr í dag að þá munum við hætta efnislegri umræðu upp úr klukkan 18. Forseti leggur því til að tillaga borgarfulltrúa og Sjálfstæðisflokkun lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og tillaga borgarfulltrúa og Sjálfstæðisflokkun kostnaðarmat á mögulegum sviðsmyndum varðandi sálgrindahúsi við Álfabakka. Þeim málum verði frestað og ef enginn hreyfir mótmælum þá hreyft mótmælum. Gjörðu svo vel, Marta. Já, þið óskið eftir að verði kosið frestunina, það sjálfsagt mál. Forseti leggur þá til að þeim tveimur málum Sjálfstæðisflokks sem eftir eru á dagskrá í efnislegri umræðu, þeim verði frestað. Þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu forseta vinsamlegast gefi merki. Og það eru atkvæði meirihlutans og Vinstri-grænna, þeir sem á móti kunna vera. Og það eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins, hjáseta hjá Flokki fólksins og sósíalistum. En fundurinn nú ekki lokið. Framundan eru kosningar og fundargerðir. Og allt saman upp. Já, ég ætla að... Er ekki kosningaskjali? Við vorum að breyta því. Þú getur líka að lesa það skjálum? Já, er það ekki bara... Er þetta ekki allt saman hérna undir þessu skjali? Já. Það var hérna... með afbrigðum, er það komið inn? Það er bara í blálógin. Já, blálógin. Jæja, þetta er dálítið lesning, þannig að ég bið borgarfulltrúum að fylgjast með. Þetta eru kosningar í ráð og nefndir og það hljóðar svona. Kosning í almannavarnanefnd, lagt til að Heiða Björg Hilmisdóttir taki þátt í almannavarnanefnd í stað Dags B. Eggertssonar og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá gerir ég ráð fyrir því að það sé samþykkt. Það kosning í forsætisnefnd lagt til að Guðný Maja Ribba taki sæti sem varafulltrúi í forsætisnefnd í stað Söru Bjargar Sigurðardóttur og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Það kosning í innkaup og framkvæmdaráð lagt til að Erlingur Sigvaldason taki sæti í innkaup og framkvæmdaráð í stað Pawels Bartoszek. Jafnframt er lagt til að Birkir Ingibertsson taki sæti sem varafulltrúi í innkaup og framkvæmdaráði í stað Söru Bjargar Sigurðardóttur og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Það kosning í menningar- og íþróttaráð, það er lagt til að Aðalsteinn Haukur Sverrisson og Jóhanna Dýrún Jónsdóttir taki sæti í menningar- og íþróttaráði í stað Sabínu Leskov og Pawels Bartoszek. Jafnframt er lagt til að Ólöf Helga Jakobsdóttir taki sæti sem varafulltrúi í menningar- og íþróttaráði í stað Birkis Ingibjartarsonar og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Það er kosning í skóla- og frístundaráð. Lagt til að Skúli Helgason taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Sabínu Leskov. Jafnframt er lagt til að Ólöf Helga Jakobsdóttir og Pétur Marteinn Tómasson taki sæti sem varafulltrúar í skóla- og frístundaráði í stað Stens Ólaf Romslof og Söru Bjargar Sigurðardóttur. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Kosning í stafrænt ráð er lagt til að Sara Björg Sigurðardóttir taki sæti í stafrænu ráði í stað Skúla Helgasonar. Jafnframt er lagt til að Birkir Ingibertsson taki sæti sem varafulltrúi í stafrænu ráði í stað Söru Bjargar Sigurðardóttur og ef enginn hreyfir mótmælum, þá
þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Þá er að kosningi umhverfis- og skipulagsráð. Lagt er til að Jóhanna Dýru Jónsdóttir taki sæti í umhverfis- og skipulagsráði í stað Pavels Bartósek. Og ef enginn hefur mótmæli við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Það er kosning í velferðarráð formannskjör. Það er lagt til að Sabine Leskov taki sæti í velferðarráði í stað Heiðu Bjargar Hilmisdóttir og jafnframt er lagt til að Sabine verði formaður ráðsins. Og ef enginn hefur mótmæli við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Það er kosning í heilbrigðisnefnd. Lagt til að Birkir Ingibjartsson taki sæti í heilbrigðisnefnd í stað Hjálmars Sveinssonar. Lagt er til að Pétur Marteinn Tómasson taki sæti sem varafulltrúi í heilbrigðisnefnd í stað Ellenar Kalmon. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð. Lagt er til að Sara Björg Sigurðardóttir taki sæti í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði í stað Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur. Lagt er til að Ólöf Helga Jakobsdóttir taki sæti sem varafulltrúi í stað Ástu Bjargar Björgvinsdóttur. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Þá er að kosning í íbúaráð Árbæjar og Norðlingaholts. Lagt er til að Erlingur Sigvaldason taki sæti í íbúaráð Árbæjar og Norðlingaholts í stað Jóhönnu Dýrunar Jónsdóttur. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Þá er að kosning í íbúaráð Breiðholts. Lagt er til að Steindór Örn Gunnarsson taki sæti sem varafulltrúi í íbúaráði Breiðholts í stað Alondra Veronica Silvas Munsos. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt og óskar eftir atkvæðagreiðslu eða. Athugasemd, gjörðu svo vel, fylgdu því bara. Það hefur ekkert með lausnarbein að gera. Á hún að koma opinberlega? Nú veit ég ekki hvað þetta snýst. En þú mátt gera stutt athugasemd, það er, nei, ok. En ég var semst að þarna að leggja til kosningu í íbúaráð Breiðholts og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þannig að hjáseta Sósíalistaflokksins. Takk fyrir það. Það er bókað. Þá er að kosning í íbúaráð Grafarholts og Úlfarsárdal. Lagt er til að Berglind Eyjólfsdóttir taki sæti sem varafulltrúi í íbúaráði Grafarholts og Úlfarsárdal í stað Margrétar Sverrisdóttur. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Það er að kosning í íbúaráð Kjalarnes. Það er lagt til að Þorleifur Örn Gunnarsson taki sæti í íbúaráð Kjalarnes í stað Ellenar Kalmon. Jafnframt er lagt til að Ellen Kalmon taki sæti sem varafulltrúi í íbúaráði Kjalarnes í stað Ingiríðar Halldórsdóttur. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Kosningaráð íbúaráð Laugardals. Lagt er til að Stefán Pettersson taki sæti í íbúaráð Laugardals í stað Þorleifs Arnar Gunnarssonar og jafnframt er lagt til að Anna Sonde taki sæti sem varafulltrúi í stað Sabine Leskov. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Þá er að kosning í öldrungaráð. Lagt er til að Berglind Eyjólfsdóttir taki sæti sem varafulltrúi í öldrungaráði í stað Ellenar Kalmon. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Þá er að kosning í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur. Lagt er til að Pétur Marteinn Tómasson taki sæti sem varafulltrúi í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur í stað Söru Bjargar Sigurðardóttur. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Þá er að kosning í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins. Lagt er til að Hjálmar Sveinsson taki sæti í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins í stað Pavel Bartóseks. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Ég held bara hreinlega að okkur hafi tekist að komast í gegnum allar þessar kosningar og þá erum við búin að fara í gegnum lið 10 til 27. Forseti er smá þyrstur eftir þennan lestur. Og þá er komið að fundargerum borgarráðs frá 23. janúar og fundargerð borgarráðs frá 30. janúar.
Og þar undir 9. liður samþykkt gatnagerðargjöld. Það 12. liður gjaldskrá meindýravarna og 16. liður breytingar á leiguverði félagsbústaða og mælendaskrá opinni óskaðir og það einn óskað eftir að koma upp að svo stöddu allavega. Það Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Og forseti brýnir að borgarfulltrúar gefi skýrt í kynna undir hvaða lið talað og hvorri fundargerðinni það Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð með hljós undir 9. lið fundargerðarinnar frá 30. janúar til að borgarstjóra hækkun gatnagerðargjalda. Gatnagerðargjöld munu hækka allt að 90% samkvæmt fyrirliggjandi tillögu borgarstjóra. Slík hækkun byggingarkostnaðar viðbótarskattur og húsbyggjendur og mun hafa neikvæð áhrif á húsnæðismarkaðinn í borginni. Gatnagerðargjöldin hækka 85% á íbúðir í fjölbýlishúsi, 33% á parhús og raðhús og 38% á atvinnuhúsnæði. Í raun meiri hækkun að ræða því með breytingunni verður einnig tekin upp gjaldtaka á bíla, hjólageymslur og vegjarðar. Að viðbættu gjaldi fyrir hjólageymslur má reikna með að hækkunin nemi það bil 90% fyrir íbúðir í fjölbýlishúsum. Gatnagerðargjald á einbýlishús verður óbreytt. Með hækkuninni eykur Reykjavíkurborg enn álögur á húsbyggjendur og þar með íbúða og kaupendur. Auknar álögur hafa sjálfsögðu áhrif á verðlagningu íbúða. Mikil hækkun gatnagerðargjalda bætist önnur gjöld og kvaðir sem húsbyggjendur í Reykjavík innan nú þegar af hendi. Reykjavíkurborg innheimtir nú þegar afar há byggingarréttargjöld eða innviðagjöld sem geta numið nálægt 60.000 krónum á nettó fermetra í fjölbýlishúsi. Eftir breytinguna geta byggingarréttargjöld og gatnagerðargjöld numið yfir 10 milljónum króna samanlagt fyrir 100 fermetra íbúð í fjölbýlishúsi. Meirihluti Samfylkingar, Framsóknarflokks, Pírata og Viðreisnar reynir að réttlæta hinar miklu hækkanir með því að verið sé að færa gatnagerðargjöld til samræmis nágrannasveitarfélög. Sú röksemd stenst ekki enda verða gjöldin mun hærri í Reykjavík eftir breytinguna en hjá nokkrum nágrannasveitarfélögunum, til dæmis í Garðabæ og Hafnarfirði. Þar að auki hefur Reykjavíkurborg gengið mun lengri í gjaldtöku og kvöðum á nýtt húsnæði en önnur sveitarfélög, til dæmis með himinháu byggingarréttargjaldi og ýmsum kvöðum. Í greinargerð með þessari tillögu og í fréttatilkynningu frá borginni sem sendar út í hádeginu í dag koma fram rangar upplýsingar. Þar fullyrt að gatnagerðargjaldi sé ætlað að standa undir gatnaframkvæmdum. Það rangt. Í lögum ráðstöfun gatnagerðargjalds, sem segir í 10. grein, að það skuli verða gatnagerðargjaldi til gatnagerðar í sveitarfélaginu og til viðhalds gatna og annarra gatnamannvirkja. Ekkert stendur að því sé ætlað að standa undir öllum gatnaframkvæmdum í sveitarfélaginu, enda hefur það aldrei tíðkast í Reykjavík. Það hefur verið miðað við að gatnagerðargjaldi standi undir framkvæmdum í viðkomandi götu þar sem það er rukkað. Ekkert sveitarfélag í landinu leggur eins hágjöld á nýjar íbúðir og Reykjavíkurborg. Við hátt byggingarréttargjald bætast nú há gatnagerðargjöld og borgin því í sérflokki þegar kemur að skattpíningu vegna nýra íbúða. Þar að ekki bætast í ýmsar aðrar kvaðir og kostnaðir sem húsbyggjendum gert að inna af hendi. Kvöður að félagslegar íbúðir skuli vera ákveðið hlutfall af íbúðum í fjölbýlishúsum sem húsbyggjandi þarf að selja á undirverði til borgarinnar. Það þarf hlutfall leiguíbúða að vera að minnsta kosti 15%. Slíkar kvaðir auka álögur á húsbyggjendur og hækka þannig enn frekar verð á almennum íbúðum. Hækkunartillaga borgarstjóra kemur fram á sama tíma og miklar umræður í sér staðum hvernig sé að draga úr byggingarkostnaði til að auðvelda uppbyggingu á íbúðarhúsnæði. Undanfarin áratug hafa íbúðir hækkað svo í verði í borginni að það varla færi venjulegs launafólks að festa kaup á íbúð, hvað þá láglaunafólks. Vegna þessara þróunar sem rekja má til lóðaskorstefnu Reykjavíkurborgar hafa 2000 Reykvíkingar hrakist tilneyddir út á leigumarkað þar sem þeir borga afar háa leigu. Á sama tíma og ráðherrar Samfylkingar og Viðreisnar boða bráða aðgerðir í húsnæðismálum í því skyni að leysa mikinn húsnæðisvanda, standa borgarfulltrúar og sömu flokka að því að hækka gatnagerðargjöld í Reykjavík allt að 90%. Augljóst að svo mikil hækkun gatnagerðargjalda hækkar íbúðaverð og hefur þannig neikvæð áhrif á húsnæðismarkaðinn og möguleika almennings til að komast í húsnæði. Kjósendur hljóta að spyrja sig hvort mikil hækkun gatnagerðargjalda sé hluti af bráðaaðgerðum Samfylkingar og Viðreisnar í húsnæðismálum. Það verður prófsteinn á verknýra ríkisstjórnar hvort henni takist að stuðla áframhaldandi í hjöðnun verðbólgunnar. Miklar verðhækkanir á húsnæðismarkaði í Reykjavík undanfarin ár sem rekja má til lóðaskorstefnunnar hafa átt stóran þátt í hinni miklu verðbólgu sem hér hefur geisað. Stór hækkun gatnagerðargjalds hækkar beinlínis verðbólguna og vinnur því beinlínis gegn stefnu stjórnvalda að stuðla frekari lækkun hennar. Samkvæmt núgildandi gjaldskrá gatnagerðargjald íbúðar í fjölbýlishúsi 16.338 krónur á hvern fermetra brúttó. Með breytingunni hækkar gjaldið 85% eða í 30.000 krónur. Að viðbættu gjaldi fyrir hjólageymslu má reikna með að hækkunin nemi 90%. Og gatnagerðargjald 100 fermetra íbúðir í fjölbýlishúsi
120 fermetrar brúttó, nemur nú tæpum 2 milljónum fyrir hækkun en verður 3,7 milljónir tæpar eftir hækkun. Hækkunin nemur því 1735.000 krónum eða 88,5%. Forseti, þessi hækkun sem liggur fyrir þessum fundi er olía á verðbólgubálið í þjóðfélaginu og atlaga að húsbyggjendum og kaupendum nýrra íbúða í Reykjavík. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggjumst hart gegn þessari hækkun og spyrjum borgarstjóra og meirihlutann að því hvort að þeir telji sig nú hafa fundið breiðubökin sem eiga að bæta úr lélegri fjármálastjórn Reykjavíkurborgar undanfarin áður. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Tveir hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Magnús Davíð Nordal og borgarstjóri Einar Þorsteinsson í þessari röð. Gjörðu svo vel, Magnús. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Það er kannski rétt að borgarfulltrúinn svari þeirri spurningu hvort honum finnist þá gatnagerðargjöld í Kópavogi, svo dæmis í tekið vera of há. Finnst borgarfulltrúanum eðlilegt að gatnagerðargjöld í Reykjavík séu langt undir gatnagerðargjöldum í öðrum sveitarfélögum. Hver er skoðun borgarfulltrúans á þessu? Takk. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér er bara ljúft og skylt að svara þessu. Eftir breytingu þá verða gatnagerðargjöld samt lægri í ýmsum sveitarfélögum eins og Garðabæ og Hafnarfirði. Það er ekki sjálfgefið að Reykjavíkurborg eigi bara allstaðar að finna hæstu gjaldskrárnar annar staðar og hækka sína gjaldskrár til samræmis háu gjaldskrár. En þetta er í rauninni ósamanburðarhæft vegna þess að Reykjavíkurborg hefur árum saman lagt á mjög há byggingarréttargjöld eða innviðagjöld og innleitt ýmsar kvaðir fyrir húsbyggjendur eins og að selja borginni félagslegar íbúðir á undirverði sem líka hækkar verð almennra íbúða. Þessar kvaðir og þetta háa byggingarréttargjald er óþekkt annar staðar og hefur því þegar hækkað verð á íbúðum í Reykjavík upp úr öllu valdi og þetta á síðan að bætast við. Þegar öll þessi gjöld eru tekin saman þá er Reykjavíkurborg orðin algjör Íslands methafi í skattpíningu gagnvart húsbyggjendum og kaupendum nýrra íbúða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Magnús, gjörðu svo vel. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, takk fyrir þetta svar. Það er bara gott að þetta komi fram með svona skýrum hætti hver afstæði ykkar er. En borgarfulltrúinn svaraði þessu hins vegar ekki með Kópavog. Telur borgarfulltrúinn að yfirvöld þar séu að innheimta of há gatnagerðargjöld? Hvert er svar borgarfulltrúans við því? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það má alveg halda því fram að með þessari háu prósentu sem Kópavogsbær innleiðir þá sé verið að rukka of há gatnagerðargjöld, en það verður hins vegar að líta á heildarmyndina. Kópavogur hefur sennilega talið sér þurfa að innheimta svo há gatnagerðargjöld vegna þess að Kópavogsbær hefur ekki innheimt þessi himinháu byggingarréttargjöld eða innviðagjöld sem hafi verið innheimt í Reykjavík og voru fundin upp af vinstri meirihlutanum í Reykjavík og ekki heldur innleitt sömu kostnaðar sömu kvaðir á íbúðir og gert hefur í Reykjavík. Þannig að ég ætla ekki að fara rauk fyrir því að sé of lítil skattheimta í Kópavogi. Mér finnst að ég ekki að réttlæta einar skattahækkanir með því að skattarnir séu bara líka eitthvað annar staðar hærri. En þegar við lítum á heildarmyndina, fyrir þessa breytingu er skattlagning á nýjar íbúðir langhæst í Reykjavík, innviðagjöldin sáu til þess og með þessari hækkun núna gatnagerðargjöldin hafa verið örlítið undir en innviðagjöldin vógu upp þann mismun og gott betur, eða illt betur. En með þessari breytingu núna þá er enn höggvið í sama knerun og við förum langt upp yfir önnur sveitarfélög í skattpíningu að þessu leyti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari annað sinn og veitir þá andsvar Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, mér langaði bara rétt að benda borgarfulltrúanum á það að þetta er alrangt sem hann er að segja frá A til Ö. Í töflu gatnagerðargjöld sem að birt var í fréttinni sýnir í dag, sést bara einfallega að við erum á pari við Kópavog, við erum á pari við Mosfellsbæ, reyndar
aðeins undir þeim. Við erum undir Seltjarnarnesbæ í gatnagerðargjöldum, við erum undir Akureyri líka og af því að borgarfulltrúinn er alltaf að nefna það að við leggjum á ykkur önnur gjöld, þá bara lét ég fletta því upp. Kópavogsbær rukkar 40.000 kall á íbúðafermetran í byggingarréttargjöld ofan á annað við 17.500. Kópavogur á atvinnufermetrana rukkar 34.000 krónur, við rukkum 5.000 krónur. Mér finnst þetta kalda kveður til Ásdísar Kristjánsdóttur bæjarstjóra í Kópavogi ef að þetta er afstaðan að það eigi alls ekki að innheimta þessi gjöld. Við erum bara að hækka okkar gjöld til samræmis við það sem önnur sveitarfélög eru að rukka og höfum verið líklega of lágt í þessu. Við sjáum að þessi tekjustofn stendur varla undir helmingnum af gatnagerðinni og það er bara fullkomlega eðlilegt að leiðrétta þessa gjaldskrá. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það er alþekkt að þegar vinstrimenn og sósíalistar telja sig þurfa að réttlæta skattahækkanir á íbúa, þá tala þeir leiðréttingu. Borgarstjóra finnst greinilega að skattarnir eiga að vera hæstir á Íslandi í Reykjavík og þess vegna talar hann ekki hækkun í fréttatilkynningu frá borgarnarstað. Það er ekki talað hækkun, það er alltaf bara að tala breytingar og hann talar leiðréttingu. Eins og Reykjavík hafi verið eitthvað skattaparadís, en þegar við lítum á heildargjöldin hefur hún ekki verið það. Og ég held að ég hef verið að skoða þetta heildardæmi með önnur sveitarfélög. Það má vel vera að gjöldin séu há í Kópavogi, en þau hafa verið enn hærri í Reykjavík og verða það. Ég kannast ekki alveg við þessa 17.500 krónar tölu sem hann segir að sé á fermetra í byggingarréttargjald í Reykjavík. Ég held að það sé einhver eldgömul tala sem sé orðin miklu hærri eftir að borgarstjóri og aðrir embættismenn hafa hækkað í gegnum tíðina. Ég held að þessi tala sé farin að nálgast 60.000 á fermetra í byggingarréttargjaldi í Reykjavík en sé ekki 17.500. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veit þá andsvar öðru sinni Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði bara að draga fram sannindin í þessu máli. Reykjavíkurborg er að hækka gatnagerðargjöldin sannarlega. Það má kalla það leiðréttingu eða hvað sem þú vilt. En við erum samt sem áður undir flestum sjálfstæðissveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu og Akureyri. Og það er kannski áhyggjuefni hvað sjálfstæðismenn í kringum okkur eru orðnir miklir skattakóngar. En hann verður það bara að eiga það við þá, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Við erum bara að reyna að byggja upp hverfin okkar og sækja eðlileg gjöld eins og tekjustofnarnir leyfa og skömmust okkar ekkert fyrir það. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég verð að segja að það ber ekki vott það að borgarstjóri hafi mikla sannfæringu fyrir þessum málstað þegar hann talar skattahækkanir sem leiðréttingu og vísar í nágrannasveitarfélög. Og ég er viss að ef við skoðum heildardæmið, byggingarréttargjöldin og allar kvaðirnar, þá erum við nú þegar langt töluvert yfir öðrum nágrannasveitarfélögum hvað skattpíningu á nýjar íbúðir varðar og förum ennþá hærra. Það er bara þannig. En kannski má maður þakka fyrir að borgarstjóri skuli ekki réttlæta þessar skattahækkanir sínar með því að vísa til Venesúela eða annarra sósíalistaríkja, því ég er alveg viss að með góðri leit getur hann einhvers staðar í heiminum fundið meiri skattpenningu og það verður þá kannski næsta hækkun. En það þýðir ekki að benda á nágrannasveitarfélögin í þessum efnum og í rauninni lélegt og ósamfærandi að gera það. Og ég held að við ættum að skoða betur þetta dæmi, öll heildargjöldin, því að Reykjavík, það er á hversmanns vitorði að Reykjavík er hæst nú þegar og verður ennþá hærri við þessa ólánsömu breytingu. Er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Helgi Ás Grétarsson og upplýsir okkur undir hvaða lið og fundargerð þú hyggst tala. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Ég kem hér upp út af 9. lið fundargerðar borgarráðs frá 30. janúar 2025 varðandi samþykkt gatnagerðargjalda. Mér þykir greinagerðin með tillögunni fyrir samþykkt gífurlega hækkun á gatnagerðargjöldum henni í Reykjavík vera ansi rýr. Það stafar af því að það er ein tafla hérna. Það er ein tafla hérna sem að sýna hérna tölur prósenturnar henni í Reykjavík eins og það eru akkurat núna og hvernig það verða eftir breytingarnar og svo í einhverjum nágranna sveitarfélögum. Það vantar alla greiningu á því hver verða hérna efnahagslegu áhrif á því ef við samþykkjum þessar hækkanir á gatnagerðargjöldum. Það er ekki verið að spyrja sig hvað kostar að byggja í Reykjavík í samanburði við aðra valkosti sem að verktakar hafa. Þeirri bara spurningu er ekki, hún er ekki spurð og það er ekki varpað ljósa á hana. Vegna þess að hvatarnir af því að byggja hér í Reykjavík, þeir náttúrulega miðast þá við það hvað það kostar í samanburði við aðra valkosti. Og þegar þú horfir á valkostina, eins og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon myndist á, eins og að sala byggingaréttar eða innviðagjöldin, svo er það annað sem er mjög mikilvægt að það eru kvaðir sem eru nokkuð algengar vegna þess að það er 5% kaupréttarkvöð sem að félagsbústaðir hafa og ef við tökum dæmi það að í varðandi fjölbýlishúsaverkefni og það séu 300 fermetrar sem að fari til félagsbústaða og verðmunurinn á fermeter hvað félagsbústaðir geta keypt og það sem þú getur selt á markaði sé 400.000, þá er þetta bara 120 milljónir króna kostnaði fyrir verktakann. Þetta svo eru kvaðir hérna í Reykjavík varðandi leigu. Sums staðar er það 20%, ég tók hérna dæmi, það er hérna frá 30. september 2024 sem er lagt hérna fyrir borgarráð. Það er hléskatta 1, úthlutun lóða, sala byggingaréttar, það sem er verið að greina hérna hvað það kostar hérna að selja lóðina og það er náttúrulega útboð líka, þannig að fermetraverðið það fer líka eftir hversu útkoma hérna þess hvað lóðarhafinn sé að greiða. En bara í þessu tiltekna dæmi að þá er hér 25% kvöð á varðandi leiguíbúðir. Punkturinn er að greinagerðin er algjörlega ófullnægjandi þegar að taka á afstöðu til þessa málefnis. Sérstaklega í ljósi alla digurbarkalegu yfirlýsingana sem gefnar voru út í aðdraganda borgarstjórnarkosninga og svo síðar húsnæðisstefnu Reykjavíkurborgar. Hvað það verður nú hérna mikið byggt og halda menn það að svona mikil hækkun á gatnagerðargjöldum hafi engin efnahagsleg áhrif vegna þess að það liggur fyrir frá sjónarhóli þess sem að hyggst semja við borgina að hver fermeter verður töluvert dýrari sem dæmi að ef það sé 60 fermetra íbúð þá verða gatnagerðargjöldin 2,2 milljónir og svo framvegis. 100 fermetra íbúð verður 3,7 milljónir og það er 90% hækkun. Þetta finnst mér vera mikill ágalli við málið í ljósi þess að það verður að skoða heildarmyndina og þegar við erum að bera okkur saman þegar Reykjavík er að bera sig saman við önnur sveitarfélög, þá dugar ekki bara að koma með einhverja eina töflu hérna gatnagerðargjöld. Það dugar engan veginn. Vegna þess að það verður að reyna að lýsa ástandi mála eins og þetta kemur mögulega fyrir sjóni viðsemjandi borgarinnar og hver sé samkeppnishæfni borgarinnar. Þetta finnst mér vera ágalli á málinu og ekki til þess fallið að auka líkur á að hér verði mikið byggt. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og er það Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel.
Já, ég verð að viðurkenna það, forseti, og ég á smá erfitt með að setja mig í spor þeirra borgarfulltrúa sem að hér á að tala fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins og er ekki bara fullkomlega eðlilegt að hér séu álíka há prósentutala gatnagerðargjalda og í sveitarfélögunum við hliðina. Eða hérna í nágrunni okkur, svo vil ég líka taka það fram að í sambandi við byggingaréttagjald og til dæmis innviðagjöld, því að Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, minntist á það. Garðabær innheimti 1,4 milljarð í innviðagjöld af Urriðakotslandinu, þannig að Garðabær er líka svo sannarlega að innheimta slík gjöld og auðvitað liggur þetta í því að bærinn og borgin afhenda ákveðnum landeigundum gríðarleg verðmæti í formi uppbyggingarheimilda og þá með þeim skilyrði þannig að þeir hirði ekki allan ágóðan einir heldur eitthvað rakni líka til samfélagsins. Fullkomlega eðlilegt verklag, þetta er meðal annars gert sumstaðar í Bandaríkjunum og líka í Garðabæ, þannig ég held að við þurfum ekki að fara til Venezuela til að finna eitthvað sambarilegt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vona að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hafi verið að svara mér en ekki kollega mínum Kjartani Magnússyni. Vegna þess að mín ræða var mörgu leyti tæknilegri og kannski síður pólitísk. Og bara tala ákveðin galla á málsmeðferðinni. Ef við erum að taka hérna mjög mikilvæga ákvörðun núna gífurlega hækkun gatnagerðargjalda að þá sé ekki til nein greining á hver gæti verið hin hagrænu áhrif þessarar ákvörðunar og líka hafa þá upplýsingar öll gjöld sem að leggst á húsbyggindur og reyna að bera gjaldakerfi hér í Reykjavík saman við heildargjaldkerfið í öðrum sveitarfélögum. Það hlýtur að vera lykilspurningin. Við mögulega þá að tapa peningum á öllum þessum reglubreitingum sem hér eru lagðar til í stað þess að hækka tekjurnar. Af þessu er ástæða til þess að hafa málefnalegar áhyggjur vegna þess að Reykjavíkurborg er í algjöru yfirburðastöðu til þess að njóta hagræðis af starfsemi með önnur sveitarfélög í landinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ég var einmitt að bera saman á tæknilegan hátt gjaldakerfin í sveitarfélögunum og það kemur að ljós að þau eru mjög svipuð. Hvað var það byggingaréttagjald, hvað var það innviðagjöld og hvað var það gatnagerðargjöld. Er það ekki bara eðlilegur samanburður? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þó að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sé mjög fróður, þá er hann ekki alfa og omega og heimild hvernig öll gjöld á húsbyggindur á höfuðborgarsvæðinu eða öðru sveitarfélögum sé. Með fullri virðingu fyrir borgarfulltrúi Hjálmari Sveinssoni þá þætti mér að vera betra ef að þeir embættismenn sem hér starfa og eru að undirbúa svona mál geti lagt fram greinargerð þar sem er verið að setja allar þessar tölur fram svo að við getum talað hérna algjörlega staðreyndir. Staðreyndin er hins vegar sú að ég tel að þegar þú tekur allt saman þá kostar of mikið að byggja í Reykjavík í samanburði við aðra valkosti og við erum að hækka þann kostnað og af því er ástæða til þess að hafa áhyggjur. Og mér vegna þess að því að borgarstjóri Einar Þorsteinsson var að tala sjálfstæðismenn hérna, það er nú þannig í Kópavogi og Hafnarfirði að Framsóknarflokkurinn hefur lengi verið við völd með sjálfstæðisflokknum, þannig að getur líka að tala við sína flokksmenn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og er þá andsvörum lokið. Tekur þá til máls Magnús Davíð Norðdahl og upplýsir borgarstjórn undir hvaða lið og fundargerð hann teilir. Forseti, borgarstjórn, ég tek til máls undir fundargerð borgarráðs frá 23.
Janúar 16. lið, breytingar og leiguverði félagsbústaða. Við höfum rætt þetta mál áður hér í þessum sal í tengslum við rekstrarhæfi félagsbústaða og það kannski rétt að nefna það að á þessu ári, samkvæmt nýjustu árshlutareikningum, að þá hefur orðið ákveðin viðsnúningur á rekstri félagsbústaða. Afkoman er töluvert betri en gert var ráð fyrir. Umræðan hvað félagsbústaði varðar og leiguverðið hefur alltaf verið á þessa leið varðandi þessa 3 póla. Við erum með viðhaldið, við erum með uppbygginguna og við erum með leiguverðið. Og ef að þú ýtir við einum af þessum pólum, að þá hefur það áhrif á hina. Og eins og ég hef nú áður nefnt, að þá tel ég að núverandi meirihluti og þeir sem á undan honum komu hér í borg geti verið stoltir af þeirri uppbyggingu félagslegs húsnæðis sem hefur átt sér stað í borginni. Við erum með 22 félagslegar íbúðir á hverja 1000 íbúa. Kópavogur það sveitarfélag sem kemur næst á eftir með 12. Garðabær með 2 og við getum farið yfir þetta áfram en Reykjavík stendur sér best þegar kemur að þessu. En til þess að svo megi verða að þá auðvitað nauðsynlegt að þetta ágæta félagsbústaðir sé stöndugt og geti staðið undir þeirri uppbyggingu sem að nauðsynlegt að ráðast í og sem að við höfum samþykkt að skuli ráðast í. Og hér að ræða að mínum dómi hóflega hækkun, hún nemur 1,5% sem að svo sem lægra en það sem bent var á að þyrfti að koma til og það var náttúrulega gert ráð fyrir því í okkar 5 ára áætlun síðustu sem samþykkt var að þetta yrði hækkað um 6%, þetta bara fjórðungur af því. En þá til þess að líta sem að ég nefndi hér í upphafi ræðu minnar að rekstur félagsins hefur gengið betur en kannski vonir stóðu til. Varðandi það hvort að þetta sé eftir atvikum sanngjarnt og hvernig þetta leggst á leigjendur og svo framvegis, þá kannski rétt að taka fram nokkur atriði. Með síðasta ársreikningi félagsbústaða þá fylgdi með ákveðin greining hvað varðar samanburð á leiguverði á almennum markaði annars vegar og á leiguverði félagsbústaða hins vegar. Og sá samanburður leiddi í ljós að munurinn þarna á var allverulegur og sá munur verður áfram allverulegur þrátt fyrir hækkun um 1,5%. Og það auðvitað nauðsynlegt vegna þess að við auðvitað lögbundið hlutverk að vera með félagslegt húsnæði og það auðvitað ekki félagslegt ef að leigan farin að nálgast mjög mikið almennt leiguverð, en svo bara alls ekki. Þannig að ég held að þetta hafi verið ágætt lending hvað þetta varðar. Það auðvitað hópurinn og ef við tölum þetta í kannski stærra, ef við tölum uppbygginguna líka, þá það auðvitað þannig að þeir sem eru á biðlistunum, það auðvitað fólkið sem á sárast að binda. Það fólkið sem kemst ekki að í félagslegt húsnæði, neyðist þess að leigja á almennum markaði og býður bara og býður á einhverjum biðlista sem eftir atvikum töluvert langur. Þannig að þegar að við tökum ákvörðun hækkun af þessu tagi, sem 1,5%, að þá erum við auðvitað að gera það til þess að geta tryggt uppbyggingu félagslegs húsnæðis og til þess að geta unnið á biðlistunum og mætt þeim sem eftir atvikum eiga ansi erfitt hvað varðar að þurfa að leigja á almennum markaði. Þannig að það verður að skoða þetta þegar að menn tala félagslegt réttlæti og slíkt og ég þykist vita það að einhverjir hér muni tala á þeim nótum, að höfum þá þetta í huga. Við erum að hugsa þann hóp sem á biðlistum og við þurfum að byggja og til þess þurfum við stöndugt félag. Þetta er skref í þá átt og ég að sjálfsögðu styð það að við samþykjum þessa breytingu hér í dag. Takk. Borgarfulltrúi lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn,
Ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa yfirlegu Magnús og Davíðs Nordal stöðuna hjá félagsbústöðum og ég ætlaði nú kannski bara líka að hvetja hann að halda áfram að reyna að samfara kollega sína í meirihlutanum þörfina á því að rekstrargrundvöllur félagsbústaða verði sem traustastur. Og ég að mörgu leyti sammála þeim greiningum sem að borgarfulltrúinn setti fram og það óábyrgt pólitískt að horfa ekki til þeirra lausna til þess að tryggja rekstrargrundvöll fyrirtækisins til lengri tíma að hækka leiguna í því skyni meðal annars ef menn kjósa svo að stækka eignasafnið. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Gætirðu kannski afmarka þessa spurningu betur eða þetta bara almenn athugasemd? Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við höfum rætt málefni félagsbústaða í þessum sal ansi oft og síðasta ári. Það alveg ljóst hvaða viðmið eru varðandi hvernig rekstur félagsbústaða eiga að vera sjálfbær. Svo hefur ekki verið töluvert skeið, sem þýðir það að afborganir eru mun hærri, að jafnaði hafa verið mun hærri einhvern skeið en það sem nemur arði af rekstrinum. Þess vegna ljóst að til þess að ná þessari sjálfbærni í rekstrinum þá þurfum við að auka tekjurnar. Og þú getur aukið tekjurnar með því að hækka leiguna og nálgast þannig einhverju leyti markaðsleigu þó að það sé ennþá töluvert bil. Án þess, annarkvort þarf þá að dæla peningum með lánsfé inn í félagið og ég held að það sé betra til lengri tíma fyrir félagsbústaði að þetta sé með sjálfbærir hætti og að tekjurnar standi undir rekstrinum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Magnús Davíð Nordal. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Já, það sem mælikvarðinn á sjálfbærni félaga almennt og félagsbústaði eru auðvitað hvort að veltufé frá rekstri dugi fyrir afborgunum lána. Staðan eins og hún í dag þannig að veltufé frá rekstri dugar fyrir afborgunum lána, þannig að strangt til tekið félagið sjálfbært í dag, menn hafa hins vegar haft áhyggjur af sjálfbærni félagsins kannski til lengri tíma litið. En ég tel að þetta skref sem við tökum hér í dag sé einmitt til þess gert að auka við sjálfbærni félagsins til framtíðar litið, til þess einmitt að geta byggt hratt og vel upp. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls Hildur Björnsdóttir og upplýsir borgarstjórn lið og fundargerð. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp undir 9. lið fundargerðar borgarráðs frá 30. janúar síðastliðnum eins og aðrir kollega mínir hér og ræði hækkun á gatnagerðargjöldum. En hér leggur meirihlutinn fram gríðarlegar hækkanir á gatnagerðargjöldum Reykjavíkurborgar, meðal annars með þeirri röksemd að gjöldin standi ekki undir gatnagerð og viðhaldi að óbreyttu. Og þá jafnframt vísað til þess að nágrannasveitarfélögin innheimti sams konar gjöld af húsnæðisuppbyggingu, en þá auðvitað ekki öll sagan sögð. Umræða að gatnagerðargjöld standi ekki undir gatnagerð svolítið gömul saga á ný. Og þetta hefur verið rætt áður og við því var brugðist á sínum tíma, fyrst með álagningu sérstaks byggingarréttargjalds og svo með álagningu svokallaðra innviðagjalda. Innviðaráðuneyti sendi borginni bréf snemma á síðasta ári og óskaði eftir svörum með tilteknum spurningum sem snúa að téðu innviðagjaldi.
og í svari borgarinnar við bréfinu var farið yfir forsögu innviðagjaldsins og þar var það rakið með leyfi forseta með þessum hætti. Þann 27. nóvember 2014, takið eftir þegar að Samfylking tekur hér við, voru samningsmarkmið Reykjavíkurborgar á nýjum uppbyggingarsvæðum samþykkt í borgarráði. Samkvæmt samningsmarkmiðunum var meðal annars gert ráð fyrir að stofnkostnaður innviða fyrir uppbyggingarsvæði yrði greiddur með fjármunum sem fást af uppbyggingunni. Samningsmarkmið voru sett fram til að tryggja gagnsæi og að gætt yrði samræmis í samningsgerð á milli svæða. Í dag eru í gildi samningsmarkmið Reykjavíkurborgar og uppbyggingarsvæðum sem voru samþykkt í borgarráði hinn 1. febrúar 2022 og lýkur lestri. Þannig að þegar að þessi innviðagjöld voru lögð á með uppbyggingarsamningum við húsbyggjendur hér í borginni, þá var það gert með hliðsjón af því að þannig mætti ná inn fjármagni frá uppbyggingaraðilum til að standa undir kostnaði við innviði. Hér get ég nefnt nýleg dæmi úr nýlegum innviðasamningum sem hafa verið gerðir við uppbyggingaraðila í Reykjavík og ég ætla að fá að lesa hérna upp 2 ákvæði með leyfi forseta. Lóðarhafi annast og ber kostnað af öllum undirbúningi, hönnun og framkvæmdum vegna almenningsrýma, bæði í inngörðum og utan þeirra. Lóðarhafi ber kostnað af öllum undirbúningi, hönnun og framkvæmda vegna endurgerðar á götum sem nauðsynlega reynast vegna nýbyggingar lóðarhafa. Lestri lýkur. Mín spurning er því svo til meirihlutans stendur til í kjölfar hækkunar gatnagerðargjalds sem á nú að standa undir öllum kostnaði við gatnagerð að fella út þessi ákvæði í uppbyggingarsamningum borgarinnar sem leggja viðbóta kvaðir á uppbyggingaraðila kostnað vegna endurgerðar á götum. Fleiri kvaðir sem eru lagðar á uppbyggingaraðila í svokölluðum innviðasamningum. Það mætti nefna kvaðir tiltekinn fjölda félagslegra íbúða sem á að selja félagsbústöðum á ákveðnu undirverði. Þetta felur í sig kostnað fyrir uppbyggingaraðila. Í sumum tilfellum eru uppbyggingaraðilar að selja félagsbústöðum íbúðir á verði sem nær ekki upp í byggingarkostnað. Sömuleiðis kröfur atvinnuhúsnæði á fyrstu hæðum sem standa tóm og húseigendur neyðast til að leigja jafnvel rýmin sér að kostnaðarlausu án endurgjalds til að þar geti þrifist einhver starfsemi og allt hefur þetta auðvitað kostnaðarauka í för með sér. Það er húsnæðisskortur í landinu og hann er sérstaklega alvarlegur hérna í Reykjavík og það sem vekur áhyggjur ekki síst er að uppbyggingaraðilar forðast að byggja í Reykjavík vegna þungra uppbyggingarsamninga, íþyngjandi kvaða og sligandi gjaldheimtu. Og þá hefur stjórnsýslan líka verið gagnrýnd fyrir að vera svifasein, ósveigjanleg og hamlandi, sem aftur hefur kostnaðarauka í för með sér. Og það skal enginn velkjast í vafa það að öll aukin gjaldheimta af uppbyggingaraðilum og allar kostnaðarsamar íþyngjandi kröfur, þær bæði hægja á húsnæðisuppbyggingu og leiða jafnframt til hækkunar á fasteignaverði, sem bitnar auðvitað beint á húsnæðiskaupendum. Og ég velti því upp hér, hvort það væri ekki bara einfaldara að breyta aðeins gjaldheimtuferlinu og innheimta hérna einfaldara og gagnsærra gjald af uppbyggingaraðilum í Reykjavík sem á að standa undir kostnaði við uppbyggingu innviða. 1 rökrétt gagnsætt gjald. Þá vík ég örstutt máli mínu líka 16. lið í sömu fundagerð en það eru breytingar á leiguverði félagsbústaða. En við sjálfstæðismenn lýstum því yfir í borgarráði og gerum það líka hér á þessum vettvangi að við hefum talið mun eðlilegra að samþykkja einhverjar breytingar á leiguverði félagsbústaða samhliða formlegri ákvörðun að ráðast í algjöra endurskipulagningu á rekstri félagsbústaða. Enda er rík þörf á því að treysta rekstrar grundvöll félagsbústaða en það verður ekki gert án þessarar endurskipulagningar. Það er alveg ljóst. Og stjórn félagsbústaða hefur auðvitað ítrekað lýst yfir þungum áhyggjum af rekstri félagsins og lýst því yfir að hann muni ekki reynast sjálfbær að óbreyttu. Og ég tel vinnubrögð meirihlutans og seinaganginn í að leysa úr þessum málum verulega ámælisverðan. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar í þessari röð, Einar Þorsteinsson borgarstjóri og Magnús Davíð Nordal. Gjörðu svo vel, Einar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held ég hafi heyrt spurninguna rétt. Var borgarfulltrúinn að spyrja gatnagerðargjöld í Skeifunni? Eða þar? Meðal annars, já. Sko, þetta er misjafnt eftir því hvernig og hvar þessar lóðir eru og þessar götur. Sko, í Skeifunni þá eru göturnar innan lóðamarka og þá í því tilfelli var bara samkomulag það að þeir myndu gera þetta frekar heldur en við. Stundum það bara til hæðarauka og að
frekar en að þeir bíði eftir borginni eða fara í göturnar að gera það frekar sjálfur. Sko, bara umræðan svona heilt yfir, það getur vel verið að það sé skynsamlegt að breyta nálgun í því hvernig við innheimtum þessi gjöld og gera þau gagnsærri og skýrri. Það getur vel verið, en meginlínan er þessi. Öll sveitarfélögin hérna á höfuðborgarsvæðinu, Garðabær, Mosfellsbær, Hafnarfjörður, Kópavogur eru að innheimta gjöld vegna húsnæðisuppbyggingar og við vitum að það er bara einfaldlega nauðsynlegt vegna þess að það kostar að byggja upp þjónustuna í þessum hverfum. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara það andsvari. Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir svarið. Það er oft mjög tyrfið að bera saman gjaldheimtu vegna innviða milli sveitarfélaga vegna þess að nálgunin er ólík og innviðasamningarnir þeir flækja svolítið málin, eða þessir svokölluðu uppbyggingarsamningar og þessi samningsmarkmið sem að leggja allskyns margvíslegar kvaðir á uppbyggingaraðila húsnæðis. Og það er raunar þannig að margir sem að standa að húsnæðisuppbyggingu hér í borginni veigra sér við, eða standa að húsnæðisuppbyggingu hér í landinu, veigra sér við að byggja í borginni og velja fremur að byggja annar staðar, meðal annars vegna þessara innviðasamninga en ekki síst líka auðvitað vegna stjórnsýslunar og þess hvað svona regluverkið og kröfurnar geta reynst íþyngjandi. Þannig að það er víða pottur brotin og margt sem ætti laga. Og borgarfulltrúi þá lokið við að svara andsvara og veitir það andsvara öðru sinni, borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, en öll sveitarfélögin eru þó að gera einhvers konar innviðasamninga og byggingaréttargjald af úthlutuðum lóðum í Kópavogi á þróunar- og þéttingarreitum, þar er verið að greiða hérna gjöld eftir gjaldskrá. Ég meina, ef ég man rétt, þá var það Haraldur í Mosfellsbæ sem að fyrstur byrjaði að innheimta innviðagjöldin. Það getur vel verið að þetta sé aðeins flóknar í Reykjavík af því að við erum að krefja uppbyggingaraðila að byggja félagslegt húsnæði líka. Og ég held að það sé skynsamlegt, ég held að það sé skynsamleg nálgun. Ég veit alveg að sveitarfélögin í kringum okkur, allavega Kópavogur, Garðabær, eru ekki að gera það og Seltjarnarnes. Hafnarfjörður hefur gert það. Ég held að við náum mestum árangur í húsnæðismálum með að vera með svona blandaða leið, reyna að fjölga félagslegum íbúðum fyrir fyrstu kaupendur, fyrir gegnum óhagnaðardrifnu félögin. Við reyna að styrkja aðeins þennan markað með þannig að allir geti eignast húsnæði að þakka yfir höfuðið, frekar en að selja þetta bara allt á markaði. Þannig að jú, það skekki þó aðeins myndina og samanburðin. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvara öðru sinni og svara þá andsvara öðru sinni. Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, meginpunkturinn er sá að þetta mætti allt einfalda og gera gagnsæra og ég velti því fyrir mér hvort það væri ekki bara æskilegra til framtíðar að huga að einu einföldu gagnsæju rökréttu gjaldi sem er innheimt af uppbyggingaraðilum eftir einhverju reiknireglu. Varðandi uppbyggingu félagslegs húsnæðis þá vil ég bara það sé alveg skýrt og ég hafi nefnt þetta sem eitt lið í innviðasamningum sem að sannarlega kostar uppbyggingaraðila fjármuni og leggst ofan á húsnæðisverð, að þá er ég algjörlega sammála á því að það er mjög mikilvægt að við blöndum hér byggð og að við dreifum félagslegum úrræðum og tryggjum að fólk og ekki síst börn sem að alast upp við slík skilyrði sem að geta auðvitað verið margvísleg skilyrði inn á þessum fjölbreyttu heimilum, að fólk fá að alast upp við blandað umhverfi ekki einsleitt og einangrandi. Þannig ég styð það. Og þá er þessum andsvarum lokið en þá er það Magnús Davíð Norðdahl, gjörðu svo vel, sem veitir andsvar. Forseti, virðulegur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Nú varðandi bollaleggingar borgarfulltrúans endurskipulagningu að þá er því að svara að slík vinna er í gangi og skoðun samhliða þessari hækkun. Og sú vinna er unnin í samráði við velferðarsvið og velferðarráð og hefur velferðarráð meðal annars fengið kynningu á möguleikum og útfærslum þegar kemur að endurskipulagningu og einn þáttur í því er að aðskilja mögulega, þarna auðvitað er verið er húsnæði fyrir fatlaða, svo ertu líka með húsnæði bara fyrir fólk sem bara hefur það ekki gott fjárhagslega og þarf félagslegt húsnæði. Og svo hugmynd hefur meðal annars komið upp að það væri mögulega rétt að aðskilja þetta tvennt þá í tveimur félögum, það er ein hugmynd og ýmislegt annað sem hefur verið rætt, þannig að svo vinna er í gangi.
Varðandi seinagang að einhvern veginn koma þessari hækkun á, þá það bara alveg rétt. Þetta tók ansi langan tíma. Það bara hárrétt. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka ágætt svör. Fæ þá kannski að spyrja vegna þess að ég vissi af þessum bollaleggingum og ég vissi af því að málin hafi verið kynnt inn í velferðarráði og mögulega víðar. En hefur formleg vinna verið sett í gang? Þá ég ekki að meina einhverjar athuganir, heldur bara formleg vinna við algjöra endurskipulagningu félagsbústaða vegna þess að ég hefði viljað sjá formlega ákvörðun tekna það samhliða þessari hækkun. Því það alveg ljóst að reksturinn verður ekki sjálfbær nema eitthvað breytist. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Magnús Davíð Norðdahl. Gjörðu vel. Forseti, já, verulegur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Já, forseti, móðir mín kallaði mig iðulega Davíð, þannig að þú mátt alveg kalla mig Davíð. Það bara gott og blessað. Jú, en nei, ég held að formleg vinna, nei, hún ekki hafin, en þetta svona að byrja, við getum sagt það. Og það eru starfsmenn innan Reykjavíkurborgar sem hafa verið að vinna að þessu, þó að vinna kannski sé ekki formleg þannig. En þetta allt á réttri leið og takk fyrir þitt andsvar, Hildur. Og þá andsvörum lokið. Þá umræðu lokið undir þessum dagskrárlið og forseti hringir inn. Svona. Og við erum í lið 28, kæra borgarstjórn. Allir á sínum stað, það nú allir gott. Það fundargerð borgarráðs á 23. Það ekkert þar undir sem þarf að ganga til samþykktar, en það undir fundargerð borgarráðs 30. janúar og það 9. liður samþykkt gatnagerðargjöld. Þeir sem eru samþykkt því vinsamlega skrifi merki. Þeir sem eru samþykkir fyrst og það eru atkvæði meirihlutans, þeir sem á móti kunna vera og það atkvæði Sjálfstæðisflokksins, Flokks fólksins og Vinstri grænna og hjáseta hjá sósíalistum. Þá það 12. liður undir sömu borgarráðs fundargerð, það gjaldskrá meindýravarna, þau sem eru samþykkt því vinsamlega skrifi merki og það eru atkvæði meirihlutans og Vinstri grænna, þeir sem á móti kunna vera og það hjáseta Flokks fólksins, sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Og það 16. liður breytingar á leiguverði félagsbústaða, þeir sem eru sammála því vinsamlega skrifi merki. Það eru atkvæði meirihlutans, þeir sem á móti kunna vera og það eru sósíalistar og Flokkur fólksins, hjáseta Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins. Og þá erum við með mál númer 29 sem eru fundargerðir forsætisnefnda frá 31. janúar. Forseti ætla aðeins að ráðfæra sig við ritara varðandi Þá það fundargerð forsætisnefndar frá 31. janúar og það 4. liður, það lausnarbeiðni Pawels Bartoszek, varaborgarfulltrúa og ef enginn hreyfir mótmælum við því þá lít ég nú svo á að það sé samþykkt, eða ekki? Já. Nú einhverju komið á mælendaskrá. Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði bara örsnöggt að fá að koma upp og þakka borgarfulltrúanum, Pavel Bartoszek, sem að verður það þá ekki eftir 1 mínútu eða svo, fyrir frábært samstarf. Við höfum oft verið ósammála ýmislegt en mér finnst alltaf að hann hafi verið málefnalegur og rökfastur og tilbúinn til þess að endurskoða sína afstöðu. Sem held ég það sem mikilvægast fyrir stjórnmálafólk, það að vera alltaf að velta fyrir sér hvort rökum í málum og hvort maður með rétta stefnu og hvert maður stefnir og hvað það sem maður vill út frá sínum grunngildum. Þannig að mér finnst bara ástæða til þess að þakka fyrir gott samstarf og óska
Pavel Bartósek alls síns besta á nýju vettvangi og vona að þínir kraftar eða hans kraftar eigi eftir að nýtast þar og ég svo sem efast ekki það og við hlökkum til að sjá þín afrek þar og þeim vettvangi. Heiða Björk Hilmisdóttir, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti ekki með. Já, það Líf Magnýjardóttir, forseti Bísafs. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég var eiginlega bara dálítið fegin hérna áðan þegar ég sá að Pavel Bartósek, varaborgarfulltrúi, væri ekki í salnum og ég þyrfti ekki að halda hennar ræðu fyrir hönd Vinstri grænna. En við Pavel, við höfum starfað saman í meirihluta og við höfum líka starfað saman hérna í borgarstjórn þar sem hann í meirihluta og ég í minnihluta. Og það eiginlega bara alveg eins. Maður þarf alltaf að hlusta frjálshyggju-rausið í honum dag og út og dag inn. Þannig að ég bara mjög fegin að hann komin hinum með við götuna. Þannig að þessi boðskapur fái að óma í sölum þingsins. Og kæri Pavel, ég óska þér velfarnaðar. Þú ert réttur maður á réttum stað og þú áttur alltaf meira heima á þingi en hérna. Gangi vel. Þetta Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, já, það nú með smá trega sem að ég mun kveðja félaga minn til 7 ára. Við hófum þessa vegferð saman hér í borgarstjórn og ég hef náttúrulega bara mjög gaman af frjálshyggju-rausinu og eftir að sakna þess mikið. Af því að við erum ólíkt par við Pavel og við höfum alltaf getað treyst á hægri mennskuna í honum þegar kratinn í mér tekur yfir. Þannig að ég á eftir að sakna Pavels óskaplega mikið, svo ég segi það nú bara uppátt, en ég líka mjög heppin. Ég fæ góða varaborgarfulltrúa með mér. Þingið hins vegar óskaplega heppið að fá Pavel yfir til sín. Því betri fulltrúa get ég ekki hugsað mér þarna hinum megin fyrir hönd borgarinnar. Ég náttúrulega, þó það sé tregi í mér núna og hefur verið nokkur skeið, að þá hef ég líka verið óskaplega glöð yfir því að Reykjavíkur borg í rauninni að fá stórkostlegan talsmann í hóp þingmanna ásamt þeim sem við kvöddum hérna fyrir hálfum mánuði síðan. Manneskju sem að mun passa upp á borgin okkar, mun ekki gleyma sér og við gerum þá kröfu Pavel að þú gleymir okkur ekki. Þegar við byrjum að kvarta þá standur með okkur, við tökum það seinna. En mér langaði bara að óska þér velfarnaðar. Við erum náttúrulega saman í flokki og erum saman í innra starfi flokksins áfram. Þannig að ég náttúrulega bara hlakka til þeirra samskipt okkar. En þín sárt saknað af þessum risastóra borgarstjórnarflokki Viðreisnar sem hér alltaf áberandi og að stýra. Ég var með sér svo upptekinn að stýra þessum fundi að ég var ekki búin að átta mig á því hver væri komin í hús. Þannig að ég var svolítið með líf var ekki alveg búin að ná því og svo þetta líka erfitt þegar maður í þessum ljósum stöðugt og maður sér illa hvað Þannig að ótrúlega gaman að sjá þig og til hamingju með daginn í dag. Þetta var stór dagur. Þú ert að fá frábæra verkefni hinum megin við strætið. Og það nú líka eitt sem að mér finnst ég ótrúlega ánægð með, að verkefnin sem að þú færð og munt hafa á þingi eru verkefni sem að ég veit þú munt gera óskaplega vel og farnast vel hendi, en líka eru verkefni sem að skipta okkur máli og það gott fyrir okkur að vita af góðum manni á réttum stað þar. Þannig að þín verður sárt saknað, kæri Pavel. Við munum örugglega skála einhvern tímann í framtíðinni. En borgarstjórn verður sannarlega ekki söm án þín og ég ekki sammála borgarfulltrúa VG sem segir og ég meira heima og þingi ég bara alls kostar ósammála því, en ég sammála vegferðinni hins vegar. Ég sagði orðið vegferð, tóku eftir því. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Dóra Magnúsdóttir.
Forseti, það hefur verið sönn ánægja að starfa með Pavel Bartošek borgarfulltrúa. Náttúrulega ég var rosalega formlega því að Pavel Bartošek borgarfulltrúi er mjög góður í því að passa upp á fundarsköp og allt slíkt. Við höfum starfað saman mjög vel og á fundi út úr málum í umhverfis- og skipulagsráði, líka á fleiri, líka í forsætisnefndu unnið vel saman og svona á ýmsum vettvangi og það hefur verið sérstök ánægja að fá að njóta krafta þinna, Pavel. Þú ert fagmaður, mjög svona, faglegur, tekur upplýstar ákvarðanir, ég kann mjög vel að mynda það. Kaldur í hausnum, kannt að hugsa skýrt þegar mikið liggur við og ótrúlega klár og mikil hugsjónamanneskja og fylgir því vel eftir í gjörðum, skýrum og góðum gjörðum. Og það er sérstök ánægja fyrir íbúa að fá að njóta slíkra krafta. Hvort sem það er hér í Reykjavík eða á þingi, að þá er það okkur öllum sannarlega til hagsbóta og ánægju og þannig að mér finnst ég hafa lært mikið af þér, Pavel, og er þakklátt fyrir okkar góða samstarf. Þú hefur skipt sköpum fyrir borgina, fyrir græna borgarþróun, umhverfið og loftslagið og haft, rétt sína, skýra sín, vilja lýðræðisleg vinnubrögð, staðið fyrir því undir þinni forsetatíð og undir þinni formennskutíð, hvar sem hún hefur svo sem verið, hlusta á sjónarmið og öllum áttum, vigta þau og metið á sanngjarnan hátt og það er bara mikil fegur í því og ég vil þakka þér fyrir að hafa gefið þig í þetta. Það hefur verið virkilega dýrmætt og gangið hjartanlega vel á nýjum vettvangi. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Sabine Leskov. Gjörðu svo vel. Forseti, það er borgarstjórn og kæri Pavel. Ég reyndar þeirra skoðun sem fundarnör, það sem er eitt sem við Pavel eigum samanlegt, að ég megi einmitt ávarpa hann bein, það sem hann er ekki akkurat núna borgarfulltrúi í sæti. En já, ég einlega sammála öllum sem hafa hér talað á undan minn, hvað þeir séu minni meirihlutanum og það væri kannski ekki í anda Pavels að lengja máli hér með endurtekningum. En ég ætla samt, ég ætla að endurtaka líka mína þakkir fyrir frábært samstarf. Óska honum allsins besta og sjálfsögðu fylgir honum líka langur óskalisti sem hann tekur með sér hér yfir götuna. Og ég veit, ég hef bara virkilega engar efasemdir að hann mun sinna þessum óskum okkar að standa með borgarbúum sem hann er núna að tala fyrir á þinginu. Bara östutt þá fagna ég að þingið hefur þó einhverju fjölbreytileika í sínum röðum. Ólíkt mér er Pavel kannski ekki alltaf svona atvinnuútlendingur en hann talar samt af mikilli reynslu og þekkingu og hann hefur komið mörgum málum í framkvæmd hér, ekki síst ótrúlega fallega máli að gera móðurmálskennslu fyrir börn af erlendum uppruna gjaldfrelsa og það er bara frábært mál og þetta er eitt af þeim hlutum sem hann hefur hér barist fyrir og komið í gegn og ég hlakka alveg ótrúlega mikið að fylgjast með honum.
Takk fyrir það. Magnús Davíð Norðdahl, gjörðu svo vel. Já, forseti borgarstjórn, mér langar bara með örfáum orðum bara að þakka Pavel Bartošek fyrir gott samstarf hér í borg. Ég hef kannski þekkt hann lengur en flestir sem eru hér. Ég hitt hann fyrst fyrir 27 árum síðan og ég held að við vorum saman í Menntaskólanum í Reykjavík. Ég held að ástæða þess að honum hafi gengið vel hér og muni ganga vel á þingi líka sé svo að hann kann svona að finna, hvað ég var að segja, óvæntar lausnir og að túlka reglurnar eins og rúmt og hægt er, því að ég man það þegar við fórum einu svona í menntaskólaferð í Selið sem er bústaður sem að Menntaskólinn Reykjavík á, að það mátti ekki drekka, það var stranglega bannað að drekka. En Pavel mætti náttúrulega bara með kassa af pilsner, 2% pilsner, og svo drakk hann 24 pilsnerdósir og fór þannig alveg eftir reglunum, náði mögulega einhverju vímu, þannig að hann er góður í því, en ég kann bara ákaflega vel við Pavel, þakka honum fyrir samstarfið og gangi honum vel á nýjum vettvangi. Takk fyrir. Takk fyrir það. Það fór þá ekki svo að bernskubrek urðu opinberuð hér í borgarstjórn, en tekur þá til máls Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp til að kveðja góðan vinn og samstarfsfélaga, fyrsta varaborgarfulltrúa Viðreisnar, Pavel Bartošek, en við tókum bæði fyrst sæti sem borgarfulltrúar hér í þessum sal eftir kosningarnar 2018 og við, að mínu mati, höfum átt bara mjög gott og ánægjulegt samstarf þó að það hafi verið að vettvangi meirihluta og minnihluta. Og ég heyri það að það hefur kannski helst borið skugga og samstarfið í meirihlutaflokkunum þegar að frjálshyggju Pavel hefur einhvern veginn litið dagsins ljós, en það er ekki síst þá sem að ég hef fundið marga góða sameiginlega fleti með honum Pavel. Pavel hefur komið mér fyrir sjónir sem heiðarlegur, ærlegur, vandaður maður og stjórnmálamaður. Ég trúi því að hann muni geta unnið þjóðinni og borgarbúum mikið gagn inn á þingi og ég óska þér velfarnaðar á þeim vettvangi og ég mun sakna þess mikið að sitja fundi sem Pavel stýrir vegna þess að betri fundarstjóri er vandfundin. Gangi þér vel, Pavel. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið málsinu. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð mér hljóðs undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 22. janúar og þar undir 6. lið er fjallað tillögu að það verði lögð forgangsakrein fyrir almenningssamgöngur vestan á Kringlumýrarbraut og við sjálfstæðismenn fögnuðum þessari ályktun. Við höfum gagnrýnt það margoft í borgarstjórn að lagningu forgangsakreina sem hafa verið mjög vel heppnaðar þeim var hætt svona 2015 eða það bil að mestu leyti sem var óheppilegt. Þannig að við styðjum því að þetta hafi verið farið í þetta mál og rétt er að geta þess að þessi akrein er hægri sett eins og aðrar forgangsakreinar sem lagðar hafa verið í borginni sem vil teljum heppilegra heldur en að rífa upp allt gatnakerfi til að miðursetja akreinar og var ánægjulegt að sjá að þeir verkfræðingar sem hafa unnið að þessu máli fyrir borgina þeir töldu rétt í þessu tilviki og skoða sínum framtíðina að hafa hægri setta akrein. Nú undir 27. lið fundargerðarinnar er fjallað gatnalýsingu í borginni. Við erum minnst á þetta áður hér en þar leggjum við fram fyrirspurn fulltrúa Sjálfstæðisflokksins þar sem við óskum eftir upplýsingum fyrirkomulag gatnalýsingar í borginni og óskum eftir skýringum á því af hverju henni hafi verið verulega ábótavant að undanförnu. Við höfum áhyggjur af því að óvirkir borgarstjórar auðvitað og ljósastjórar eru ábyrgðandi með við í borginni. Já, óvirkir, nákvæmlega. Ég stendi hvert orð. Og
Við höfum áhyggjur af þessu og viljum að sjálfsögðu að borgarstjóri verði óvirkur í því að bæta úr þessu máli en ekki óvirkur. En þetta máli hefur verið minnst á hér áður. Nú undir fundargerð borgarráðs frá fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 29. janúar þá er fjallað gatnamót Ármúla og Grensásvegar undir öðrum lið og þar er lögð fram tillaga að veitt heimild fyrir áframhaldandi undirbúningi og verkkönnun vegna breytinga á gatnamótunum. Þetta eru þekkt gatnamót og við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins við styðjum þessar aðgerðir í því skyni að auka umferðaröryggi gangandi vegfarenda við þessi gatnamót, til dæmis með miðum og upphækkum og vellýstum gangbrautum. Við teljum að það væri hægt að ná enn meiri árangri þarna með skynjaratengdri snjalljósastýringu sem hefur gefið góða raun erlendis og hvetjum til þess að slík tækni verið innleidd. Hins vegar teljum við að þrenging Grensásvegar á þessum stað hafi í för með sér auknar umferðartafir og stíflur. Því vörum við slíkri þrengingu og leggjumst eindregið gegn henni. Nú undir 14. lið á þessum sama fundi var tekin fyrir tillaga okkar úrbætur á gatnamótum Úlfarsbrautar og Urðarbrunns í Úlfarsárdal og þar var tillaga okkar felld og við lýsum yfir óánægju með það enda hafa margar ábendingar borist frá íbúum í hverfinu að það verði að grípa til aðgerða á þessum gatnamótum. Við bendum á það í bókun að óhöppum í og við þessi gatnamót þeim fer fjölgandi og því er ábyrgðarlaust að bregðast ekki við slíkri bókun eins og meirihlutinn kýs að gera með því að fylla tillögu okkar úrbætur á þessum stað. Og svo að lokum undir 15. lið fundargerðarinnar. Þar er tillaga sem Sjálfstæðisflokkurinn lagði fyrst fram 2017 viðgerð á tröppum við Seljaskóla og öllum fannst sjálfsagt að ráðist yrði í enda bara svona smámálum að ræða. Þetta er svona auðvitað ekki smámálum að dettur í tröppunum en það er lítið mál að gera við þar og þetta mál var lagt fram 2017 og bara ekki árangur þá. Sjálfstæðisflokkurinn lagði fram aðra tillögu málið í október 2023 og það tók rúma 15 mánuði að fá umsögn tillöguna. Þráttur eru þessi viðgerð sem þarna verið að biðja hún sé hvorki viðamikil né dýr. Og það er nú oft sagt að sé mælikvarði á stjórnsýslu, hversu snögglega sé, eða seint eða snögglega sé brugðist við tillögum og fyrirspurnum. Og þarna tók sem sagt 15 mánuði að fá umsögnum þetta mál, en í umsögninni kom þó ekki afstaða fram til þess hvort þörf var að gera við tröppurnar eða hvenær það hefði gert. Og meirihlutinn afgreiddi málið þannig með því að vísa því inn í rangala kerfisins og þannig að þetta er nú í heimahverfi borgarstjóra og þannig vil ég líka hvetja til þess að líta málið og hvetja til þess að bæta úr og láta vinna þetta verk sem hefur hrakröfast kerfið núna í næstu því 8 ár. Takk fyrir það, borgarfulltrúinn hefur lokið máls sinni. Tekur þetta mál Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það er vissulega freistandi að taka undir mig síðasta ræðumanni og fara í langa ræðu forgangsakreinar og ljósastýringar. En ég er nú hingað komin til þess að fjalla fundargerð forsætisnefndar frá 31. janúar og 4. lið þar sem er lausnabeiðni Pavels Bartóček. Vil bara segja það að það hefur verið mikil ánægja og hrein unun að vinna með Pavel undanfarin rúm 6 ár eða tæp 7 hér í borgarstjórn. Mikill mannkostamaður og frábær pólitíkus og hefur verið mikill málafylgjumaður, skýr, frábær fundarstjóri eins og hér hefur komið fram. Ég vil líka leggja inn eitt atriði sem mér finnst svona kannski standa upp úr og Pavel gerði afburðavel sem var að stýra vinnunni varðandi forgangsröðun íþróttamannvirkja. Nýtti þar bestu aðferðafræði sem þekktist í umheiminum frá Bandaríkjunum varðandi það að vera með gott módel og aðferðafræði varðandi það að ná utanum fjölmargar óski sem hafði komið frá íþróttafélagunum í borginni allskyns aðstöðu uppbyggingu og leiddi það í jörð með mjög skýrum og sannfærandi hætti sem var birt og samþykktir í borgarstjórn fyrir tæpum 5 árum síðan.
Og við erum núna vorum á síðasta fundi að samþykkja tillögu í menningar- og íþróttaráði að uppfæra þessa forgangsröðun, fara yfir það sem þegar komið í farveg eða til framkvæmda og annað sem út af stendur. Og ég held að þessi vinna, hún muni halda nafni Pawels hátt á lofti á komandi árum. Og reyndar þetta sama módel var síðan nýtt í forgangsröðun á skólamannvirkjum og skilaði sömuleiðis mikill og góðri vinnu. En Pawel, kæra þakki fyrir frábært samstarf, gangi allt í haginn, það er mikil öryggistilfinning að vita til þess að Pawel Bartoszek verður formaður utanríkismálanefndar á þeim óróa tímum sem við lifum. Gangi allt í haginn í því. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Að lokum tekur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er alltaf verst að koma síðastur þegar við erum að kveðja félaga okkar hérna í borgarstjórn, því að það er búið að fara yfir alla helstu mannkosti þeirra sem við erum að kveðja. Ég mér langar að taka undir hlýjar kveðjur til kæri Pawel. Ég held að það sé alveg óumdeilt þú hefur haft gríðarlega góð áhrif á Reykjavík. Skilur eftir þig gott verk og þau sjást víða í borginni. Það er gaman að vinna með þér. Þú ert típan í herberginu sem hefur ekkert á móti því að vera einn með þína skoðun og segja hana bara umbúðalaust, en alltaf málefnalegur, vel lesinn, ígrundaður og flottur. Þannig að ég ætla að sakna þín héðan úr borgarstjórn og það er gott að vinna með heiðarlegu fólki sem glatt í sinni í öllu samstarfi. Þannig að þakka þér kærlega fyrir samstarfið. Takk fyrir það, borgarstjóri, og þá mælendaskrá lokið undir 29. lið, en eins og sést á dagskrá þá leggjum við einnig fram hér fundargerðir mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs frá 23. janúar, skólafrístundaráðs frá 27. janúar, stafrænsráð frá 22. janúar og fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 22. og 29. janúar. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því þá lausnarbeiðni Pawel Bartoszek samþykkt. Enginn mótmælir því, en forseta hefur borist hins vegar að taka inn með afbrigðum tvær aðrar lausnarbeiðnir. Er það annars vegar þá beiðni lausn frá störfum til loka kjörtímabils og það er frá Helga Péturssyni og það þá með vísan í 2. málsgrein 30. greinar sveitarstjórnarlaga að þá óskað eftir að taka lausn frá störfum út kjörtímabilið og hitt þá beiðni tímabundna lausn frá störfum og það með vísan í sömu grein, en það er Alejandra Silvia Muñoz sem óskar þess. Ef enginn hreyfir mótmælum að þá samþykkir borgarstjórn þessar lausnarbeiðnir. Takk fyrir það. Allar bókanir hafa komið og eru góðar. Okkur ekkert að vanbúnaði annað en að slíta fundi. Fundur slitinn klukkan 19:57.